I le suafa mamalo o le tātou le I whaolo Yesu Keriso mātou te toi o wholofa ma whaatalo whātu I le whaafonga tā poi mai o le tātou tunu. I le nei tai ao le asolulu a soono o le nei masino te sema o le tautua le si ufongo le mui Wellingtoni le Samoa Capital Radio o toi amatalia lana tautua I le nei fo I tai ao. Ai o le mai o le tātou mo mui le tua ala li tātou sauninga lotu whale ainga o la teita ia le sunga I le whaafengainga Pastor Pongo langa aia leithi no fo inga sa vainaya o le ekalesia the Latter Rain Samoan Assembly of God I Miramar usi maya le whaafonga. Le nganga whaaloalo te fia whaatalo whaatu I ato e Samoa le atunu pele I le nei tai ao. I lo malei fo mai whanunga le lei, ma tātou maua le nei aso pou e ala I le alofa tu noa o le tua. Le o mai ase o tātou tāpo I atu I le tua I le nei tai au. O te vivi atu le suafa o le tua I le pese, o te whane ne atu poi a te ia I le viinga. I oli ma fia I a te oi la to umo e sa ili a te oi. Ia whai ane pēa I la tau e fia I lau whaotanga. Ia vi ia le tua. Le a tātou te talo. Le tua lo mātou te mai o le langi. E pa ia e mamalu mai siri ese lava oe. Mātou whaftaia le lofa tu noa lau o fio I naua mātou au lia maile nei asa pou. Wa fa popo fo yaso faita wino lo mato ola. Le ie mafutaina I mato le ne yaso I me uma mato te ai. Ya au fatasi mato malau o fio e manui ai. Pa mole le tua pe a mato te kala ina lau o fionga pa ia ma mato faitau I ai. Feta lai oia ngang pa ia ina ya mato langona. Lo feta lai mai o mato nganga I le nei tai au. Ia te oele viinga, nei se I o le whavavau e whavavau lava. Amene. Le a tātou vi atu I le pese ua saunia. O lau viinga, ia whailea, mataulanga. Taulanga whamanu, taulanga. Ia la ngona mai le langi o laumalanga. E pa ia le ona le mana. O lau viinga ia whailea taulanga. Taulanga whamanu, taulanga whawhetai. Ia la ngona mai le langi o laumalanga. E pa ia, le ona le mana. Alleluia, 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 amene. Ia whanene ina lea tua sili ese. Ilingi mai a Yesu olo wangana. Baptizo ina matou mai a whamanuyanga. Alleluia, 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 amene. Ia whanene ina lea
Mapatisoina matou mai au whamanuianga. Mapatisoina matou mai au whamanuianga. Mapatisoina matou mai au whamanuianga. Praise the Lord. Aftaile tua mo le viinga matango fiel nei tai au. Ia mon lava tatou lava ia fai mataulanga i le tua. O se tusi fai tau ma wai se manatu au tu ma se mawhauwhaunga whale nganga le nei tai au. Tusi ala apostolo Paulo i a Roma i tau poe ono. Whaipu mua e whangata le whaipu e sfuman whaa. Roma mtau poe ono whaipu mua e whangata e sfuman whaa. Ai ono le whasauino le tātou teimi. E tolu ni nai whaiupu au te fia whaitawina e maua se manatu whale ngango le nei tai au. Le whaipu e sfuman le lua, ma le sfuman le tolu, ma le sfuman le whaa. Whafonga mai e le whaitawina o a fionga paia le atua. O le nei, awa nei malo le anga sala i o tau tino au ngā vale. Lo tau ngā wai i ai i ona tuina nau. Awa foi nei tuina atu o tau tino i le anga sala e whai mau penga le a mio le anga. Ai au tau tuina atu o tau i le atua. E pei o e na ola na i e woti. Ma ia tuina atu o tau tino i le atua. E whai mau penga le a mio tonu. Awa le pule le angasala i a te autou. Awa o autou le no nofo i le tula pono. A o le alofa tu noa. I le whaupa suma tolu o te fia whaungaina. Awa foi nei tuina atu o tau tino i le angasala e whai mau penga le a mioleanga. Ai autou tuina atu o tau i le tua. E pei o e uola na e uoti. Mai atu i nātu o tau tino i le atua e whai mau penga le ame o tonu. Ianga le lei le atua mai a wha malamalama ina e lona nganga paia lana fionga sa tātou whaitawina. Mai atu tu mau pe a te ia lona vi inga e whāvavau lava. Amene. I le launga le suafal ta mā le alo male nganga paia. E pei ona tātou pe pese le viinga nā mata ina aile sauninga. Ia tui nātu tātou o le taulanga e ola e pa ia mai malia mo ia. I se autu o le neitai au. E whaupuina o whapea. O le fatu o le tapo inga. O le ola tui nātu. Surrender. O le fatu o le tapo inga. O le ola tui natu. O le ola tui natu po le si lima atu. O se upu e le fia i ai tangata. Wa ua pei o le upu ngā wai o le ustai. E whaalia ai le toi lalo. Ma e le ai se tasi e fia toi lalo. E a tau talangia le mea o le ola tui natu. E whawhangu mai ai ni la ngona le manaia. Ma le fia. O le toi lalo e se taua. Whai aina e se tālonga. O le nofo au au na foi o le isi tu au malosi. E ma tele foi lo na whaunga ina i teimi o e whai aina ai se tālonga. O tangata soi tu la fono e po ina ma tu ina atu le tu la fono. O aso nei i le alualu i lumo anga nuu. Wow, ina tātou i aua nei fiu ngō fie te musu a ngō fie foi. Maua tātou le māsani ai nei upu o le ola tui natu. A whaina le manu malo le mea taua. O lona winga. O le ola tui natu e matua le fia māwhau whawina i aistasi. E sili ai le tala noa le manu malo, ma whamunianga le atua. I lo le tala noa i le toi lalo nai lo le tala noa i le ngawai.
usitai ma le ola tuina atu. Petai, o le ola tuina atu i le atua, o le fatu lea o le anganga tāpuai o tangata. O le tali lea e whetau i tonu ma le lofa, winga ese, ma le anga le mai o le atua. Tātou te avatu ai, i tātou i a te ia lava. E le ona o le fefe, pe o se tiute foi, ai ona o le lofa. I le momone ana tau poe whāwha i poe iwa ma se pulu. A wā o ia na muai a lofa mai. Ina ua uma na whamatalaina i matau poe se pulu ma le tasi o le tusi lea Roma. Le winga ese o le lofa o le atua i a te tātou. Nā ngani mai ai le apostolo o nu ese. Ne ia tu ina atu ai le whātai tainga ma le lapa tainga. Ina ia whā tāpua ina i tātou i le tua. O le nei, e pēna tāua le tusi a loma, whai pua sumalua, ma tāu pua sumalua, whai pua mua. O le nei le au soe, o te ai o i atu i a te au tau. Ona o le lofa muti vale o le tua. I o tau tui na atu o tau tino i le tua. O le taulanga ola, ma le paia, ma le malie. O le mea lea e ta tau ona o tau whaiga. Sa mo ai o le ola tui na atu po le ola ta puai ma le whamaoni. O leo fia foi lea i le tua. Mai ma fua mai lea. Ina ua tui na atu a toa oe i le tua. O le ola la ofo i na atu. Mo le fatu o le tapoinga a le tangata. E a toa mo le tua. O le winga lea o le ola tāpuai. O le ola tui na atu. Ua whālia lea i me pei o le ola whāpai aina. A vea Iesu ma li ma whaola i o tātou o langa. A vea Iesu ma li ma whaola ma matai o tātou ainga. O le oti o le tangata tuai. O le amo le sa taulo ma muli. Ma le savali i le nganga. E tā ua mea. Ina ia tātou ola whapaiaina, a wālo tātou ola tuina atu mo ia. E mana ole tua i lo o langa atoa o malapa. E le mana ole tua i se whasi mea. E le mana ole tua i le iwa se pulu ma le 5%. Ai mana ole tua i le se lau pasene. E ofo ina atu ai lo tangata atoa mo ia. E tele lani mea e tau fia ai i lo tātou ola tuina atu. I le atua, o le mumua, o le fefe, lua, o le whamaulunga. Ma le tolu, ma le malama i le tātou mea whai. Tātou te le i loa tele, o le alofa o le atua i a te tātou. O wau tātou mana nao lava i tātou, e whaafoe tātou o tātou o langa. Awa le tu ina atu, maofo ina atu tātou le atua, se ngā ioi mai le tua, ma tango mai le tua e whao ngā i tātou. E le whaingo fia foi lea o le tui natu, o tātou tangata atoa i le tua. O le whesili moi tātou le nitai au, e ma whai ea ona o taritonu i le tua. O le taritonu o se tasi lea vaenga tā ua le ola tui natu. E le ma whai on tui natu atoa oe i le tua, se i vanga nā ua e tai tonu. Ma e le ma whaifoina e tai tonu, se i vanga ngā ua e i loa le leile tua. O le whawhena te tau fia ai tātou, mai le ola tui na atu atoa i ateia. Ao le lofa, e na te ave se ina le whewhe. O le tele o loa o le lofa o le atua i ateoe. O le whaingo fia foi lea, o na tui na atu atoa oe i le tua. O le whesili mo oe mau i le neitai au. O le ala winga o le ola tui natu, surrender. O le ala winga o le ola tui natu. O le ola tui natu i le atua. E le na ona tu lafo ai atu o lo tangata, ai e te le manatu ma mawhai ai. E whapea foi e tui natu o e tu salava po le ala me o i ai, ona ua paulava. Pe ofo atu foi lo tangata, e pupuni ai lo pai e, ina ia whai e le atua ngā luenga ma mea e te manao i ai.
e te le tu ina tu foi o na folinga mai o le mea lea ua e masani ai. E to tele la tau e whapena. Petai. E se le winga o le ola tu inatu. O le ola tu inatu, o le ofo inatu, lea whataulanga lea oe. E pere na tatou whalongo le pese, ile nei tai au. O le tatou ola tu inatu, o le taulanga lea. Tatou te momoli ai o tatou tangata, ile tua. Te i whaonga ina i tatou le tua. Petai. Le wenga o le ola tu inatu, o le ola whataulanga lea. O lo wola o le whatinga ina lea oe. Ina ia suia me te tau na sui. E masani o na whaonga ina le tua tangata. Wa tuina atu iai ia te la tau ia lato tau ina le tau a moia. O le tuina atu e le mo tangata palai. E le whape fo le atau fia ai le whaonga ina te tau o le mawhau le tangata tu au. E le wha mamu wina e le tua le mawhau na tuina atu ia te oe. E te manao le tua, ina ia whaonga ina oe, e ala i lo wola tuina atu i le tua. O le whamanianga, o le ola tuina atu. O le mea leo te leo malamalama i ai ma le i loa le tangata. O whamanianga, e te maua i le ola tuina atu. E matua manino le whionga pa ia le tua, i le taui pe a whai, e te tuina atu a toa oe. E a whai e tuina atu le wola mole li. Mumua, le a e maua le file mu. Ia e wha masani maia e te file mu ai. O le mea lea, e o mai ai le manuia i a toe, pēna tau le iopum tau pelufu lua pau pelufu tasi. O le isi mea se so ai, o le a e maua lau sao le tonga. I le roma i ono pau pe suma fitu. A o tonga wai nei ma le loto i le whao ao, o le matau puna tuina atu i ate o tau. O lona tau, le a e loa ina le mana o le atua i loa langa. O le tele o whao so songa mwhawhita uri whaingta, o le a whato i aro ina ai, e le atua le tia polo, e a whai, e tuina atu ato toa i tātou i le atua. O manuia le nā, tātou te maua, e a whai, e tuina atu ato toa tātou tangata i le atua. Ala i le ola whapa ieina, ma le ola whama maina, ia amolo sa tolo mai e muli, mai a tātou sāwa vali ai, e tusa ma fionga pa ia le tua. E pēna tātou whalongo, i le matua le nei tai au. Aua foi nei tuina atu o tau tino i le angasala, e whai mau penga le amio leanga. Ai au tau tuina atu o tau i le tua. Ia pei o e na ola na i e uoti. Mai a tui na atu au tau tino i le tua e pai mau penga ale ame tonu. Sa moa e malau whaponganga i le nei tai au. Telo fita ma whinga tā ma tui na naunga le tino ma leo langa. Ua whasa seina ai isi tangata. Ma le tele o tangata o le larolangi. E o whai ai isi tangata lotu. Ngā leo ai le lotu. Ai fia lava lato e whai le mea lo masangi ai. Peito a mana tua ale tua le frasale a sa le aso a toa ma le vai aso a toa ma masina a toa e fai lava le me loto ia iai ale fa malosi le fionga pa ia le tua le nei tai au ia tui na atu o tau tino o tau tino le tau langa ola e pa ia male malie i le sila fanga le tua ia ngale le tua e lo falongo ta mole nei tai au ia vea ia le fionga le tua e ta pena ai ta toma saunia ai o ta tangata falenganga awa lo ta to fatali atu le fana mai o le rio lola o ia na fio mai le langi ina ia lave ina mai ta to mai le anga malanga sala ia familia le tua lo falonga ona o Yesu amene ta to fai le talo. Yo mai le tua lo mātou ta mā. Wa umala ngā luenga tangata. E whātau wa ala tangata ia. A laua fionga e mamalu e paia mai moni ma whamau. Mātou te talo le whiau le tala le leile nei tai au wa le atu I lungo pe au le ea. O ai e whalongo
malangona o ai e malama le mātou na ngana. Mau atu iai malosi o whasala launga le siu ponga le laumua. Le tua ia wheta lai oia nganga pai e i roto ma nganga ma whina ngalo. Nei a mātou whiri tonu e whai a oe mali ma whaola i o mātou alanga. Whai oe ma matai to tonu o mātou ainga. A walo mātou wola tui natu. Na ia whapai aina, ma ia whamamaina. Ia whai matau langa ola. E te fia i ai a te i mātou. A mā whamria oe le alo whaiva o loa tunu. I whi au mga luenga i so se ala e uia le tangata le nei aso. Ia tausi ia leo ia pui malavea i lau fio. E mana tua pēr le tāpo inga nai o mātou mātua. Lele ie ia e angalelei ia e whamanuia. Whafua le soi fua maleola. E māputa ai mā inga ma mātua ma whanau. Mātou te tālo poi de ka mā. O e o mamai no whanga pōpua ngā tia umalava. E o atu i aile mana le whamalo longa oe. Me ngata i leo e o malanga. Le tua ia e leo ia e pui o e o whano noa. Wha mā whanaina ma wha maise loa ngang pa ia. Mātou te tālo ai o lo whaia ngā luenga le lei mo isi tangata. Ia e whamanuia. Whamia foi le li pule ma le au whai ngā luenga le siu ponga le lau mua. Ona ngā luenga le lei ma le tāua lo whai o lo longo pui li ai lo mātou atunu. Ia anga le lei ai lātou ma ngā luenga mo lātou wainga. Mātou te tālo whamlia na ngā luenga tālai e lau misionale. Lau whai ang malia ma lau keusiano. Ai maise o au na ma wharitua mai kālesia keusiana umale lalolangi. Ia e anga le lei ma whamanuia mo ngā luenga le lei umalo lātou whaia. Mana tua lo nua i se raelu a peo na pōpua ngā tia i nei vai taua leo langa lele ie mātou te tālo whamanuia le pāle mia ma le malo o tangata anu umo i se raelu mai e mātua e o i whanau. Ia e anga le lei ma whamanuia pui lo ai pa i o Jerusalema o le whatu lea ma le mātu li manu lea o le lalolangi atoa. Ia e anga le lei ma whamanuia. Ia e o while mu i te tonu o le nu. Le le ie mātou tālo i a whasimatea ma whaumatea le ti apolo tau whaleanga ma whatupu whalavelave i a whapena na e whaumatea le Hamas le ais le ie ona le whatupu whalavelave wa tele soi pua maola wa mai mawai. Ia whapena na whaia lo whina e te anga le lei malave ina, e o pua ngā tia, ona o taua ma vai inga. Mātou te manatua pēsi o mātou atunu pelo Samoa na mātou ola mwhana na wai. Whamlia le aole malo le pāle mia ma le kāpeneta, o whawhita oli ma vē singo lo mātou whalongo ai. Le ia wana o e mau ai le while mua Samoa. E pēna whawai Samoa i le tua, o le tua mo Samoa mo le tua. Mātou whalonga i talau taua i le tere o matangi, ma mala whale nā tua lo fo watu mo Samoa ma le vasa Pasifika. Le ie whamole e AVC nu le ai ngā. Ai awhi atu lo lofa i a Samoa ma le vasa Pasifika. Mātou tālo whamlia fo nea tunu lo mātou whai malo ai. Le malo fōua tula i mai a anga le lei tai. Nei e tu ina i aile lofa ina i atu tusa tangata uma le lato tainga. A veese le whai longa langu ma le whai tu au. Le tua ma le whai longa tangata. Tai le nei malo i le lofa. Ai siri ai na lato loa ma ava ma mata tau i ato e. E manuia ai o lato tiute ma whiau. Ma le nei whai ngā malo. O ani mala mani pōpō ngā o laka mai ma fōu mai. Ao whai uiu la mātou whai ngā malanga, ma mātou atu le whai ungo nei tau sanga. Ia ave sea le atua e lau o fio. Ia mātou maua se tau sanga fōwhi e fia le manuia. Ai tu mau lovi inga e whawau. Whamangalo mātou se mangasala le atua whamole. Ono lo lava suapa Iesu a mātou wole matatalo atuai. Tu mau mai o mātou lunga le lofa tu no ele atua le samaa. Le li whaholo Iesu Keristo ma le mawhtanga ma le nganga paia. Nei se o le whavavau e whavavau lava. Amene.
Amen. Via le tua le tai au sa mo le tunu pele le na ua fa fonga le tantu tunu i le tantu sauninga lotu fa le ainga le taita ia le tai au le sunga le fa afengainga Pastor Pongo langa aia leithi no fo inga sa wainaya o le fa afengainga le kali si the latter rain sa mo Assembly of God i Miramar le nei tai au mo le tuile ngang fa tai e fa ilo fa tau va ma fonga tau mun molo le tantu tunu ia mo le fa tai ma fa malo i le sunga le fa afengainga Pongo ia ona o le tapenanga mātungo whiri ni tai au le utoma tawina o le tātou tunu i le upu wha wina le tua ia tawi o se whatu e pa uis ele lei ia tupu maola na neithi au iau ngai le soifua ia maleola ia o tātou tangata whamuni ele tue lau sunga le wha awhiangainga le whare tua a pēr foi ia le nofo alo manuia foi le kālesia ma le tāpo inga o nei aso o le uto i 2 minuti on awhalu li tu lai fitu ia o le polo kalami masani o le ata o le tai au Vinga leo le tua te teri mai, fa wau tātu tau tua, whaftai. Iai lea tua, pea lona vina. Iai lea tua, pea lona vina. Iai lea tua, pea lona vina. Fire, oh, lona toto, oh, mangano, oh, lona ola, oh, saoloto, iai lea tua, pea lona vina, I mea uma ia fire. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the van veal, si ufonga laumua, ata o le tai au. Ata, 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 fifia, por
Toi o folo fatu ma whaatalo fatu tātou tunu lei te mi o le tai au le ua toi lua sifu valu minuto toi neon le tale ritu la e valu i o tau tua lea siu fongo la mui Wellington e le Samoa Capital Radio i o tua matilia foi lana tau tua le polo klamon ato le tai au ia ila nei foi tai au le aso lulu ma lolo sifu manuia ma lo foi tau atai whaatalo fatu foi te thia leo ma whaatasi atu mara tua fine ia ana whaasolo ia ua foi tau tua ino le tātou tunu lei foi tai au ma lolo sifu ana talo wha Alofa malo se foi tongane mari ya malo foi le spo malini taiao malo at foi le tata ofa fonga masani ya ole asolulu ya po wompa anga umal si fonga lo mu moni e ameritaiao le foi asolulu ta jela sono ni masi na ya manuia la faftai mani sa noanga mari ai mana ya foi wo o su mai foi wo mala malama ya peo mana ya ni swinga e tata o ni ni sila ai tau mawhanawhana po le sama. Moni le mo mawhanawhana i o wawe fo ina au. Ia ai ese fo i ale mana i olo lata sau fo i ngā ruenga le tau. Ia ai o lai ini tangata fia fo i lele a. A talatu nei whalawhai ngā ruenga ai alai wha u mai pe wha no maris. E wha au so tau wha au so ita fo i listei. Le ai u te manatu. Ia olo so longa le u mafufuanga le ia nei te mora tau le. I le whaafo mora tātou turu no tā pena fo i alo whanau le turu wā fo i o ngā fo nei aso. Ia ai i ale alofa malanga leo le tua tātou li ia wai o ina ilu matalo tātou li mai nei aso. Wai tātou te moe upo ale turu moe fo i le pe o le se ola o le se wha moe. E whawtai le tua whango fo i tātou le aso. Loi e le porkala me le tua le manau le tua e. Whaonga i o tātou soifua mo o tātou o le aso. Le aso ma le aso. Moni le mari le sa tata no verso le te ala e tata ia novemba. Ia. Le o tata tata no verso nei no wata ia tisi. Va vetel. Ai la fortuna vasta patalo fa mari. Ia. Vei leva no e toi o folo fatu en fatalo fa le tātou tinu le tai au. Ia fatalo fatu. I le pai o Samoa no tulanga whaalupi lupuino pa ia malo le tātou tinu manatu ia le anu ua tuia whaatino tau sala au maia pa ia mamalo le tua lena tātou ia tātou whai ngaloto le tātou e tātou te whailoa i foi i le nei aso fau whaatalo whatu i le tapo inga whioi o le tala lei sunga toi ina mo lātou wharutua whionga le sea ia man wharutua whioi a pātele mari tua inga sā sunga i whaawhiangainga o sunga i tausi matanga ruenga o una le tua ma lolo se fo manuia whaafutai whitai tunga i ngā ruenga le tua no talo fo i wase manuia Samoa mo nei mātai au. E le whangaro ina fo i nei o tātou tu a sino tamamti nā mātua i olo mwhaiora mafuta mai leitai au. I o i la tau lava i olo o tu ina muli panga i mota malawa ia tapu ia fo i whaiva ia olo alo whaiva lu tātou tunu ia mesi alo whanau lo whea ngai māua onga. A talo whātua leitai au i alo whanau tu pulanga talvau le mā losi o le atunu vi ia le tua manatu i olo manuia fo le nai tu ia o le tātou tunu le nei aso ia mesi fo le tai au le whangaro ina tātou paanga i lunga o le tātou au nanga le apio fo linga ia mesi fo le tātou alato le YouTube channel ia tunu e mamao ia Amerika, Australia, Samoa so se tafa le kolope o mwhaiona e mau mere tātou tautua e mātou te o folo whātu le nei tai au so se vai panoa i o Aotearoa New Zealand nei o lo mwhaiona e whaalongolongo mai ei ma mau mele tātou tautua i lunga le tātou api whaalongolongo ia i lunga o le tātou YouTube on Facebook o Fair Lava whaatalo whātu le nei tai au e le whangaruina i lātou i o lo mafuta mai mōta ngase o le to ese o moto o tausi tangata mātua ia whaatalo whātu le tātou tautua i ate oe le whangaruina i lātou ia wala whai mai fwoi le mata malingi ia ona o le wala upa ia le tua i se pele ia o le se fuanga le o tātou ia ma le o langa o tātou ia e lo tātou waso i lo tātou taimi ia wha mai se le ngango le tua ia inga wha vavau ia i le nei taimo le tai au ia alo mai a sa mo le tātou proklame ma sani o ato le tai au tātou eva tātou fia tātou taratanon wha fsoa i lunga le tātou proklame ia mau e foi se ata i le nei fo ia solulu ia to fire ana tātou whaatalo whana ia e mānei e foi tala me whaasolo proklame moni lei malo me sili wa fate atu ko ile ta fatu lima ia me se ko ile ta fatalo ko si tatu atunu ti ta wa ia vai ngale tatu au nanga moni mari ile ta ia o teng fatu atala ia pa pe fa ingo le tatu ma vai si tatu atunu ia wa ale ila to ia ila tatu pisim tatu ma tatu au nei i fa ila au nanga si fonga lo
e sa o le saunonga le tu fil ana ia wai e fai ar tala fo ile ana leila tunu ia ile se tu ia vela vala tu fa modianga ia wai ia tala tu fo le telefoni fa so mai fo ila tu e me se le tatu te mam te la ma tu pe o le masania le talo le fitu ta o ti mal le jo io fa long mai fo fa ngalot e to wala wo nanga si fo ngolo mo mai la valiva lua ia o mai te minni ia o lo te ia i sauni ngalotu ia mo fa ngalotu la nga tatu mo mui le tu o la le alu galu Lotu le o mafana le o mafana fa fonga mai le lotu mai le tio ai manuanga no nei aso ya fa solo tatu por kalame marita tu asi fonga la mua a futa mai pe fa vena ne la ki koko por el coffee mana ia le au fai na duenga malo fai ole fai va tau tua ya Samoa
Toi whātalo whāto se vaenga i le talo le tau, fuanga ea fuanga nei aso talo le tau pe ona tuina mai, li potel ofiso va ai tau li tu lai fitu i le tai au nei. O se vaenga i Wellington i le aso i o le a vaea mata le lai nisi o vaenga o Wellington ia nisi o taimi o le a oa ia ai tele lava i na langi le lei o le fua le mafanfana i le aso e lua se fulu faila sina manai o mafanfana o le aso fua le malulu e se fulu ma le lua. Na o soa ele la i le toe luas fun minute i le ono i le tai au nei wha moe moe i toe ngoto atu i le toe kuata i le iwa i le afiafia na nei. Pasolo atu tae au le awa aia fwele mata le la mai le tae au ia timunga inisi o taimi papena lava le tau e tau lava i le asto nai o le aso sa ai timunga ia ai aso fua i lo aso sulu mana ia le mata le la ia tatou lava ia i Wellingtoni. O se vaenga i tala o le tai mo i la tofu e whangotaina ngā taifale o Wellingtoni. Ngā taifale o Wellingtoni na pele tai le 22 minute te ele ono le tai au nei. E sua i le afa o le sefulu lua i le awauli o na toi pelea i le toi sefulu tasi minute i le fitu i le afiafia na nei. Mo ngā taifale o mana ma pori rua na pele tai i le e pele tai i le toi sefulu fitu minute i le sefulu i le tai au nei. Lona winga olo o sua le taimi nei o na toi sua lea i le te au le wha i le afiafia na nei. Moe moe toe pē i le sefuru fitu minute te ai le sefuru tasi i le poa na nei. Talana o tai ma tala le tau e fuanga ia ia fuanga le nei aso whaafitai. O le swing o le tupe po le tala o tupe le nei aso mo i la toe fia la foina la tau tupe i a inga. O le tupe Australia i le aso tasi le tala New Zealand maua le iwa se furulua sene i tupe Australia o le tupe fiti e tala tolu sefulutasi sene. O le paanga tonga tasi tala New Zealand le aso maua le tala tolu sefulu ono sene tupe tonga. Tupe Amerika tasi tala New Zealand maua le ono sefulu sene Amerika mo i tatou e fia la foina tatou tupe i Samoa i le aso tasi le tala New Zealand maua le tala 51 sene tupe Samoa manuia na fonga tau tupe whaftai le anga lei. Malo whaftai o le avanon nei mo whamunia ngoa soi fua maa so whanau. Whamanatu atu le tātu i mili a so whanau at samocapitalradio.co.nz. Ia mwhai ona tu mai esau whamunianga e tō laulau inatu i lungo le tātu le tio. Ai le ua taunu mai tātu whamunianga le tasi. Ma tau te vi atu ma whaftai le tua. Ona olo na lofa e ala ilana tau singa ia te oela fine. Wea ulia manuia mai eile na yaso tā ua o lo langa. Whaafitai a te oe mo ngā ruenga le lei o lo e whai e lo tātu ainga. Ia sanga whamunuia le tua ia te oe, a walo whianga e ma ngā ruenga, a e mese o tiu te ilana tala lei. A lo fo i le tua mo toi whaopopo ni siaso lo wola, a wala tātu mawhitanga, ma tau te alo lofa tele mo oe le a fine, a lo whaanga mai o uso lo tua ngane o nieces ma nephews, whaapeo ma tua, manuia tele lo was whanau whamunianga na ia mo valasi whaofo a kui. Valasi whaofo a kui i o whamunianga na ia mai o tuangane o uso nieces ma nephews whapeo nei o mātua ia ilo waso i fua i le nei aso ia whamunuia le tua. Ai o le maulu nei me le whionga pa ia le tua ia mo i lato umalava whamunatuina o te waso i fua i le so mo mai le lau tu se le salamu se lau tolu se fulu manvalu. Salamu se lau tolu su manvalu ia olo foi upo e 5. E pepese fo i lātou i ala o Iova, a wae tele le mamalu o Iova. E pepese fo i lātou i ala o Iova, a wae tele le mamalu o Iova. Ia manuia tele le yaso i o te waso i fua, ia tele i tau malofa pese nei moutou.
mai ai whapea, siwa mai whapea. Siwa whatamilo, whaala o le pati malepo, tuia ilunga, pesei uma. Siwa whatabati, siwa whaalatinati, siwa mai ai whapea, siwa mai whapea. Tala flava smel fa fonga o tala mena tupu na langi ni aso, le aso ono o te sema. O le aso neto sanga tasi iwa lua walu na whalipupui ai ia tupua tamasese le alofi le tolu. Talu ai ono na le tutongia o ana tax ili tausanga tasi iwa lua fitu na whalipupui ai lai le aso le tausanga tasi iwa lua walu mo le ono vai aso ili whalipupui. Na mwhaifuentu a maini usila whalipupui ai mo le ono masina. Ona na te ena o ona molianga. Malona le talia ina o fa iunga fa sala o ye fa pui mo le ona vai aso. Le lanto e mai foi ni usila fa sala el fa pui mo le ona masina. O ye te ta yo le mau na foi vai tau. O le aso le tau sanga ta si va fitu lima na fa lo ye le va le le Pan Am American World Airways. Tai mo muan fa lo ye le va o Texas ya Hawaii, America Samoa. Lo ringa America Samoa, Hawaii, Texas ya America. Tasi iwa fitu lima le so. Le aso le tau sanga tasi iwa tau lima na pale ma yei mo le taimi mua mua le whainga malo le leipa. Le tau ua tele lato tulafono le mauai ia benefiti ia ma tau ngofie ma le tongi ai nisi o lo whaunga ina le unanga le soifua mana no ina pe mauafua la manol na. Le aso le tau sanga tasi valu fitu fitu na urua ilo mia newspaper le Washington Post. Le aso le tau sanga tasi iwa tasi fitu tuto tasi mai ai Finland mai I lima malolosi o Lucia. O le aso nei I le tausanga luafi maritasi na mali wai tangata ua leo le saila ni usila o Sir Peter Blake. Tangata wale ina I le au whawa mea I Amazon River I Brazil. Tangata nei tauta tele ta ua lona I ngon wha ingo ai lona toi sa uninga Helen Clark. He was the Hillary of the waters. Po Edmund Hillary le na ele maunga. Ia o Hillary o le vai tangata lea po Hillary o Sami. Ia na ia o maia fo I le ipu tauta ua fo I New Zealand I le America's Cup. I le tangata lava nei o Sir Peter Blake o le aso nei tangata wale nei o ia I Brazil I le tausanga I lua afe ma le tasi. Ia o le aso fo nei tausanga tasi fitu na valu toe fo I ati ai na lo mia I le tusi leo le Encyclopedia Britannica I le totono Edinburgh I Scotland. Ato tala na to mawal fa poponga tai masani faftai.
Ia avea oe masenta i le nei kirisimasi. Mai fai mea lofa i lo ai ngai Samoa. E tu pepe manui le se i le titi sao ia so for reile teitasi. Na le whaatau lava o South Up titi sao lua se furutala. Tolu se furutala pe 5 se furutala mai whaleolo i New Zealand nei. Ma lafo i lo ai ngai Samoa. Whao ngale au nai ne lafo i se tapa lua se furutala New Zealand pe silia tu foi mo so wa noa. Fai e te manu malo e maua lau 5 se lau tala New Zealand. Ai angwe te popole e to e maua foi i lo ai ngai Samoa. Le isi tino i tupe 5 se lau tala Samoa. Whaatau nei lo sau tapa petiti sao mo so wa noa. I le se i o le kirisimasi. Mo se wanoe te whai mea lo whai i lo ai ngai Samoa. E iai inga o le nei whapitoa. Ia manuia tele le kirisimasi ma le tausanga fau. Sekia titi sao. Fasisilanga mo le taulanga pa i o le misa a le kapelensia po le matanga luenga katoliko Samoa i Wellington. O le ale le pa ia i Malaisa le vaa na folautulia. A ta oto i le soa le vaa na faua folau. A wapa ia mamamalu o Samoa. E amata mai le pai uli o le tui manua, se ia pa ia le pai sina o na fanua. A e le va ea fo i le fala oto i pa ia mamamalu fa le tala le lei. Le anga e whaingata o lea ua lilingo le atu folasa. A e langa i puenga le ati o tapuloa. E na ua tali le aio a Samonga na pongia ia la fatua. Lele a ua a po ilo le taumatenga tupu na ile maungo a lele na whapeane. Ua o se au aua e moe li a o se taotonga ai asa e moe ta oto i atu maunga o le motuloa. Ai o le nei whaasisilanga e whaasinotonu i le kapelansia po o le matanga luenga katoliko Samoa i Wellington. E to e whamanatu atu le tatou taulanga pa i o le misa e whaumai a tatou ngaluenga o le nei tausanga luafe luasfulu maritolu. Ma o tatou whaafeiloa i aloa i atu ai lo tatou tamaa le afionga ia aki e pikopo Paul Martin. No fuanga St. Anne's i Newtown i le aso se fulu o te se maluafe luasfulu maritolu i le se fulu malelua i le awa uli. O le ata pena ina fo i le fale lua i au lotu Samoa a Newtown ma si tūn le tō nai pe a mai a le taulanga pa i o le misa a wā se wha malostino mo le fionga la ki e pikopo le tua inga sa ai mai se lau whainga luenga totofia le atua wha pea fo i le mamalu i le tātou kapelansia Samoa. Tātou taupule ola le aso i nei amumoli atu iailo o tō soifua mo so mātou ola. Whaftai sainia le komiti whafoe. O le whaasisilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Ma lo whaftai o leisi whaasisilanga nei mo le whontanga le board, ma futanga whaiti au so whaatasi Wellington, Porirua ma le Hutt Valley. I le avatele ma le whaaloalo e wala awa tuai le paia ma le mamalu le mawhitanga whaithi au so whaatasi Wellington, Porirua ma le Hutt Valley, o le a whaataunu ina le tātou whontanga le board. I le aso lua se furu ma le lua o te sema, i le malumalo le kalisia e whakasa e puni, tolu se furu ma le valu Mitchell Street i Lower Hutt, i le itulai se furu le tai au, ma o le tātou whontanga muli fo le nā, mo le neitau sanga, ma le whaaloalo lava, whaaftai sai nia le laula wā whono whoretanga nā lau whainga ruenga, i la aso lua se fulma lua te sema, i le kalesia e whakasa e puni, tolu suma le valo Mitchell Street, i Lower Hutt i le se fulu i le tai au. Ia le tuafine ana le ua tau lunga atu nisio vaenga tau o nei fo i tai au, talo le tau i suingo le tupe, ia me se fo i a whamuneanga aso i fo mas whanau. Tātou whaalongo fo i mea tupu le lei aso i tau sanga mo vai. Moni lei mali e fo i whanongo atu i mea na tutupu nei aso i tau sanga mo vai pe o le tau wa mai le aso na amatali ai le tusile o le encyclopedia ama. O le mali e yo tusi na a. Ia. O ia. Sao, e sao ai.
o ata fo ile wa le tofe ave ia tu sima mafana ita mai tia sone Au telo, e lei ba se ainga sa moi nei New Zealand. O pe o tusi nai e tau nu mai loi nei New Zealand. Te ai e tono fale a. O te, o ai nei lai le Salvation Army ma fale fo i second hand. O tele na fa tusi na ma mafa fo i. E mo to tusi na encyclopedia na ye fa mo o maule o le mata o mai le a tau le ile mata tusi mule ole. O la fa peti fa Britannia. Ia o fa mau o tala ia fa ia tasu enga fo i. Ia tate alu il tusi na o se ma mafa. Te lo le bafu ta beto te. to tele la fa ita encyclopedia Dau le te o i fale tusi na te o i fale a tanga te sa bo ni tu. ai vai la i tu pulanga talvo ia so nei a mari o le ai masina le ala watu ai lungo le kuko faile so inga le tele o mainga foi o mo pai na fa onga e fai ia so inga malato mea onga nei time ya tato ia so ia sasa encyclopedia ai manai vai fa pena foi sa mo mari tele foi tu sina mali ora to ina nga o ia nta avalele ta sanga te Ia. fa tu pola me nga o ai le o se ta avale foi ile e flash tele ta avale fo ai te uto mo atu la tu I tu falolo Kenneth Creek ai mo to tonu e te uto lanta avale ia encyclopedia fa tu te lora me nga o ile ta avale fa pesta me titi la study Victoria Ole su ka voi le tagato le encyclopedia. ne ro po me ne nga o ile ta Ole ma ai foi pata ma fo i le ta o fo yo yetu sile i le tagata. Ia wa na ye fa mo information tu lang wa nga fo i. Ia sa o le te mili o le te mo mia tu si ma fana. Ia no mo o mai lu ko koma. Ai pe e mali o le aso nei. Na matai o nei tasi fitu ono valu. E fatu alo romi ele tu sina encyclopedia. Eu te lo lete o i falo i sa mo te mili. E mo pef before. Ia ai lo fa nga hina. Ia au no lo tali tu lai valu tu fina ana. Eu si me fa fo o tanto tu no. E fa popo mo mone o tanto telefone tanto tala mai sa mo. E nei te mo ta fa tai. Toi whatalo whalengang whiwhia lo ngā tutonu nei vai aso lo tātou atunu, e se isi foile nei whaopoponga o tātou tala mea lo tutupu I Samoa. Wa amata nia o onga e sila ai le matanga luenga o whaatu angam whainga whaiva, e sa iri awala moni fafo, e tinei e le whaamai o le whiwa a Whirika le waila atunu e a awhia ai me tuao lo, mai e au ina pepesi, o le au atu ina matua fia la fupua a, sedi atu lo le nā, o le a fia o le soifua malolo ina o le tangata le tau mawhaina o ano le manu, pe a whai ua whaavela ina o lo iai le siama. Wa ripotia mai nisi lau whai lafu manu le ua o atu iai le wha mai, o lo ua a fia I ma la fupua a whanga whao, wha pia fo I pua ata aloa po pua ai vau. Wha alia se sui o lau fisa o wha atuanga, o le siama le mo pua a po le swine African fever, e leo tele se vaila o me whai o Natalia tu e leo whai la manu e tinei ai le wha mai. Ai o lea wala le nao le phone tanga lo whai e le vai aso le nei. E tāngo fia I nisi o wala e mawhai o na te e atuai. E tāngo fia e le pipisi wha ta milo lea siama e lafu manu ilo tātou atunu. Wa toi tu ina atu le lui ma le tawana wa atu motu lai te le Pasifika, I malo te tele le lololangi lana phone tanga lo usui e le te milenei, ina ia tu I tia le kasa o ona le whaalanga I nai le ea o lo au mwia e lato whalinga o si mea te tele, ona o I lato ia o lo o te lelo lato sao, e le whaalanga ina leo leo sone, a o lo tau mawhai atu lava atu motu lai te tu malosi, e pui a masa ilia awala, e tu I tia ai le whaalanga ina o le ea, ona o swinga o ngongo le tau lea e tau tineia. Oni whaenga I o le launga le whionga le minista o le mtanga luenga o sio manga mpuna o wha le natura, to susulu Cedric Schuster. E fontanga malo laulangi le olo usui e tupai, mai o se tasio vaenga o mata opusa tala noina,
O le sa I lia o leo se whaupunga e tō sina uma I ai mafau te itai o atunu o le lalulangi. I leo ngaonga o swinga o le tau le ua aia I le ona po nei. O le whanau te inga I swinga o whaupunga e o ai loto atunu uma le matau ti o le afianga o tangata soifua mai kasa o ona e le o whai titia. E le o maua lava se toa I le mata au pule li tala voa o ngali universite na maliu le lua tausanga taluai o lo aveni ma mata au putu ngai lunga o peng ta whai langi e na ua ngai e nisi o mōni mauma whaari o lato fina ngalo. O le fontanga le kapeneta le ua wha ngā solo o le atango fia I lo le mata au pule nei o na satu I natu le fionga le loia sili mosa na whautuanga pe ono awina maini leo mai fafo lato te whātou te yasu e suenga. Peitai, e le I aise whaai unga mua le kapeneta e au mai aini leo mai fafo, e fesoa swani leo sa mua le whaatino ina o le asu e suenga. Paule tūlanga na whaai loe telefou, wa mai ale telo ngā yo inga le ofisa le loia sili, e le whaatala noa ino moli mau uma sa mo o mia, ai to e tasi le moli maule o lo tali pelo na sa ilia, o lo talo sanga I pea le ofisa le loia sili, e na ia susu mai ina ia whaia sana moli mau, e tu sa I maana moli mau sa whaai loi lunga o upenga te whaai langi. Peitai u whaai loa mai le ofisa le loia sili, o moli mau ia wa mai a whaatala noa ina, e lei wha malia ina ai su e ngā leo, e tu sa o nisi o tuwa inga, o lo whaasanga I nisi o e mautofi o le atu no. Wa whaatatia ese le whaamisi nonga se tasi o talo sanga le fia anga o whenga, mo le ave e sea leo ni ainga se toa wha o lo no foia o lato whanua, le o lo tua oi ma le visa le imoa, ma o lo iai se fe ese inga o lo iai le te minei. Peita I le whaamisi nonga I le aso na nafi, na whaauru whaatope e loa talo sanga ia ainga, I le whaamasi nonga e tusa o le talo sanga whenga. Peitai na te ena le whaamasi nonga, ona o le tūlanga o le tuai o na whaao fiatu o la tūtalo sanga, a o lea ua wha ngā solo le mata opo. Whaeloa se tasi o sui o ia ainga, whatu au lātou I loa na nafi I le whaamasi nonga, o loo ua iei se talo sanga whenga e ave e sea I lātou ma whanua o loo na no whai. Ma o lea la lea, na whaauru whaatope e loa lātou tangi, pa ngā lea, ua te ena ele whaamasi nonga. E leo mai loa se aso lua tolu po I ele talo sanga le fio anga o whenga, e toi ilo ma wha wawai le nei mata opo. Ua wha lia popo lengo le te tai o le po kalamea po tasi whanea lili, e nisi o suinga o aia inga o ngā luenga wha vai teimi mo alo ma whana o le atu no. Mai eilo na talitanunga o le a awhia I le po kalame, e meise lava I le vave o na maua o manuia mo tātou te ngata ma ainga I le tūlanga tau le ati nae. E a ngā I le whina ngalo atuatanga Lord Joanne and Dale, e le whai tionga le watu ina atu e le au whai pisi nisi ma company, watu I tia ia lātou tangata whai ngā luenga, e na ua wha maa vai ma oa ngā I ngā luenga wha vai teimi whafo. Sau no tuatanga loa, e au ona sila pisi nisi ma company I nisi o awala, e fo I ai le wha fita ole. Pe a fuatu I le tausanga lava lātou I e tasi pe a whaatu sa tusa I tupe maua, e ati na e a ingo I lātou sa whai ngā ruenga mo le tausanga ato e nei pisi nisi ma ia company, wa sidi atu lon te leo le ese esenga, e le vave o na tali mai o fua ngā ruenga o I lātou o lo malanga, I awa noa o ngā ruenga whaavai taimi. O se tasi o awala e te tau na sila I aipe na whaai loa tuatanga loa, o nisi o alo ma whanau ia ua mae a onga e li au sia ia maka ia nga e ia onga I whafo, a e li au sia fwoi tausanga ia nga vaai mo awa no ngā luenga whaavai taimi, e awa o ina le lei la to ye ngā luenga I o lo mo o mia, ai mai se fwoi la to retire o lo I ai le to mai masane, ai o lo ma whai lava mai ye le whanau nonga ngā lulue, e whaonga ai ia awa noa, e to tonu o lo tātou atu no. O tala fawia mole o ngā tutono neiva yaso, manuia Samoa, whasoi foia.
Talo falava o talafou mai le siufofonga le lau mua mai Wellington mo le nei tai ao le aso no te sema lua afe lua tolu. O le aso ana na fina whaatauto ina i whaipule o le palimene, masai ai nisi o suinga ina ua whaatauto ina whaipule o le te pāti Maori. Sa le ita ua i whaipule o le pāti Maori, le suafo le tupu, King Charles, i le ngangana Peritania, Peitai, na suia i le ngoa Maori o King Hade Hade. I se whamatalanga le liti o New Zealand e whaapea, o le upu Kingi Hade Hade, e whaaliliwina o se papala i le pautulo, po se mea e whaatinga i le isi tangata. Peitai na whaamanino i le isi taitai o le pātia Maori, Rawiri Waititi, o le upu Hade Hade, o le isi ingoalia e ave i le tupo sa lesa, na whaia fo'i waiata ma siva tau a Maori i le taimi o le whaatautonga. Na whaatauto le sui o le National Jerry Brownlee e avea mafofonga whetalai e le kovana sili o New Zealand. Ua mawhaine i tangata e whaongaina le whale tupe o le Kiwi Bank mo te ngā tupe, ona whaau ngā telefoni whi avea ai e totongi ai whaatau a wala atu i le Apple Pay o le whale tupe al ANC na mua ai whaalawi loa ma whaau ngā le app i lunga o telefoni whi avea ai e totongi ai whaatau e au noa ma le whaau ngā ina ni cards a mata mai a o ke topa i le lua whi se fulu wono o whale tupe o le Westpac, ASB ma le BNZ na muli whaataita ai i le aitu a inga te konolosi i le mai au na mua ai whaau ngā ina e le ANZ ua lewa ona whaatali le toa tele o tangata e te wala tau tupe le Kiwi Bank, mo le taimi e whaonga ai e le au nanga whale tupe, lea te konolosi fōu. E silia ma le tasiwa e tolu o au nanga e nafa ma le waainga o pepe ma whanawiti, ua iai se malilienga e whaatutu sa pea le tutongi ina o ala tau whaia onga, ma whaia onga o au nanga o au onga a mata i le tutongi tutusa. Peitai, e na o le tasi le maasina o lea malilienga, pei ona lipotia le leiti o New Zealand. Na whaalia i whainu mera wha maumawina a le matanga luenga o a onga, e afe ma le ono au nanga ua malilie, e tutongi o lato tangata whainga luenga i tutongi ato atoa, e tutusai ma tutongi o whaia onga ia o onga a mata mai i le aso mua te sema. O le isi afe ma le valutasi, na malilie i le tūlanga tutusa mo le whaalau te linga o ia tutongi. Lea sa le lava, mai le tutongi ato atoa mo whaia onga ma pulesili, whaapea le 5 se lau ma le valu na talosanga, ia tau mau i le tūlanga tutusa o tutongi mo whaia onga, e i le tūlanga ono o le whaatūlanganga o la asanga i se fulutasi mo le whaatūlanganga o tutongi. O au nanga ua malilie i tutongi tutusa mo whaia onga wa onga a mata, o le ate le se tupe whaatupe ai i le matanga luenga wa onga. O le masina o aperila i le tausanga fōu, whato a whaamai aina i le suesuenga o lo o whaia e le suetu Cecily John Ryan, whaasanga nga i le komisio whainga pālota, ma le mafua anga na se ma whaale tonu ai le au nanga i le whaitaunga o pālota mai le whainga pālota te lea le atunuu na se ima vai atu nei. O le ai loi na ai po o a whainga whaavae na whaamautino ai le ngā solonga le lei o le whaatūlanga nga e le komisio whainga pālota, sa whaatino i le whaitaunga o pālota i le whainga pālota o awa New Zealand. Na maua le komisio whainga pālota ni mea se i le whaitaunga o pālota, ina ua umale whaitaunga aloa ia pei ona whaalia Ryan. E to atele tangata malanga mai i visa whainga nuenga, o lo whai suenga o na o la au whaasaina lena maua i seno whangai au kilani mai se o sofa inga i le vai aso taluai. O le to o lua se fululua na lokaina i leo, e to o se fululua ua fuafua e to e whaafoi o lato watunuu. O le to a iwana na nofo whaasolitu la fono i to tono New Zealand, ua lewa ona mai a aso whaatulanga ina mo o la tau visa whainga nuenga. I se pepa o whaamatalanga mai le MB, o lo o whaia suenga i le isi to a se fululima, e malanga mai i Accredited Employer Work Visa, po o visa mo tangata e ai o lato to mai whaapitoa e mo o mia e New Zealand. Ma sue pe le o a wai ka mupani whainga nuenga i ia soli ngā tu la fono i le whaonganga o la au whaasaina. I se lipotia leo le vai aso taloai, na tā uai o nisio i lato mai Vietnam, na malanga whaapitoa mai lava ona o le whaangai o inga, ma le whaatawa inga o la au whaasaina.
Ua whaasalalau I lunga o upenga tawhailangi se atau se ali I tolu sfuru tausanga na tau fia manofo vava aia leo leo I Mount Manganui. O loo wa aia I le ata le tuli vae leo leo o le ali I luma o se mga ala pisi I tauranga. Na whaamaunia mai Ele1 News, na toi maua leo leo le ali ma o loo fuafua, e toi tula I luma le whaamasinonga whaitu maloa tauranga I le aso se furulua o le masina nei. O loo molia le ali I molianga o le wha o lima I se tangata o lona ainga ma le umia ina lea onia o penga. I whafohatua New Zealand, ua iai se fuafuanga ale malo farani, e fuafua e whaasa I le whaonga ina o I tu ainga sikaliti o le vaping. Po o le tu ainga vape lea e tasi le whaonga ina matiai. O I tu ainga sikaliti ia e ese o na wheleva, ma ua ta atele I tupulanga talavou. Ua ta mawhaile malo o farani, e whaia se fuafuanga e tau fia I le whaonga ina. O le fuafuanga na langolango ina malo si ele palemia Elizabeth Bourne, ma le minista o soifua malolo ina, Orlean Ruzu, Male nau ta inga ia pui ai le soifua malolo ina o talavou, wha apea pui nga mai suinga o le tau. Na wha moe wha ataunu uina se whainga pālota e winga I le apili I le po le asonga fua. Ma a wha apea e pāsia o le atu ina atu I le senate, mai ono a mata wha amamaluina ia se tema o le tausanga fou. Na wha alia Marian Caitlin o le sui mai se tasio wha ala putupotonga e te e atu I le tapaa, le Alliance Against Tobacco, o le tele o iei tu ainga sikaleti po o electronic cigarettes, e ngao sia mai I pepa I ila, e whaonga ai naitama I maa e iai le lithium I tonu, ma isi fasi ua mea e iai le cobalt ma le bromine, e tele fo I nao fia I tonu le nikotini, e tele isi atu no ua mafaufau I se fuafuanga e tau fia I le whaatawina o ia sikaleti e iai Beritania, Ayalani, ma Siamani. Ua fautua ina le kamupaniwa a lele ali Fiji Airways tangata o loo fuafua e whai malanga I waitaimi o aso fia o le awha aititi ano fua o malanga wa a lele I atu motu o le Pasifika. Ona o le waitau lea e tele ina whaatia I motu o le Pasifika I a wha. I se pepa wha matalanga na whailo ai e le kamupaniwa a lele o nisi o malanga wa a lele o le a le talia ina ato e ave lalo. Mo tangata ua umao na tutongi e tao fi pasese. O ia suinga o le a fia I malanga wa lele I le malai wa lele wha awao malo I funa futi tu valu, Port Vila I Vanuatu, Vavao, ma malai wa lele wha awao malo I Tonga. Tala fōwia mai le si ufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le tae ao. Tato pepese, pese fifia, fana le pepe, Yesu le Mesia, ufana mai leli, namalo ia Isaya, ole tupu le Mesia, fana wi petele male faolo tangata. Fio mai le Messia, le tu naval ia, le tu o herota, fifa sioti le tama, le tu o herota, fifa sioti le tama, oh my tattoo pepe se, no fana mayor pepe, o yo le tu po le io CCDS, my tattoo ifo, o Yesu le ngoya Kristo, o yo le pepe o le Christmas, o le fa aula le o le la lang, o yo le Messia tattoo bidia. Po feo fana wa leli.
yo tu pepese. Se fulma valu minuto to nei ona tale oli. Se fulma valu minuto ele tu lai valu. Se fulma valu minuto ele tu lai. Ué, vai le tu se fulma valu minuto ele. Vito pelu mata. Ola se valu ta oli ya sorto vida. Te loa ia, foi le tata no vai salo vai so na tele. Ai, mana ia foi ai toi vai foi la boca. Vai il tanga tale na wa tu la boca fa pulo. Ala la mana ia wa fetau ile le male alole or falawa. Ma. Ya tu so la boca ia sa ole ia ole. Ya wa foi si tau mo fio la boca le temi a. Ya mana ia ave foi ta tolu foi le tolu le fata la e pe tolu tota la nei inisio fale o lo. Ai mana fa tai lo uta urunga tu fa popo mo ta tu tana mai sa mo ta pene ne so ya ta se selem sem me so ta tu telefon ta pene ne fo tu fine ya an fa solo ni ta ya tu mo si fa popo ngai tu lai vele ta nei ai mana tu fine ana telefon ta tu le telefon ni ta ya ini fa fasili fo yo wa fo fa solo ta tu pe fa so mai moni o ta tu numero telefoni o fa to valu lima lu o fa tasi ai lo wasia si fo inisio fa lo ile la so nafi ia le fale roller warehouse fale roller Kmart wa ngao me la Christmas ia wole tu embo fo ni la Christmas ia mo la to yo ta pena fo ia nga e fa ta ni la Christmas ia o ma fo nga fo le o le teu no o la Christmas me tau saka le tedi ia o tau o vai tu la na o si i bene la o le display fo o si i bene aveta vale wa o le to i toi lua fale la ye ya ola au la iti fu ye o apahat me par pra umula ye a o tele o fale o lo i o tele ana kilia ye tu langa la Christmas a o ila fasili ni ta tu la ko me alu fa wai o le wa mata ona ta pena fo il mamalo ta tu tinu e fa ta fo me alu fa Christmas alu fo tu pela tu ye finga me alu fa ai o la se fo le leo ni me o finga me alu fo tu fini an o fasili na mo la tu le ta ya ia wa te lo la fia fa lo lo volis tanga tala e ai tama fa po la tama fa po la sala me alo fa la foi la se fu fo lo la se tau ia o la se vai ngai o e fa o tino ina mai o i lo e mfai ina fa tino tu langa ni o fa nga me alo moni lei awa lo fa nga solo ia fa nga se i fo i po secret center anisio fa nga winga mana ia fo ia ai te watu ia wa e li miti fo ile mari inis tanga tapia tawana awana ilalo ifole luas futala pe awana ilalo ifole ni mas futala mana vai lo fa so mai po la le fua fo le tare pata wela me alo fa ia ai po le fo le tau singa la Christmas ilena na ile fa tau sanga le o te ai le o toi tu inu tau sanga ni o te lo sa le o mar o le ya te unga valentata dia tua o le o tau si me le o nei tato matua o la Christmas ia lai fa ngai toi te le ia tato ma fata fa fa no ma tatia ia toi mai si me o Christmas ia mo tia e toi la tu pe a ia ai ho me foi le tu saka ia o toi tau so isi la Christmas ia wa e tu lo la Christmas ia lo fu wa ia tau le taimole o le Christmas ia me se foi bodi ai per facility na le ta mo mo le tato tu o la se fu le leo ni me o fa nga fa tau me alo fa me se la le tu atu me tau ngata se fu nga le tato ia nei o mara tu le si ai ka tu fi an tu sole o ma sanya le ai ngole avea foi le me alo fa le ai nga foi le ai nga la ta me next door ma ia o tu sala ma sanya le ai ngol pusu kala ki ai ia tu sa ai wo fiula ai nga le talia ina le le pusu suka laki to mai le tau sa ko suka laki ala tu rota mai titi bale bar pusu kala ki bisa ai me tu le ia lo usa mo me tau me alo fa tala tu pusu kala ki me tala lo batu vai tu aru le mala pusu fai lo tina sui mai wo foi suka laki le tau sa suka laki tau ai tu solo ora le talia ina fore ole me alo wo te mi ni tu fine an e lo vo tanga te vo ile il melhor talia ina me alo si talia e na o noi va pe tatana tau titi va pe non tina mai se tanga pues tanga moli li sui su se no fai tu tanga tala bere bana o ia fe mai sa fa so il va ke mata pun io la ni fuori lei o nei tu la o fa nga me alo fa lo tatu lo soi
Ya le fisilo na lutu fini ana tu lango o tatu tu malanga lu sa samo. Moni, wa te loa le fia nei tatu tamama tina matutu e whaaso mai mta upu i Samoa yaso ia. E ona fo ior whai ungon vai yaso Marisa Watu e sfale o sisi o le si a inga matu. Tat nai mata le maliwa. On maliu la fo ile tati vai atu la e sa wawani mai ia tau le lea matangata pini matai ile awala. E o mai ia lau niu mau o mai o sa pelu tulo le whafonga le tunu. Mai si tua inga o toi. O la e peta sasa mai fo ile le awala. O tua whatoa au vaaya le i whatinonga i o tu maanga whasa moa i taimi o maliu. Tamatale e o atua e o mai le ainga tu mai lungo le menga pe se whata le watu ia sa pisu poa mea la ea o mai tutonu. O mana tuelo tapo kalami aso lupia. Mana ia fo ia tatu la tunu te ilo le tofa mai whautanga malama le i tuma. Mani whamatala mai po o awingo ia tuma whasa moa whai maliu. Mana ia. Nisi o maliu. Mana ia le nālau e whaafo mai le tatu tunu. Ia fisio soani mai le tūlanga le. O ai tūlanga i o tūma le anga nuu whaasa mo le. O mai tau le le ama tūlanga o sa pelu tūlou. Ia te mo maliu ia ta sasa mai rumo le o le ala tele ia o le mo moli mai le sao le. Tangata le o maliu tu fina. Ia e te whaanongo ia ale o le sa fo e te whaanongo ai upu fo e te whaanongo le wha lai whaatuloa pe. Le taulingo le tata pele lo ua li i e. Veo le wha peo lo ua li. Wha peo sa matua i wha Sofia vai le wha peo. Toa au interesta i toa i ngā whainga i o maliu ai. I e fsi te siwainga mai o whainga i o maliu o atamali i. Ia e mana ia pe toa tu tatu. Mana ia. Tolu walu lima lo whatasi tatu no mera. Bevi wha so mai mta apuna ni tau. Ia o le hase fōre leo nei mea o whainga mea alofa. Ia o tāpena tu fōre malo lea tunu i whainga mea alofa. O te vai atu lea lo mea vo i o pepa vo i e wrapping paper vo i. Ia sōni. Ia au lea. I le tau fōre tanga tāwe o sui fuanga lu tātu i lewa i tau. Ia mana ia. Mai sau wha so i le tūlanga. Ia pōle matabu fōi lea. I tūlanga o le tūmalanga nu ulewa. Ai i tūlanga o maliu. Ia po... Ia o toi taimi. Ia o nisi fōi o le malo lea tunu i Samoa o lo wha. Ai i tū lea malanga o peo na taurua. Tū fine ia ana. Ai o le tai au nei tu fina ana o le la atalalo i le pale meni lono di masimo le faole o New Zealand le tu sanga afori tu la se furu o la atala i le Covana City o New Zealand Dame Cindy Kiro i le pale meni ia o la fata tia mai football club le fenga malo fo ia mo le ia pai nga fo tatu ia ai mali o le tatu talo fo ia ese fo ia tu langa nei la so na fi i le fata tonga fai pulema tu langa fo le a fatu tonga fausino a forfeitari fo i o le mo te fono o le palemene New Zealand. Peo le na whaata mai lava ele tai o le te pāti Māori ai le whatau ino lātou te le manana o e tautoanga i le tupu foi leo o Salesa a le wai wan na fia FM e whatau vita au le ingo leo King Hare a. So. A le whawhaiti o aila nisi o whaipule ele ono o le upule ai o se upule lei fo ele whalili wina whapirtani ai le tani mai a mai le ai o le si ngoanga o Toino Sales ai o le si whalili wina le upule o Kingi Hare ia tu se leo atu ta usa o le sua fole o le tupu ia o lana mai stete ia King Charles ia o tu ia o peo whalili wina o se papala i le pau tu lo fa fo ber tatu tu e we vai na fai fo la tu vai fa tau tonga fo le ia fa tau tu ira tu fa na mo ko puna ia mese ia la tu tanga ta fo le tu lo ngole o fa vai le treat o tangi ia pe o vai gana ia fa tu mai lo fa tau tu ia salis ia ese fo ia le mali o por kiki la tu ia mese fo ia fa tau tonga le pane bene fo ia so na fi ta lo fa la malo si fo ni ta ia so fo mo ni va se lua tau sala i va pe holo va fionga nita fo manu malo la vale la usu malo si fo tama o le vano o tino malo si fo tino o ke fia kala ko i me io maliu i lato wanga ye mana ia si va ia fa ole mede ole tuure malanga fa sa mo ele so ma fa ye se maliu sa ile o tongu umala la fanga ile taita fa longa tu fa ya o te miuka o wana o matayali
Matai ali. I pela le me sa fai mai le tumalo le manono. Ile yo na wa ku no Facebook ya le ya tau. Le ya tau lo li se taita ua le no o to ol malo. Ya pela o le la ko fai ale po se fai se fo I mai maliu ese o tula fale ma e pe o le maliu tau o le li o no mana ia le ala le tule malen le ala ave le ku na sa uno movinga wa sa le pa o wa sa me uma sa fo ni to fala vela ve se si ile temi fo o ko il va ngale molinga tole no pila o meio para malo pe e mo tonga ma meio ile pisi me o famile ainga mo le no mania la to fa ale ile ainga pe le fa ele ono tu ma ise ale mali voleri mania le faso atuna I lo wilo I meio pingo meio tu manga I fasa mo ile imbali voleri a ole fainga me lo falo Christmas la ka mo kolo isi ala me ko ki on me fainga me lo fa la ia o tele vo ia ka ko ke le vo ia la fo ia se lengi sa mo oni ia pio le so ko ile mantua ni tau tua a inga ia ona mantua fo yo lo to e mai le mo li panga talo fa iwa ma tato nei sam ia kai kala le la fo so wa ka ke o le si vo la ke mi le la por kupi moni ke mi Christmas ia ka kula ia ngi pa pelo la fa na wala e wi si fa na to fa lo wo tu sa mo ia ya la fa ka dia ku ke mi ma ku le se le ngi la fo ko se le ngi ni mel a ka kala le ngi sa mo fa pela to ta si o pelo fina la titile matema ia o ke le fa nga me no fo ke le nga la o mai le ma le e man tu ala lu ma storage le lu ma le fa ku ma me lo fa venga me tau sanga we le wote a tu ma ya kamala nga ma kwa fulu ma ai ku rona ai ku fa le ko king pusa wo ye ko mai lo na ila fa pa lo na ia ko maka alo no fa pe wona ko ka ku ma ni tinale ya la ko alo ka ko me ka alo ia wo ko mai me ka alo ia wo le va la wa sa se fe ai tono o ka poti e foi ngale e se fe me foi le si expenses ni Really? na kai lo ia ko e ma venga mai le foi ai malete ele ko mai ka me ka alo foi ngale ke o la e ke le me ka alo no to ia ala tina la ingo ele taulana ni melana ni fecho fulu o dili ele tina la inga ia e ka ke kala ngoa foi ngale ka se ka ko le se piche e ka ke sili fo ye pe fo le inga ave ye po wa fa pe me ga inga la wota ye pa sta ke le vi ia le di avela o si simi ti ko sini ko ma nga ya ko se si me po ia nga ke fia lu ia e vai se pa ta ko sona la e pior cosa sonha ku ga ni no que si masia o fanga sua que avela ko fa fa ngo fie a pa wal mertina la ingam tamaki ia mana ma to sa mo ya tina la ingam ko o ye se lo pa sengi of Tyler sunga o tino manuel la yaso hello fat o kingo ko no ko fa ma o fa manuel ya tu al fat ya fa Tyler manuel la ya fa so fa Mari tamai fai mal fat e vai fa mai o mana ya awai o tamaiti e sa o letino if you enga lo ani toys for you wale van tu ai fato a toi mana tua ino walanga mai isa ai lale
Le saunoanga le sunga ia tino ia na mana ia na toi langa mai tois na ia tina le ainga. Ave le card, ave mai numero failo lilo fo ile va pe. Alwe fa nga le tolu se la tala na ina fa ta so ofu focus. Ole be ai. Te fo fulu me vo io me a sa ne vo ile me tia te mai tino. Ia pirti na lai ile me faina tu ave se me vo ile te mai ile tu uri mai se ofu na. Ia pe tu fo fulu ni te talinga bo ani men ia le. Sa ile angan nan maftanga mutsian me. Ahora se ve mari. Ono me oleo o tar Christmas o diet. Eu ila tu. Ele se tu diet te mile Christmas ele tu ina me ya mana ia fa sorte mai tino lita ya mana fo le welo atu lo matai li ai. Matai li. O matai ta o se no upo se la fanga. Ya ele se ona fa fo ia ai pe sa le po o ma vai pena. Mana ia wa le mai tawa tu o ato. Pe tfai lang. Ia wai e fesiri foi tu puran telvo ia mai tau lungo le Facebook ma o le tu mana le ia mane foi do fa so mai ia ai foi sino mana tu le vai le me se foi tu lango fu o me o nei o foi nga me lo foni tu sa ala foi sa me tia mane me tia su nga ti no le o vai lo mai se fer tu pe ia no tinal ai ngai me se le o toyo pe fa pe toyo ia ma le fine le titi le ni ia tamana fa malingo fia ia tamalai tina ai mana ia foi se fere tupe ia ai mai tina la inga ave umai tolo volo lima lu fa ta sir ta tu numero fa sol de te mo ta au o tolo se mo lo minuto te ni ta lu tu live a ta tu foi a tu le fa tu tonga le la son na ia o le mali foi o le tu lang pengo fia fa tu tonga le fo fe tala fo le o ia o le so nga cherry brown le o le nga malo langa malo finga malo chulang o langa lai te le tula tu no formal pala tu palot ya tatu ai foi chulang o la ile finga malo fo te minni o le sore fa tau to ai chulang o le talaina lo i o parliament na foli tu la sfulu im fa yone mai moi lungo al parliament tv i lungo la wala ta pol tv i la foli tu la sfulu ta nei ya mana ya ta se atu sina musica fa fia o nei te morta alto vina na moni lei vai foi to tali mai fa o tato tua samar tato valau ya talofa talofa valau malur si fu Maro. Ya talofa tama Mari. Ya ape po le to fine ya ana sai fa mania ia ready yeleli la sa va so lita out ba ole a viere di no na ngale lei po le so i pola lei nenga to ya fonga lo mua ai me po i de tato wa tunu lo fa fonga tai ole ola fa so ole e sa de lei ale e ta male ana uma lei ai de ai nga po ile i mo meo te o anga pa sa mo dia e sa masa ni ta tu tunu ai meo maliu o ia wa mari ma ana wa ese fo i ia me wa o ma wa fa i nei bai tau ona wa pi wa ma wa mea mali o ia sa wan o ba ai ya po ye na mo meo o tu po tu malo ele so na foi en tamari na mo meu papa tai peila o tangata maurunga ele mari to a tama inga ma ai me se mo meu papa o tu malo tai peila tanga loa na sa wo sa mo ya so ya na o ele fa pe ele fa so a to tamari na o na mo meu tang o tamari i longa o tu malo mali io e la solo na le masa na pai ma le simbea ana ma ko ima ma mari e tau pao po ile e tau pao po le tino maliu po ile le du e malo le tino maliu oiso io esa ia so ia io au ko na mo le pusa pa pena vai po ile e to fula vale le nu ia ma po meu pa po ia pa po nga to tulu o sa peru o toi e poi fa poringa mai fa pe si au manga ina e ma pai ona la to o mare
le tino maliu le ta ku ya toia Mania. no ba ai ola kiti le ko tu malo tanga lo mato tu malo yo e mata tia le ngan ku pasa mo Mania. ya so wale o toe matalo le o toe ko ese po ile Yes. maua e ke suia inga tai pe po ilale ole ngan ule o mo me o tonga Mari mata nao tamani ia e whai tonga ia so ia. Awa ere a po ere whai ni tonga kula pare pēr mari diu. Wa so ia nao tamani ila vai e a po e whai tonga i lato pēr maros tamani. Mania. Ai wa sui uma wa tele me wa sui mai wale o te samare me tato i wa maula ai tato tulu. Ya yo no wa maua mea. Mali. Wa fia wa mana o ar tangata ia e fia sawaia i lunga po pe ho le wa o se tato wa tunu marta to wa nu esele le mata ngo fia mo ilava ko yo tu banga ya so le pogisa. Mali. Ai ese ho ya le ma le ya pe ana pa ya o mana so le pogisa. Aso ari maana no wale mali o se tasi fai se au me te si palangi e nei mamao te le atu wea pole wa e neo tau sanga Ia. na uma na arpe pe au na uma lava ona o faile le a foi le lotu a mai loa ave susunu se tu lo le maro tatu atunu uma loa matu o mai loa la tu lo le fare tua a mai le fule fu fa ai ru le tongala au e ai se tu nga mau e va ira ile se gole le mala sa mo le mala bor telo pa la mi mo le la tu te tonua Ia. po ia le para ile mena fausi ai tato le para ya tato voi le tato tiro foi le se ngo o tato te tonua di tu spo ia wa tele foi di sa mo wa o fa yo la to ma di le bato pitonu ele di ainga tanu la bare kauso ele pe pero la fam talanga ana ma foi Mali e sa mo na matu o ye na matu o matu pe se no sa mo ai di ainga ele ni ai tano foi ainga kan tanu la bare kauso ele ni ainga ele ese foi ata tu ma po paula le telo le mau mere tu punde le telo le me alu me me Mali a ngo fie yo le o so ko ngale tatu te ye tatu to fo ya le para le ese be so la fa ye telo le mau me mau me ai fa ngo fie ar ti ngalo le tua Mali lava ora fa so la ile a fo ile kirushi basi Ia, ala sa foi li me ola utala no atu le kirushi masi le a lava le maro so ye le tupe pale Ia. ole ai o tinga ngalo bodi ana le tua a ia se puta la le tupe ai o le a o fa ile a o te fa tai fu ile si tangata ola e to fa ta te fa ngalo nga Ia. fa ia le mea nai lo diba le mea nai lo di mana mai le tua ia te oe e te vai fu ye ai mo foi de po e se lo fia wa pa le di uma me uma Mali ale la o ki si masi ana mari Ia. ola fa so se te u de tinao le ainga mali le tinao le ainga ma te u de tinao le ainga te vai ye uma le le ki si vare va tau saka fo ola e vai mai ale ta ola e vai mai tinao la e mo e fu le ta vai do tapa Oi so dia ai ale te wole ti down ainga e te lo e mo se for the tabau ainga ya o fa so na baru ia le ia sebab saya pak so tu kopi ia baru le tu Fasi fua vai le ia ai lai o le te ura la Christmas ia te tina o leo mai ia to ia ta mai to o ta tina le fa ta o mai te roi mai sala wai lo fa long i fatina de pokalami ave la le finga me ngona ave mana fa so al tamale mana foi o swinga wai ai le a toma nganu fa sa mo a
Mari pe o asona muasa na o tupu ia pe o tupu i tūmalo o papa o i tūmalo o le mane foi vaanga le te lo te foi ni so vaanga le e tau faul tino maliu a fai lo li tūmalo le ia man tu e tele ni ui tono li tūmalo e mana a fai la e fa ia i te lu ia e tau faul ai mane foi o le ata le te vai e tutulango o to o se pelu tu lo fa mo le tatu tu e pe o le o fia lai ia e tofu ata o le nu uma o i ono o se tagata tau o le tupu po le papa o le nau i tu malo mane fa so mai ai mane fa so ta mai le tulango le o le fu nei me fenga malo fa nei tu sang ia o le ale me ia oi pe se futa la lu se futa la ala te mo fia mane ia se la me tu mane le va ga fia mane le nau le nau fa so e pe fi so nei fo mane le fa so wala i lista ta le fa lo ai tu so pressure vo ile te wasilia tu me alo fa listanga ai le lo o siau me te o tato fu i fe do pota si vo talia ma le fa tai talia ma fa tai pepe pasuka laki talia ma fa tai talo fa vala talo fa so ya Mari Mari mana e na ngo maku e ma ku ma ko ka ngapi la buringa ku foi ia ba lo si fota ma ia ki o le ki o le ko wala wa ngo ko fa so mai meio ku ma no ko me ka mari hoi no ngo mai ku ma no mali ia o ngal pena no ke ma wa ko le fa so le ma ku fa pe ka fa o e ke me hoi me e fai hoi mo o kanga me o kanga de o na e si kumalo e na ka sapelu ko i me va pena a ka o kwala pole ale la o ku e ka fa la lo ma po se po ngi ani mo i po se po mo sa menga sa fo ye so ia ke ka wala yo fale la ku e me di o po se ri si dio se ia ele ki na wale la ia ho a fa pe o le makai ko o le mure e ma ko la i sime e ko se man ho i singu o le kumano ka paula ai fa ia ko la kumano lo ko le i mo ka le ve ele ma di u le o menga to o kanga ho ia kanga e o i uma ka le mo nga de ko i o por la ko fa lo no ia mo sa pe du ko yo si pa mania to la ya fa me amo ver ka yo ki yo to me malo para ya ngar ka wang va ki wa wole ko mali so me el malo no yo ya ka wo ka fa si ia bali me so ka sa va penga ya me yo ku malo me se amo me ku malo o ka mari no i ku malo ya ko yo e pe la pole se ahora malo e nga ke vai wale le si me mulmuri ku malo ma de ko ka ma fi de wale no yo ke le yo me nga sa vai ko fa ki ngo mai i ku malo mali o ila pe la me nga e ma fuinga o i ku malo e fa di la ko fa lo foi de ka ma di o le le ila me nga o kanga ma o ngane e ma wai fa kingo ka ko ngua mani ai ma fa pe vo si nga un si kumano a fa per ko makai o ko ingane e makai ali mai ka o rengu e no mai ya e ho ingane to te mi ko ma diu ka un fa ya ma ko e me na nga fo ara me ala ko ka pa no ko ko bele pa mo ko e mo kai le ko inga pole e on fa kingo e le mo di mani ya so ya ki kilo i la o me ya so ya o le ko mani e ko le mo di so wa ya ko le fa me di o kan ai le fa pena ya pa la ya i ma di uba no ia e do la ko ma di do ga ko fa ir me de o me voi o langi de ko fa lo ko vai e nga ka i ho ya e no ngo fa la ki ai le ma pe le o ki a le me ya le ma ko kala la ia ma wa ka singa me le fi ke le isi ma kai e no ngo fi ya ngo e la ngi ai ya fi nga mai ku malo ya ai de ona ko langi me o ai me de ngi
Ye pe wan fa por sal la solo ale me ole mo le lo me se mo kala la. Mo ya ni no. Ala ai no soy mal me voy va pe mo i mal pusa pa mal. Vale, faso. Hola, kala nga hola foi que no Christmas. Christmas, hola se fuo, foi nga me alofa. La se fuo e fai ni me alofa Christmas. So kala mo lo que no po. Non conosci se me alofa ma. Oh, sorry. Era que TV, lo che pa wana mele tengo algo con iba pe que sabe le kamale ngo mo ko nga que lo vale le wana vale na ya no ale le yer que ngo ma mas que diga wa ai wenga ne eu vou com o fole mais fole ngo ma bien así le ma pe que lo voy a ter mere que le pangal ni que mama dale eu Christmas eu a mam se que ai meu Muriel le ya sebab saya berfakso bai. Ya, wallahi la. Pak Muriel le tu ya saya fuia. Ya mongen Christmas ya ru. Pa pena ko saya fuia fa saya fuia. Wai vai lai tu fini anai imeni. Fai ato leo tamai vini. To ni no si tamai mo mual fa na. Ya, ai te no fa long wa tu fa na o. Ai le. No tina le. Ja, le fa so brisu ya stand ship di logo on Facebook. Va aiuto. Si or me hanno fascini la vol averti na me fa na le lotu. E ma wel fie ma na ya foi le me hanno fa stand la tu ye. O le lotu avere vi inga ile tua ma Ma nei fa so tamale mai ato o ma wai ta upu fo o tanga. O tanga. Ma nia. Ma nei foi le fa pe mai po ia tai fauma me to loe e fa lalo ma. E fa lalo. Hai foi Ma nia fa so ni te murtao o lo 20 minuto to ni tali tu la iva e o le fa poponga lo no to telefone tatu tala mai sa mo la tatu sina musika il ni te murtao mai le te mai ta ia langi mata utia ia mana pespisenga nei wele tufa il pese mo muartia ma ia le woto langi ne mai e langi mata utia le te murtao ia wa fa mo tatu tunu fa tai Ia toi fatalo fato na le wel tato wala au lunga laina fatalo fato wala au malo soi fua. Malo soi fua man. Talo fa malo si fua. Talo fa. Oa mai kau. Ia. Olo o fa peona wa fa fato tato ko fisa fasal lau po nei. Wa mai nai tu. Kalo si ia wongi ka fia maranga ba dilingi. Si sorry. Ya sa oli. Ko o le lena ko ni de fide ko o le malo le boleu malo ai quieren lu au le manica e malo mo po kala ya foi o ya o lango de mele o le langi ia ya o le nga o di e fai o la ko langi o li nga fa mo yang mo o le winga le upulangi kalikonga talitonga o le winga le upu o fai de langi o kamadi e kalikonga ya manga kuala o songi ya
wale o koe whapenga. O i ka miki o whai konga. Ia. Ngā wole leo ka kouwha mai o pere o... Pere o ainga, O ainga. Ia, ua kusala le ua kau mea i male. Male anga ure a Samoa. Ua kakara solo na konga wole ua so nga whai. Ira ure a kilo. Le winga le mele o langi. O mea o konga. Mangua fo orka maari o kankangi e kilo i ere ngu. Mali. Ya, o rola ke me kumano. O la kilo o le mele o muri le kamari e fai dongo. Ai ese ho kamari e pe on ka ua. O kile lo sa o ye le mali o le kumano kama sese ngai e munu u. Sa por valu ko. Ni ka ko ngwan mera me mako konfenisi sa mo o lu ko. Anu ma ko finga lo ku kai na pa ku sa ka o por ku. Usa la sa ka ngoi na ke oi. E sa wale e le so nga e le au manga. A ku pua o fole le sa figu i va la ki fia me ne. Makanga ka ho ila ke vele posa e le so nga ave nga. E le o ku fo isi ngua e ya le au manga le. U le la e o mai ai makau kuma wa ko i o ngai si o mai sa o ya inga solo mamu mai o mai i o i me komune sa ma mai le falo kusi o na ko ka le sia la fa sanga i kongu ma le lo le mari ko le lisi wala ai kai le lo ai sa ro le i kum masalo ulo ka i wa nga le fo mo ma kai le i kuri mangwa le ina munu ia kia nga ngai ka ko ia kama ainga nga ese mai no kama sese nga mali maude i vai moso mali le pea ia alonga ulinga ka e fa pe nga le me sa fa ia so e fa nga me ko i mga si va ko e ane e pe le wa ile pe o se fa alo ma worunga le ai ku malo yo la ko papa vo ile e kia kua male kuia anga i anga koi kere male mali koa e pe o e wha pe ngale winga mele o karanga kuri mele o le langi o ke ningi ia wale koe me malu kere le mele a sa mo o kakalare konga sosi mali ke mangoe a wha pe e kumalo ingene de kamali e whai ai sa mo le langi e kari sa mo le i konga ia ele i ka dia e fa pere ai ngai ia se io e fai de lango por ko ina i sa mo no le fai ka ringa ko nga ave du mo ku mano awa o ye si fo le ngai sa mo o ma inge o mali di wa o ko ngai ko ave sa mo si la mali le nga o kanga kangi sa fa alo i ring o vo le ao fai mo ma ai ka pa mai no o le me tu sumu ya e de ka kele se ke ngai de mele a mon ko fo de se por ko spa ya ma di sum mali man ko yo se fa fa ina fa nga wa o ki ka ngo ngi a ko ma ave uivi ave uivi me la ko ke e de ngo le me e pe a vai foi a ka ko sa mo a fa pe di ko fa nga si ya kwa i di lunga ya va kwa a pe na fu lo koma na e furu le di ko le la no mali makina e di ko fanga e na foi le siapo ma u le ku siapo e ku lo le ka fo le o lo makua e lo winga kala e ka u ya le mele ya o ngai aso o su ya ai man kue pe o winga e pele le mele ya ka ko me foi de o fia ka ke o ye e ka la ka ko fe me ka ke o sa mo la ye ta mo ka ko puke mali o ka ko mo le ka ko e le mele ya ele fike na e ka ko me ai winga ngale e foi de no mele o su ya se me mele o le ali o ibi mali o de mele ki se mas e
o kasi ale me ka kalo i ka ko ri kisi mas ya ka nga o ka ko sa ngi kisimas o ka ko me ano fasidi ia o ka kalo ia ka ko fa mga kuai mali ai bisira makang ka uma ku ia sa ka dikali ka mo kipe amani me ano ia me ano fa ko ina mo lo makua ia mai wole le mai se me ano fa lo makua la var fa ki lo makua ka lo fa maka ime i wala ba mo wala ia fa ka in sang askuli Malo, Faftailio. Faftailio suka leo malo le fa son li tai au. La malo o ka ke no ka ko ni Faftai ko e fi da. Ya, mo le ya so fo ya. Ya, so fo. Va fo. Mania. Mania tele fo ia e fa so al tamai a leo. Tawa te lo fa so Mai nga vai le mai tawa to o faingo. Le mana ta o le langi le fa tailo le tali ho tonga. Ai se faingo fie tata noi ai se faingo fie o le ngana o taimi nei pe ana fa pia o lo to mau pe e na ali e tali tonga. Vai foi le fa mama venga le ai nga pe a tatu o e pe ona sa no tamai a le tu lango o le mea tu o tamali ia e ai ono pe le ngo ai nga pe ona sa no tamai a le ia wo pe wo fa mai o le tala vo o tala fo tonga e pe mania va ngani o tatu ngon u tatu ro tu fu ni so va ngani e nei mai te watu fu i launga tu pulanga le fa ia i nei me lo va ia tu fu i sa mo ma ia me tu lo pena ia e nga ia tu langa fa pena i wa fu i le tatu a fa ta wo ina pe o tatu ngon u tatu tu ma tatu me sina ma tu langa fa lo le no tatu ngana me umani ia fie umai i le fa lo le no ni va e wa tatu fa sina manga le ai ono le ua tali tu la even nita o si mai fa fonga fa poponga no tatu telefone tatu tala mai samo tu mo tatu fa so pe mai tatu telefone nita fa tai fa ta no fa lenga fif Toi fa ta no fa lenga fif le nga tonu nei va yaso lo tatu tu e se isi foi le nei fa poponga o tatu tala melo tutupu i Samoa. Wa amata ni o onga e sila le mtanga luenga o whaatu angam whainga whaiva, e sa idi awala moni fafo, e tinei e le wha mai o le FIFA Afrika le waila tunu e a awhia ai me tua o lo, mai e au ina pepesi, o le au atu ina matua fia la fupua a, siri atu lo le na, o le a fia o le soifua malolo ina o le tangata le tau mawhaina o ano le manu, pe a fai ua whaavela ina o lo iai le siama. Wa ripotia mai nisi lau fai lafu manu le ua o atu iai le wha mai. O lo ua a fia i malafu pua a whanga whao, wha pia fo i pua ata aloa po pua ai vau. Wha alia se sui o lau fiso wha atuanga, o le siama le mo pua a po le swine African fever, e leo tele se vaila o i mawhai o Natalia tu e leo fai lafu manu e tinei ai le wha mai. Ai o lea wala le nao le phone tanga lo whaia le vaiaso le nei. E tāngo fia i nisi o wala e mawhai ona te te atuai. E tāngo fia i le pipisi whaata milo lea siama i lafu manu ilo tātou atunu. Wato e tu ina atu le lui ma le tawana wa atu motu lai te le Pasifika. I malo te tele le lololangi lana phone tanga lo uswia i le te mile nei. Ina ia tu i tia le kasa o ona le whaalanga i nai le ea o lo au moia lato whalinga o si mea te tele. Ona o i lato ia o lo o te lelo lato sao, e le whaaleanga ina leo leo sone, a o lo tau mawhai atu lava atu motu lai te tu malosi, e pui pui a masa i lia awala, e tu i tia ai le whaaleanga ina o le ea, ona o swinga o ngongo le tau lea e tau tineia. Oni vaenga i o le launga le fionga le minista o le mtanga luenga o sio manga mpuna o wha le natura, to susulu Cedric Schuster. E fontanga malo laulangi le o lo usui e tupai, mai o se tasio vaenga o mata opusa tala noina, o le sa i lia o le se wha upunga e to sina uma i ai mafau fau ta itai o atunu o le laulangi, e le onga o swinga o le tau le ua aia i le ona po nei. O le whanau te inga i swinga o wha upunga,
e o ai loto atunu uma, le matauti o le afianga o tangata soifua, mai kasa o ona e le o whaai titia. E le o maua lava se toa i le mata au pule li tala voa o ngali universite na maliu le lua tausanga taluai, o lo aveni mamata au putu ngai lunga o penta wha i langi, e na ua nga i nisi o mōni mauma wha ari o lato fina ngalo. O le fontanga le ka peneta le ua wha ngā solo, o le atango fia i lo le mata au pule nei, o na satu i natu le fionga le loa ia sili mosa na fautuanga, pe ono awina maini leo leo mai fafo lato te whātou te yasu e suenga. Peitai, e le iai se whaai unga mua le ka peneta e au mai aini leo leo mai fafo, e fesoa swani leo leo sa mua e le whaatino ina o le asu e suenga. Paule tūlanga na whaai loe telefou, wa mai ale telo ngā yo inga le ofisa le loe sili, e le whaatala noa ino moli mau uma sa mo o mia, ai to e tasi le moli mau le o lo tali pelo na sa ilia, o lo talo sanga i pea le ofisa le loe sili, e na ia susu mai ina ia whaia sana moli mau, e tu sai maana moli mau sa whaai loe lunga o upenga te whaai langi. Peitai u whaai loa mai le ofisa le loe sili, o moli mau ia wa mai a whaatala noa ina, e lei wha malia ina ai su e ngā leo leo, e tusa o nisi o tua inga, o lo whaasanga i nisi o e mautofi o le atu no. Wa whaatatia e se le whaamisi nonga se tasi o tālu sanga le fia anga o whenga, mo le ave e sea leo ni ainga se toa wha o lo no foia o lātou whanua, le o lo tua oi ma le visa le imoa, ma o lo iai se fe ese inga o lo iai le temi nei. Peita i le whaamisi nonga i le aso na nafi, na whaauru whaatope loa tālu sanga ia ainga, i le whaamasi nonga e tusa o le tālu sanga whenga. Peitai na te ena le whaamasi nonga, ona o le tūlanga o le tuai o na whaao fiatua lātu tālu sanga, a o lea ua whaanga solo le mata opo. Whaeloa se tasi o sui o ia ainga, whato au lātu i loa na nafi i le whaamasi nonga, o lo ua iei se tālu sanga whenga e ave e sea i lātu ma whanua o lo na no whai. Ma o lea la lea, na whaauru whaatope loa lātou tangi, pa ngā lea, ua te ena ele whaamasi nonga. E leo mai loa se aso lua tolu po i ele talo sanga le fio anga o whenga, e toi ilo ma whaawawai le nei mata opo. Ua whaalia popo le ngol te tai o po kalamea putasi whanea lili, e nisi o suinga o ai inga o ngā luenga whaawai teimi, mo alo ma whanau o le atu no. Mai eilo na talitanunga o le a fia ele Port Kalame, e maise lava i le vave o na maua o manuia mō tātou te ngata maa inga i le tūlanga tau le ati nae. E a ngā i le whina ngalo tuatanga Lord Joanne and Dale, e le whaitionga le watu i nātu e le au whai pisi nisi ma company, watu i titia ia lātou te ngata whai ngā luenga, e na ua wha maa vai ma oa ngā i ngā luenga wha vai teimi whafo. Sau no tuatanga loa, e au ona sila pisi nisi ma company i nisi o awala, e fō i ai le whaafita ole. Pe a fuatu i le tausanga lava lātou i e tasi pe a whaatu sa tusa i tupe maua, e ati na e a ingo i lātou sa whai ngā ruenga mo le tausanga ato i nei pisi nisi ma ia company. Ua sidi atu lon te leo le ese esenga, e le vave o na tali mai o fua ngā ruenga o i lātou o lo malanga, i awa noa o ngā ruenga whaavai taimi. O se tasi o awala e te tau na sila i eipe na whaai loa tuatanga loa. O nisi o alo ma whanau ia ua mae a onga e li ausia i an maka ia nga e a onga i whafo. A e li ausia fwoi tausanga ia nga vaai moa wano ngā luenga whaavai teimi. E a oa oina le lei la to i e ngā luenga i o lo mo o mia. A e maise fwoi la to retire o lo i yaile to mai masane. A e o lo ma whai lava ma yaile whanau nonga ngā lulue. E whaonga ai a wanoa e to tonu o lo tātou atu no. O tala fawia mole o ngā tutono neiva yaso, manuia Samoa, whasoi foia.
E toi whātalo whātu le whapoponga lona lua o talafou mai le sifofonga le lau mua mo le ni vaenga o le tae ao. E le titi fo ma le lima i tūlai le aso e whaalu e le toatele o tāta New Zealand i lunga o le initaneti. Pe ona mau e su enga fau a le University au Kilani e tolu afe se lau tangata na whai aile a su enga o se vaenga o sa ili ilinga mo le poloketi o le World Internet Project. O le ono 2% o tangata na whai aile a su enga na tele ina whainga luenga mai le fale e whaonga ai na aile initaneti. Fase fulu pasene ua si iti ai aile i o mai le COVID se fulu iwa i New Sila. Ni mas fulu walu pasene na suia ngaluenga. Mai leo i fale whainga luenga, i le whainga luenga mai le fale. E na ole lua walu pasene tali tonu, o loo ngā solo le leile lanolangi, o na ole initaneti ma upenga tawhailangi, peitai, o le tolu wha pasene na whaapea mai, ua whaaleanga ina le lanolangi, o na ole initaneti. Tolu walu pasene ele i mauti noa, ua folasia nisi o fuafuanga al matanga luenga mo mata upu, o le loto i fale, e fuafuanga i mata upu o ngaonga, e lamati aiso i fua le lautele i lunga upenga o feso o tainga, i le masina o yuni. O le asona na fina whaatauto ina i whaipule o le palemene, masai ai nisi o suinga, ina ua whaatauto ina whaipule o le te pāti Maori. Sa le ita ua i whaipule o le pāti Maori, le suafo le tupu, King Charles, i le ngangana Peritania, peitai, na suia i le ngoa Maori, o King Hare Hare. I se whamatalanga le leiti o New Zealand e whaapea, o le upu Kingi Hare Hare, e whaaliliwina o se papala i le pautulo, po se mea e whaatinga i le isi tangata. Peita aina whaamanino i le isi taitai o le pātia Maori, Rawiri Waititi, o le upu Hare Hare, o le isi ingoa lea e ave le tupo sa lesa, na whaia fo'i waiata masiva tau a Maori i le taimi o le whaatautonga. Na whaatauto le sui o le National Jerry Brownlee e avea mafofonga whetalai e le kovana sili o New Zealand. Ua mawhaine i tangata e whaonga aina le whale tupe o le Kiwi Bank mo te unga tupe, o na whaau ngā telefoni whi avea ai e totongi ai whaatau a wala atu i le Apple Pay. O le whale tupe al ANZ na mua ai whaalawi loa ma whaau ngā le app i lunga o telefoni whi avea ai e totongi ai whaatau e au noa ma le whaau ngā ina ni cards a mata mai o ke topa i le lua whese fulu wono. O whale tupe o le Westpac, ASB ma le BNZ na muli whaataita ai i le aitu a inga te konolosi i le mai au na mua ai whaau ngā ina e le ANZ. Ua lewa o na whaatali le toa tele o tangata e te wala tau tupe i le Kiwi Bank mo le taimi e whaau ngā ai e le au nanga whale tupe lea te konolosi fou. E silia ma le tasiva e tolu o au nanga e nafa ma le waainga o pepe ma whanawiti, ua iai se malilienga e whaatutu sa pea le tutongi ina o ala tau whaia onga, ma whaia onga o au nanga o au onga a mata i le tutongi tutusa. Peitai, e na o le tasile maasina o lea malilienga, pe ona lipotia e le leiti o New Zealand. Na whaalia i whainu mera wha maumawina a le matanga luenga o a onga, e afe ma le ono au nanga ua malilie e totongi o lato tangata whainga luenga i totongi ato atoa e tutusai ma totongi o whaia onga ia o onga a mata mai i le aso mua te sema. O le isi afe ma le valutasi na malilie i le tūlanga tutusa mo le whaalau te lenga o ia totongi. Lea sa le lava mai le totongi ato atoa mo whaia onga ma pulesili, whaapea le 5 se lau ma le valu na talosanga, ia tau mau i le tūlanga tutusa o totongi mo whaia onga, e le tūlanga ono o le whaatulanganga o la asanga i se fulutasi mo le whaatulanganga o totongi. O au nanga ua malilie i totongi tutusa mo whaia onga wa onga a mata, o le ate le se tupe whaatupe ai e le matanga luenga wa onga. O le masina o aperila i le tausanga fou, whato a whaamai aina i le suesuenga o lo whaia e le suetu Cecily John Ryan, whaasanga nga i le komisi o whainga pālota. Ma le mafua anga na sisee ma whaale tonu ai le au nanga i le whaitaunga o pālota mai le whainga pālota tele ale atunuu na se ima vai atu nei. O le ai loi na ai po o a whainga whaavae na whaamautino ai le ngā solonga le lei o le whaatulanganga e le komisi o whainga pālota. Sa whaatino i le whaitaunga o pālota i le whainga pālota o New Zealand. Na maua i le komisi o whainga pālota ni mea sisee i le whaitaunga o pālota ina ua umale whaitaunga aloa ia pei ona whaalie Ryan. E toa tele tangata malanga mai i visa whainga nuenga, o loo whai ai suenga o na o la au whaasaina lena maua i seno whaanga i au kilani mai se oso whainga i le vai aso taluai. O le toa lua se fululua na lokaina i leo, e toa se fululua ua fuafua e toe whaafoi o lato watunuu.
O le toa iwa na nofo fa asoli tu la fono i to tono New Zealand. Ua lewa ona mai a aso fa atulanga ina mo o la tau visa whainga luenga. I se pepa o fa amatalanga mai le MB o lo o whaia so esuenga i le isi to a se fulu lima e malanga mai i Accredited Employer Work Visa po o visa mo tangata e ai o la to mai fa apitoa e mo o mia i New Zealand. Masu e pe le o awai ka mupani whainga luenga i ia solinga tu la fono i le whaonga o la au fa saina. I se li potia leo li vai aso talo ai. Na ta uai o nisio i la tau mai Vietnam. Na malanga fa apitoa mai lava ona o le whaangai o inga ma le whaatawa inga o la au fa saina. Ua whaasala lau i lunga o upenga ta whailangi se atau se ali i tolu sfuru tau sanga na tau fia manofo vava aia leo i Mount Manganui. O lo ova aia i le ata le tuli vai leo o le ali i lumo se mga ala pisi i tauranga. Na whaamaunia mai Ele1 News na toi maua i leo le ali ma o lo o fuafua e toi tula i lumo le whaamasinonga whaitu maloa tauranga i le aso se furulua o le masina nei. O lo molia le ali i molianga o le whao o lima i se tangata o lona ainga ma le umia ina lea onia o penga. I whafohatua New Zealand, ua ia i se fuafuanga a le malo wharani e fuafua e whaasai le whaongaina o i tu ainga sikaliti o le vaping. Po o le tu ainga vape lea e tasi le whaongaina matiai. O i tu ainga sikaliti ia e ese o na wheleva, ma ua ta atele i tupulanga talabou. Ua ta mawhaile malo o wharani e whaia se fuafuanga e tau fiai le whaongaina. O le fuafuanga na langolangoina malo si ele palemia Elizabeth Bourne, ma le minister o soifua maloloina Orlean Ruzu, ma le naunau ta inga ia puipui ai le soifua maloloina o talavou, wha apea puipuinga mai suinga o le tau. Na wha moe wha ataunu uina se whainga pā lota e winga i le apili i le pō le asonga fua. Ma a wha apea ai pāsia o le atu ina atu i le senate, mai ono a mata wha amamaluina ia se tema o le tau sanga fau. Na wha alia Marian Caitlin o le sui mai se tasio wha ala putupotonga e te atu i le tapaa. Le Alliance Against Tobacco o le tele o iei tu ainga sikaleti po o electronic cigarettes e ngao sia mai i pepa i ila. E whaonga ai naita mai maa e iai le lithium i tonu, ma isi fasi ua mea e iai le cobalt ma le bromine. E tele fo i nao fia i tonu le nikotini. E tele isi atunu ua mafaufau i se fuafuanga e tau fia i le whaatawina o ia sikaleti e iai Beritania, Ayalani, ma Siamani. Ua whautua ina le kamupaniwa a lele ali Fiji Airways tangata o lo fuafua e whai malanga i vai taimi o aso fia o le awha aitiiti ano fua o malanga wa a lele i atu motu o le Pasifika. Ona o le vai taulea e tele i nā whaatia i motu o le Pasifika i a wha. I se pepa o whamatalanga na whailo ai e le kamupaniwa a lele o nisi o malanga wa a lele o le a le talia ina ato e ave lalo. Mo tangata ua umau na tutongi e tā ofi pāsese. O ia suinga o le a awhia i malanga wa alele i le malai wa alele whaavao malo i Funafuti Tuvalu, Port Vila i Vanuatu, Vavao, ma malai wa alele whaavao malo i Tonga. Tala fawia mai le si ufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le tae ao.
po mai ka ko po makarisa pai fa ka ubale ala lenga sa wo ia awa ma uinga ia manguia karai mai o ia inga ia pelo bangi salamo ngai loa fai loa tu na fo lo ranga Merry Christmas and Happy New Year e avanti moia e tu pole la lo langi o anda mai nessa me alofa e avanti moia e tu pua fio mai ia manuia e che risi masi malenta sanga fo fio lo watu no samoa malela lo langi asoa ia manuia e che risi masi malenta sanga fo fio lo watu no samoa malela lo langi asoa Toi whatalo whatu pa iam le malo al tato a whafonga suriwa minute te ele tula iwa tau tua si fonga lau mua mai Wellingtoni ia nao mai ale a wina ato whapoponga luna lua tato talafou mai Samoa ma talafou i New Zealand nei manga lua to lua tupe male tuanga nei a Mari Faivalu ia e whaawau tau tua si fonga lau mua e pokalame ato taiao ato taiao whaamuta ili tulai se fulu Ma lo fa tol fato tol tatu por klame le ya so tula se fulu por klame fa le ngangol molio leva pe yo na fa ilo fo ila solulu na vai atu nei le wuta ulunga ia por klame fa le ngangol molio leva ia ile tu auto va mai la fa ngan be ia o fa vo sila to mano longa ia mes fil ni tu sanga mi lava tu fina ana na tu pati mai wa fo nei por klame fa le nganga ia solulu ia la lam fa na tu fa longo i por klame mai ona fa soina tu I lungo le tatu tau tua le fu tau sanga ia vai ne fa fonga li tu lai a sumartasi au le tu lai fulur por kalamul atu te va ia te fa sa o le tu lai fulur after fa va ia au le tu lai sumartasi por kalame fa le nganga ia le morio leva mo le fu ia solulu Moni lei mana foi Maria fa manato atu ia au nanga lo lango inam fa tu peina le tatu ngarwenga Samoa Capital Radio o ia le New Zealand on air tangawenga soi fo malo no ina New Zealand tangaluenga wa onga New Zealand, tangaluenga leo, tangaluenga tangata moto Pasifika o le University of Victoria. Ya, na ima le tato pulenga nuua polinua. Ya, o nisina o nanga o lo lango inam fatu peina le tato o nanga si fonga la mua. Ma lo faftai ma ne ta ua telele lo silfia fo tato tulu. Ia I tu langa fo yo ne o nanga ta ua. Ia o lo fa fo vole tulu o lo wina tu la tu por kala me lungo tato le tio. Ia ele o fa sa ia tu langa por kala me a onga. Ia ele tu langa por kala me leo. Ia por kala me ia tu langa pulenga no por ro le ni siona va ngole pa yo na wina tu lungo tato tua. Ia ele le fo tu sanga lua fe lua se furu mal tot. O le napai tātu telefon tu fin ana ili tu la iwa tau nei, ele I titi fo male limai tu lai, ele aso e whaalu e to telo tāta New Zealand tu langole, o interneti, Moni lei peu, po I se fesuia inga o foi numera wha mamawina ono, o le toa tele o I lato foi e sa masani o na watu I whatwhainga ruenga aile I whaiar COVID. Aile I tupur COVID. Ia aile wa tele la waina whainga ruenga mai le whalema, ia manatua e wha o ngā lava I interneti, pe a wha pe whainga ruenga mai le whale. Lima I tu lai le aso, ele I lalo ifo, ma lima I tu lai le aso e wha aku. Ia, o te wha mao dia tu langa lea. Ia wai, tu ia tangata whainga ruenga pe o lena ma o mai tu tātu telefon. Ai ole alo fo I o tātu tulu ula so I lungo o Facebook, o YouTube, o Instagram, o TikTok.
o le whaaru internet. Ia peila e whaamaulia i. Ia sa o le sitangata e moe al pola e moe telefoni to ela mari telefoni. E sa o le, an maali fo i o fina ngal whaalia i na whai suenga. Pe e luas ful val pasene o tangata na whai suenga e whapea mai o la ele leila wale interneti mo tangata, mo nalangi. Ai pe e todos ful whapasene le whapea mai. Wala na leanga na langi o internet. Oi. Fase full pasene e la ona wina. Oi luas full valu. Luas full valu. Luas full valu. Ai todos full valu pasene ia e whapea mai ua wha leanga ina la langi o no. Ol mafu. Ai te ilo oi. Sa oleli. Wala leile me o le internet e re feta wa tanga te ru o Facebook. Tau te le vai atu ele lau ele tangata ma e tu ia e ma ia ai le ile tui fuanga lo tatu ia o aso pe lo fe tata lo fo te mo solo tu lo encyclopedia I me o tu si vo i ma fa i fa nga fa na ia so ia nei tatu o ina mai fu lele a fa ina mata o puta te alo tu si na encyclopedia ia ai nei te milalo le internet la tu ia o sao ma ia pe sa o le pa li vo na tale le te mo ta o nau te tala tu tatu le telefoni torva lima ro fa tasi pe fa so mai tu lango facilio le tao lo facilio le na va tu fu o nei me o fa ngana lo for Christmas o tatu wanga tu wai pe ona tatu a fa lo fo inicio o ta mai na vidi mai no ta mato to o na portina o te wina la portina ia o fo wina a met ala mi sa met ala vo ia mi sa fa na wit e wele lo te mai ti se me tu wai ia ole me fo pe fo mama ia Alisi, le sta to le fa so mai fa pe ma to te wal tina la ngai I time of Christmas mana ya ai le o te pe le ia o to dia ia o to ia ia o to wai o tama e me sa tama yo o ma to ye le o tala vo e li ire mala mala mel ben o to oi so ia la o to vali la to au te whaalo watu la e wene lini mea mātou ia whanau o tu ai atua pe e reo angina mai rua whanau i whawe o peo whanau i e oe ave mea no whai mātua e wala wala le kai whapea le whanau nongo mai ta mātua whapea lea la la whata tali po ta mea no pai lo tau loto ta mai ti Samoa o le mea no whasili o le ustai o le ustai pero vai atua i le pusa suka laki il tinale la te fai lona te halu aver tu pusu kala wala va foi lais si Italia si tangata e le ta ua ia le me alofa le ta o le nganga le moli atu ile o le amana ia le wa watu me alofa au le stat fesili married to him na tatu le tu o le stat fesili ia o tu manga foi e Samoa ile faingo ia le o le upu le o tanga ia I taimi o maliu po le hale whaingo ia tūmanga whasamoa teile tato whasoa le wai ai ele tato whasoa nen whasoa mai nei lava mari whapea mai o le whaingo langi po le talinga o tonga sana o ali I tāua ma tupu na whaia ia whainga whapea ele I whasafuai I tangata lau tele avele I maliu I aso nei na tateo lai fo wai ai tos tangata lava wa tali tonga ai a tatu tu fo I tu el tu amala no uia se fo ani o tatu ma tu pe on ta no volta mai a leo e ona ali ia tali tok ia te min nei pe on sa no su a leo o fo ia tala vo o fa na witi o fa I me tok ia ai mani fo ia fa sole o le tatu tu le ta ia o le o nga tatu por kala me se fo fa so I no tatu tu ia o la nga vo le e fa mau va ngani ia wai le la nga tupulang o fa ia ma tu I o lo e le iso I fu sa mo ia o na no le tato tu tu manga me se fa sino mang e mala mai ma ia ta mau va ngani ia wa fu le tato no foi ni a tu no tato no foi telo swinga ma ia mana ia le tato tu fu I tu langani ia fa manatu me fa o lo la mai ia e ta mo e per tato a se fu o tangata sa mo ai o lo mo wala vano ni te mata pe fa so mai o fa tor vol lima lo fa tasi fa fo ne Wellington ia ole o fa tor vol lima lo fa tasi I tonu Wellington nei lo e tato val au ta lo fa val au ma lo se fu nei ta lo fa ma lo la se fu lo sa se lo ia
se lua fai homework whainka. Pea le loa se mea mana i ala fotu. Oi le suafa mole. Ia, o tui. Tui, malo si o tui. E lo kere ka mau ainga ia ke o lua ma ngai o ka ko kalami. Teli. Sole. Ia. E lua vala o la u ka so ni ka au. Ia. O ngai e makango fie kuranga le e lua o ngai e ese le mea le ka o le o kanga. Ia. Ia. Se ko le mea le ka o le au songa. O le au songa. Isu ka maa fo yo le ka kopoka lame. O le mea le au songa. E sa ule upule o le o sufainga. O sufainga. E o sufainga. Le fa o nga aila mea i o au penga i api o ulo ua le fa fonga anga. O mea i o ko i masapelu ba. So se kua nga mea. E fa o nga la e fiko i kongua i nga o kamari i a o fioanga. Pe on sa ngua fo i kele o koko. E le nga ka o kanga kaualoa. E fa o nga ai mea ia. Pe a fa pe wa moni longa sa fese me longa maoka po fese me mori ai. Ia o nga fa o nga ila ia le alu la le mea nga e ka o le usonga. Au songa. Wa o longa winga o so fa ia o maku a me ka o iai pe on ka ua. Ia o mea o mai fa alu ila lo fa i o ka o kwa i mea kwa o lo ulo e alu i lalo mea o la fo i ka e fa pe nga ranga o ka wa ai iai kai mi fa kino ai. Mali. Ia. E fa pe nga a le mea le o kanga. Ia. O le mea nga e ka ule ka uko e ka ko mo le awala ko ile le ha pai se maniu e fi ko ngala mea nga i me so se sia mo ko kausi a ka ma ku ia ele nga ka ile o ngi ula fale ia o suia le fongo ia e ka ula le o kama e fo ringa la e pe se ka ulanga ho ile e fo nga le la o e fa ali ko ile ka masinge ia le valvale alofa e alu le o kanga ni o ngale ia ese angu umala ko me fa kingo me o kanga Mali e fa o nga me o la ungi we si ya fio anga ia ke ko ke si la ia pe a fai me fo ngale ia maliu ia e wa ko me o la ungi ia ko se la va ko le la ko kaulanga ia o si mu e fa o nga me o la uki e fa ka ese ala ku kulanga nga me o kanga e fa mo ai nga ku le ia la ko le la ko kanga Mali Aola nga ku mai ka ngaka le wa le nga mong sawe le nga ka ia mai le o kanga ngi o inga ke loa e ke sila fia ai maka ko loa ile sa o me o ka ulanga le me Mali langa ala unga mai ia ka ngaka le nga sawe mai le o kanga ia o ngaka ia ku le o ka le ku ko le ainga ia e funga le fa u la ve pe ia nga fa pe mai ro ka kala i o le ku mai ko mai le o kanga ese me o se ia o nga kali ku le ka kala i le ainga ia ele ese me o fa de ko ngai o ke ia me uma ai wala ngo fa la vea ia o nga o le o kaula ko kaulanga Mali ele ese me la ko ka fa ilo me o le o kaula ko kaulanga o le wa mai lo ko kanga e fa ilo me e pi fu singa li se kaulanga e muli mai le lo fa fo yo le kumaro ia e na pele po le fianga ile wa ko se o malanga maliu Mali e pe mai valanga e lua ese la me le o kanga Maleu so le o stonga o kumaro se tamari po se fai pule me o kumaro e ke ua se ngumia i ele whaafonga maua fo i ale au whaafonga. I kuranga i e lua, e vala, e whaisionga e se senga. Ia. O lawa o kisimasi ia. I o la sau fuo nei meo mwhainga mea lofa. Ia, e whaasi kau whaangoa o mea leo kisimasi. Ia, ka o kisimasi o le whaapea, o le whaamanga kuinga o le asusoi fuo o le kakori whaola. Ia e aka gia mai ai e a fongi. Ora ko kero ka kai mali liu i aso ngi aso fia aso kisimas. Mali. O ngai kango fia le ava.
E pi malo luci ai. E pi fai fia fai paki. Ai mai mau so I fu ma le ona. Ia ai mau. O fa mga kuinga o le ri faola. O le so I fu pa fa pe. O le so skuli mo Christmas. So I fu me ka ko I faola. Ia e pe o nga fa ngongo. Ia o nga ko ke le so I fu ma o la fa ngo I o ngo fianga ho o pa ki ma la vivia cavale. Ia ai ele mau ila ia le o le nganga Christmas. Ai pe ko ngonga I ka mama wanga uma. Ai ko nga. Ole me alo fasili a mo Christmas. Se o te fa le le ai no ko ngo le ai no lo ko fa le manga I fa nga uma. Ma le ia. Ko fa ya ele kai me e olo ya Sofia ia ke a mau I fa ngonga o nga. Che si o ko se a le me ia ke o le ko ngo lo ko fa le ai ia mau le fia. Ai mai se ko ile me alo o me alo fa ile kinga o le ai ia nga o sa ngo ko ngai ko inga makua ia wala va tanga skuli mi ma ki ta vale pa singo ye me ma singa ya lu e so la nga o e ma ka inga o e a ves ma ka me ngai ko lu ke ma ka ki so la mai ma ka o ia ma fa tanga skuli mi ia nga tanga le fusi ma ia ma em kwa e kisi ya ye lo mo kwa I love you o me ado pa sili ngang tawa ia ai nga kai le keu fa le ko ngolo ko fa o le angol la ki si masi se u no la ai keu le ko ngolo ko fa le ai mana ia a o mo pe mo fa o ke le o me ku por ki si masi ia ale aso me fa manga ko le fio mai le aso nga so I fu me ka ko ri fa ia se kai ka fa so nga ke o fa o mi a ke le ko o fia sa mo ai ka o mangu ia ko le lu por kala me ni aso a tai fa so mai so tui ai a brele tua ia se foi ia se foi ma nei fa so ta mai tui e ta lo mai ta ma ta mo le ia ma vai lai ino fuanga ia na tu ia lai si le fino fuanga ni la wo mani fa petina o fe la le mele ia na la ia wo ma na ia foi tino mai lu le ia ai ma ne fo o lua va nga ia valor ta tu pa so lo o ilo tu la o songa male o tanga o tanga me fa pe o tanga le ta u mai ta mai fi ya tui o tanga ia o le pe a wala sa ilia se a wala ina maliu ai o le au songa ia e fa pitole mo ali ta wama ma ia le fa so li ta o tele ia te mau ai o ta mau fo le ta tu ro fu o nga fo monisio le tu le fa fo mai ia me se fu ma ia yo va go fa so tu longo le fu o ni me fa nga me lo se teu le tu no lo tu falli ia o te go fo ia teu ia va ai fo te na ia tu ro fa longo tu fa na ia eu te lo ia pe fa na wa lai fa ta o tu no ai ngam misel ia ta malai e aran teu dina o le e me lai teu fole tu patina le fia vili mai si fa pe mai fole ale me lo fa ale ia ta ma wa le o pe o tato to ni ta Mario o tele ta ma le o matua I fa ia le nice ta mai tina la Christmas la fa mai lu con le tu e te ilo ia ta to si de musica le te ta tu lo sul fa minuto ta le tu la sfulu Don't
Te va tala fatu tātu tunu nei te mo tau le ua toe lua sulo minuta tāne oli tula se fulu. Nui tātu walau talo fala walau maru se fua. Ya maru se fua ya ke urua. Talo fata maru se fua. O leo ke vai a kua ngai kau suengi rua. Tirua mana manga ile. Ile me leo le whainga mea lofa kisimasi. Ora, sorry. Pau ke loa ngai kau sa ini lua mea lofa whakau mo kisimasi. Ia. Maua le mai. Ia, awa le sao le ilan. E makua o kia le whaimai velo inga ilau ki ngā e aua le upalongo ukua o kia le isio vilia. Rongo inga, rai whakalongo pe o roa. Lari mea roa. Mai e whaiana. A le whalongo mai, e le... Le mai e si e ka maa le si e. Vāri. Ia, o kere karangoala i me ponga iai le... Ia, meo maliu mea ngā o umanga. Ngā whafola aku le afa na malu ka ko nguvu na bobu aku ia mali lava e mai kasi maka ko meu dai e nga ku la nga pe nga ile e ku malanga ka ko nguvu nga fa li po ita ku malose ka mali ka o so ia a o la u so ya ke o lo e o fa nga mel e ka ka o nga fa se mel fa fa wai ele falo kanga kama makina mafanga ya e kau ave você pe que ve au famu ia gismas malia wa lela wa ngai ke ba to ko misi melo lisi menga ai famau da lo lisi ia lo famau vai ia ba ia vai fer ko ve se malo fa per tu riviau soli Te mai ti le leo la osa. Ia, la ko. Te wa fe la fa la wasai. Ia. Partai. Per tu riviau. Ia. Awa ia. Awa te va ol dalo fa alfanga. Ia. O apio se tinga makua pos ka makua o kausi. Ia. O se malo fa ai ma pouco. Ia. Ai muria ia le malo fa kinga. O tinga te le fia voi ngai me alo fa da ko sia ta ai lo si ya ko me alo ai nga me na me de ke fa ya ko e muri mai fa manga ya fu ngai ya sola ali ma ka ta vai ya forsa vali va pe ai na fa ba ngai la vo ka fa ke kingi ya ko nga winga nga fa mai au wi ka fio lai ya wa kala i fe mai au wi ka fio lai Olha meu facu para o ala cara fe olha lo fato kau ma faisa me alo aka kala kuma fifi da ulol me fifi da ulol me ele 9 na ngale 18 carat ui sorry ui 18 carat e amo ia tinali ai ama te no la we eu que o mala e me alo vai a que o que o me alo vai a que fa ma inga e to se vai me nga ia pe o foi se la suma é de 10 ma do o Nike eu ko le ko 18 carat já eu manga me ave mas e fa ma ko la ka fi fili e sa la ko nga uma con pa que los para esculimi sanga esculimi ia mai ka mo fusi fa le fai o que alo fai aqui o lo vai lá ia dismas vale amo ia lo dismas ia mo ia dismas fa mangano ni sen ni tsa ia ngai fai lo le
Mangalo mai foi mai a foi ke lo ke ni pe. Ia ngor kam fai ia le kai. Mania. Ai. Usala le ke fai au kala ia le ke fai kai pola sa me alo fala o mai ya. Ai sa olele sa. Usala ke wakili au kala la fa pe. Se fai mai la sa kala. Pola sa me alfa la ka ko. Ia. Ah, o ke fa o so como uma kala. Ia, lo como ia. Ia. Alo fe mai. Ia. Wel tato ule fulu. Ah, ni se ni to sanga ia sanga. Ia. Le se mai o tato ni faule. Na mai ni uma. Ai. Ase tai e te hani mo nyalo. Ya. Ya, ka sa ka ule. Porque se mas le que fa cari para. E por essa belo. Lo shopping o me ai. Alo fe mai, ia mai lau ka te. Tau, tia, tol 18. Okay, ako le se me alo fa. A waru 18 carat le. Ale na. O tu vai la lo info male se laule. Que lo 19 18 carat le pe se me ole. Fia. Lo afe. Ia, o vedi. Ale o te fa metina la inga. O le fale tau fulu tato ipu. Mauia, kisi masi aulua. Balui, kai balo lita ha balo fatu. Ia, so ifo ia pasi fo. Oe vai le ia leile. I toi ga bed. O malo suile li futa oe vai. Be alo for fi au. Me alo for tour fi au. Ai pi muli. Ai muli artina. Al 18 carat. 18 carat. Pasi maliva, ele oliva like 18. Oe va vo mele tu le tu lang tu wata au nole. Se fulu valo. O tu nga fuala le na u fi sila tu e le va tu e fi si. O la le fu e le la mai sa on fu ata vai tu o va mali. Lua fe le tau le fa alu i tu lang le. Ia vo tina la inga. Amuia. Tina la inga story tamal na vin mai. Ala ta tu sa wata o mai sta mal mere on tu e o tu ho le. Pa te tsana me alo. Al melale foi le mari le fata tali le wakoma uman upua. Ale fata li tala tina va pe mai. Talane atona nei le me alo fana ile. Polas pose wati ta wata. Foi tama foi le o mia tali le wati te ponia. Ia. Ya lo fa metina ia. Me lo katsi foi fata ma vai ta tu ipule. Tu so missi ma se me alo. Ia au tu fi sela tu tina mai le kat. Ia tu se sela le so vai. Malo suile le ta. Tina vini mai. Oe vai sa le ya le to ore fatu mai. Tu sa le fa long le mitin. Au tu lo was ia ta matina is tu lang. Was i do ma sa fa. Pe eu. Ne vini mai tina pe. Ole pepe lo. Oe vai no tu ina nei tina ia malo ta ma. E lo ta ma. Ia ta mai. Ia so nga. E mo tu tan no tu u ta mai tu palo ta male. Ia o vai tu ma ni fa so le ia. O vai pe nai me alo foi nei. Tina ma tena ma tu e o na le tu e le misi foi. E o tatu tangata ia ni me alo foi mo au foi nga lu nga le tu. Ia ai sa o le ia mania fa so le timba tau. Ia ono luto e si fu mo fa minute ia. Tu tasi se va au pe fia vid mai ale ai. O le wata pena met por kala me ole at va iga ile tau. Mana ia o talia sta vala au mari il tala mana foi fa fautuanga foi nei tato tangata ia malanga ia sfia. Nena mai le na fala no mai le Fiji Airways ia pole company vale le Fiji. Ne telen fa ngai tangata e o i Samoa ia manisia tuno Pasifika. Ole a fa IT numero no foi o malanga va lele at motor Pasifika ile ia Sofia Fia. Ono vaenga foi o vai tauia tele na mawaira motor Pasifika ia fa. Ia le lau mana foi fuanga pe fa pele o mo no tongino tu peta o fi se poking. Passes. Tau tele mo Fiji Airways le a mole a vale le Fiji Airways. Tau tele ia le fautuanga le mone o tatu tangata. O le peita telefo o vai tawane te la fa tele mo tu Pasifika ia fa. Ia le la o mai tu lango pe fa mtalanga. I tu lango o vaanga nei ta pena mai i tu lango na fia yo malanga i va lili. I mana val fa mamalo i funa futi tu valu por vile Vanuatu a Vanuatu. Va o le maleva le tonga e pe vanga na tawa ia e tau pelo lo wasia silongo pe ntswa ilange ni so au na ile ngato Fiji Airways
Nga so lan New Zealand mau pena. O te mea ne o tapena pena mau ma ai tu lango tu unga mau pena. Ne mau atu malai ali. Pena sa o sta mai le town le la to town le la. Taro sia wone I fa le tonu ni malanga le fo I fai ngorto sang. E me sala tu yo fo malanga tu Samoa ia. A me sala tu Pasifika ia mo palo logo fo o Christmas ma tau sang fo. Moni, tu siaki alau ticket. Siaki alau pepa malanga fo ilia ia e loa I pe le isuia time o le vaa. Ia wana e lafo mai lava I lau email ia po tusi fo I. Ai tu siaki mana ia lau vili I company vale le tu siaki alau lau ticket le ia o le aso te malanga I te o ia ini fesu ia inga. Ia ai nai tele o mauti noa. Malo, ia. Atala watu le suga ia Filipe tupu le mafuta mai lupe malongsuki Jesse Pomiana le mafuta mai le nei tai au atala whatu e lato umalanga whai no mafuta mai atala watu e Tassie Williams le mafuta mai Atlanta, Georgia, America le mafuta mai atala whatu Georgia atala watu I Lanso Apple le mafuta mai Stand Shepherd Anna Malloy Ipu Pierre ia whaatala whatu fwori sunga leli au ia Simona Tafa whaatala whatu fwori ia Erika Maoi le mafuta mai whaatala whatu tina ia Rachel whaatala whatu sunga whawe ia Antarea le mafuta mai mesi fwori ia Pua Eloa si utu le mafuta mai Texas ia I American le timurta maalole mafuta mai whapena fwori ia whawina Tanielu le mafuta mai Toitoi ia ukilani maalole mafuta mai la toi lungo lutanto pegas whailangi ia whaatala whatu fwori la toi lungo o le tatu tasi ono te smartasi famo ma le YouTube ia lolo ala tunu le lungo le api whalongolongo Moni le mari mai tau ato nisi I Amerika nawa pe wafiafi ala tau wala taina ina poia o mātou leo watoa toi sutasi minute tali tu lai sifulu taia o I mātou I New Zealand nei ma ne whaatala watu ia la whai le vai whale le watu a mafuta mai ma lole on sai fo le timur taia mesi fo ia lolo le tunu ia fa mana tutulanga o appointment on lia so ni o tatu matua ia vai fo tutulanga fo io la tu fo la au atala watu ko rene a tongo sa mole mafuta mai fa talo fatu fa tai mafuta mai via lava uto fa munianga ile tatu tu le taia ia e mane mai te lo foi puto lunga I le tapo kalame ato ole atortai ia le tapena mai tapo kalame ole ato fe va ile ipo kalame masainu fa foi la fio la wano ia le ole ama ngalue toi mali tonga nia mari le tu lai se ful malo ia la tu lo atortai po kalame atortai ile pespisera mai le sunga eri tau libini longo le Christmasi le ua tangi mai tatu tu fela ili tolai full o wana isuele ngira ra la au tasi oro tis partas fa mo ma futa mai peilu ngor tatu proclame I tau torsi fongo lo mo faftai ua te tangi mai longo le Christmasi le lalo langina fa tali o ainga mawo mamai ua feilo ole nei lava o te whaatali o a whea e sawai lauhani e kisi mai ma whaamanuia le Kirisimasi ua te tangi mai longo le Kirisimasi le lalo langina whaatali o ainga mawo mamai ua feilo a ole nei lava o te whaatali po a whea e sawai lauhani e kisi mai ma whaamanuia le Kirisimasi le atua ua whanau mai I le whale o manu olu I tau te lelena mo o e mau tau taia e ia I le tau sanga fou le whaasino manga uma mo I tatou manuia le Kirisimasi wa le tau sanga fou
le tamalea na valo ia e lona ua le malo o ia foi o le Mesia le mea lo fasili la valena le tauanunga o le nitausanga o Yesu o le pepe la fola fola Fia ia ma alleluia le tamalea na palo ia e lona ua le malo o ia foi o le Mesia le mea lo fasili la valena mo e ma ui le nei tausanga o Yesu o le pepe la fola fola le tua ua whana mai i le whale o manu o luki tau te lelena o e mau tau taia e ia i le tau sanga fo le wha asino manga uma mo i tatou manuia le kirisi masiva le tau sanga fo manuia le kirisi masiva le tau sanga fo manuia le kirisi masiva le tau sanga fo Merry Christmas. Ole malo lea, Samoa ea, e uina tele tau sanga o tatali pei, ole vai ole nai tulangi, Samoa ele nei, wa au mai faali ali.
Toi whatalo whātu le pa ia ma le mamanu le tātou au whafonga ni tai au. E o mai fo i le taimi o le tātou po kalami o le ato whewha i ni ai. Ia o le a tātou whewha soha i fo i ia. I nisi fo e mata upo lo whapeona la walunga. Ia i le nei vai aso, ia polonga tono nei vai aso. Ia o nisi fo i o mata upo whaali e lungo benga te whailangi o talafou. Ia manisi o mata upo watu i talafou nei vai aso. Manga luta o luta pe mantuanga nei a Murray. Maria o telefo iwa e nga foi o swinga o te konolosi o lo i tato iai nei. Ia peo le na watu foi tato talafo ia. Ia vaenga foi le umwhai o na whaonga e tangata whaonga ina le au nanga o le Kiwi Bank. Peo o le vaenga foi le sam le awa lewa o na whaonga e le ANC e mwhai o na ia lua toi malau telefoni. Whaonga ia o telefoni iPhone, whaonga le Apple Pay o tato o le wallet. E mwhai o na e latu ele mo mi ina lau card fo ele ai te lo tongi lau fatau I lau telefoni ai pe lau fainga folia le uma fai ona mau e tangata whaanga le Kiwi Bank o le au nanga le Kiwi Bank ele ia o tūlanga e pe e mo moe si fale tupe le o Kiwi Bank I telo o swinga fau ia ai ole te ma fai fo ele va ai po o le ani ni a fianga o a fui tūle leima le tūle le leima le tol bank le a Kiwi Bank o le fara tupe le a New Zealand la tu telo fara tupe le ANZ BNZ ASB o tele na o lai e pule mai fafo I Australia mai si atunu ia pe o Kiwi Bank la tu yo le bank a New Zealand o le fara tupe la vai a New Zealand ia le wa la lo la tu langa le o le Apple Pay fa ngai nei fu telefoni yo te lo la nga tupulanga le we te mini tu finana wa le te ai tu la o card e pu va nga fu wo fa nga telefoni te va tu wa tu fa tu le telefoni du mole o va nga le machine le fa nga il card e po le FPOS machine ye mo wa fa il fa tau ye no ko mek dia la wo le wo mo tu fa ta sia ye le ye fa bon o lo card I lu o lo telefoni ia SL el telefoni le tupe mai le card po vai pe na su winga no ye ai a foi o ye se ta so no foi ma fu te mani te mata o fa nga ina le o la ma le ro fa so mal a tu va ile yo le ta o la se a nga ya o ye po fa ngo fi vo ya o ye o te loi la nga te pulanga le we ni ye wa nga ye ya o le tu pa fo ne o ta tu ma tu o fa ngo fi la fa nga ina le va nga wa ye o le sima tu ia wa tauli wa tau suele ka ia ala unu o telefoni pe o telefoni fe avea e masanian fe e mane o tatu tangata pe o tūlanga nai mane foi va fasilita pe fe o lo e fa ngai nele o nanga mana ia I tele ofisuia inga a Murray pe tau fa masani mo fine tatu ma tu ele mele le to o ila no le banking e te tupe mo e tala tupe ai wa failunga le fa ngale internet banking ia pe o nisi ofisuia inga fo ia o te role o tele fa ngai la tole ANZ mai si bank ia ai o le fale tupe le ar Kiwi Bank e si tamta upu Murray o le sita tamta upu nei tai o le so na file na ngi nei lungo le pe ga fai langi me fo ya la ata pe no mai mola tunu va tu tatu tala fo tu langa o so te ia na fa tu langa ina mai e Maori ia po le va fa fai le party Maori o la tu le na tu la mo I le fo ia fa ti longa ina so na o le fati no ngai o le tulang o se atu no fa democracy e ye me o solo ye po savali ya o so te ye le tata va ye tu o solo file move ye le ye ni afia nga fo ye no ve si ai pena ai o fe aula mo le mai so te ni o le fa sanga tau tu le va o tata Maori a ga fenga malo fo do tu la me foi I polisi fo ye na fa tu la me te mo fenga palota ia isuingo fenga fa vaiole fa vaiole treaty o Waitangi por fenga inga le o le treaty o Waitangi leana fausie fo le ia tudu mar fai nga malo I le va Britania ma tangata Maori ia o si tu la fo no fo ia le woto fo ia tu le Maori Health Authority le na ile pulenga fa le mai tangata Maori o le to ia lo fenga malo fo le ia al vai kana na mai vai fa fa lipa ai vai ingalen tan wai ni se vai nga foi swinga fo le le to fa mo ina le o ingo matanga luinga Maori ale le to fo ila vai to fa ngale fa te inga pa o le Ministry of Transport le tele la vai fa ngata to le waka kotahi ia be ona sa vai fo ile fa ta wa ina fo ngana Maori be o sina swinga la iti o
o le afofo ia i le whainga malo so fatasi. O le ala se mana to le tātou turu upe o facility nai le tā o le program le atu wha i le. E te lako lau ina so te nei e tata Maori ma tū i o lātou mana onga ma lātou manatu i le vaya. E wa e la wawai e mau e se kata Maori e Maori o lango lango ina le savani le. Alo i foi Maori o le o tu i tu lango o mele tu o ile le whainga malo fōle wa iei. E pe e se fo ia ai tā uolo tātou a whaali manatu e foi. Wa a fia foi tātou. O le se mata pu mane e tātou whaasoi pe a fia whaasoi mai o le fair pay agreements. Le ua a ngina nei ua la ave e se tua e whainga malo fōle iei. Ai pe o mene o fair pay agreements pe a whaasa mo fo i se tūranga fo ilele. I tutongi tutusa fo i e. Tongi tutusa. O man i tutusa ngan wenga lai whai. Awa taimi nei o lo ia le va fo ile o le gender gap fo ia isi ia o ese senga i tu ba ia o le si o le Maori Pasifika. Ia tala vou o tamai tai. Pe o vai agala le o ia le tu inga fōle o tamu whainga malo fō. Ia wa o le fair pay agreement o le va o meo uni maa. E ola le uni fi nau mo se tutongi le lei mo au whainga luenga ma tangata hata tainga lau tangata i tono liuni o lau klini lau wangai kini ni la whale ofisa mau pena e ola la tu uni o e whinau ia se te loa se tau a tutongi le lei mo la tu le lau ave tua le vanga le la tu ua i tu lau pisinisi pa e la le i se aia tele al whainga malo e wha pia mai e tau ona i le tapu la ale ua e pia na olmena i le fair pay agreements Lawa mai lunga ma lol tu lango sa yala. Ia fai to tok ia pe o le sina vanga e pe a me sala la to i tono uni. Na o le mata o putono ale e fitai tunga mai la to o le lei o finau. Ia o finau. Ai o no wingo o le to ia foi vainga foi le mari. Ia pela ta ua va pele te whainga nuinga e sili atul tutongi o pe fa pela o le palangi pa ia o le Pasifika ia e te ilola e sili ala le tutongi o mari e te le ale va ona o le se singa foi le o tangata Pasifika ma tangata palangi tulo ia ai o nisi na mta upu ia va pe foi nisi mta upu na wina tu tatu telefon le te fa so mai ia o lo mawalo ma no tatu pokalame le atu fe va ilia Ma le o le si vai ga lena au mai tu langa fo i o le o rents. Ia le a fi mo tu langa o fa nau Ia. Ai ma le o wai o le o ai vo le i fa nau i o ese mai male a o Ia. Ia mo tu wa o nga vo le. O le se tau vo le pe te tau ona. Pe te tau na tongi ni la tu vo le rents i vai ga le a fi vo ese tau. Ia le rents po le pora le pe o mta upuna le sa fai fo ile fa so lunga le pokalame fo ile TV tasi na breakfast le na fa perfectly pe na nga tau le tongi ia rents po fa na ia wa uma onga le wa no fo le wa no fa tasi pe va pe le no fo pe ma ainga rents ma po ta malo to sa mo tongi au facility na so lia pe fi fa so mai mata puna le te mata o fa tolvo lima lo fa ta sita tu numero fa fono Wellington tolvo lima lo fa ta sin numero ni por Roma Wellington fa so mata tu por kala at fa ilia il lita mana ia la to foi no pe ta langi pe fa so mai fa ona ma fa tau tu ala fa so ai pe re ta to la au fa ta tu to o no laina ya malo se fo Ilua vaselua malo malo la se fua wa mai nai tu ia wala ka fo inga o vai ke me kisimas sa olele ia mai la faso mali o ke lango inga ia le sol ke rea ma o ole ma fo anga lo ke lango inga o la ko nganga o la ko kumanga o la ko fa vai fo mali o ke kar ko wala ole mero ke o mama na mai po le se ai e maua pe ave ese ngoia maoli e lungo o kangal wengal malo mali pe la se fe se coupe pe you know what I mean you want me ko ngoia ngala eve se le ngoia se coupe o se fe ya malo mali la le winga
o ke lango inga wa ke au to ko ma fau wa kai ia ile me nga sa o fo isa mo ile ka ko ku ma no si fo ia wa ia mo ka ko ku kas a fa de kongo ma o di la o uilo o le kele se inga ele ku kasi umaka e o ise fai isi e o ise lango isi me o ise lango ia isi parki kusal me kongare le ya malo ulo wo fai inga ile le leipa o lango umaka ka ma o ise le leipa le la wo ka ape mai fa fo mai lango ma o li wo isi le green wo isi ngala wi la lo mu me la le leipa ila wa ka konga mana wa ai na o fa pela ila o fesili pega kaunga o ka kokanga kai o lango solo ke era maudi wa ai mo ka konga e ka kau langa fo i o ka ko ka konga o fa ngua maudi i wanga i fo ia ka wanga ko lango wa pe e ka yala maudi i me ku puinga la ko la ele ia mo ka pasifika fa ka ina vo ya ku sa mo ya e follow mai fo maori po isia ku u i ka ka e onga le la ele ma fa mo moni ola o nga ka ku ya ka fa ngo ai le ya pa wa me la wa ai ale suia ya isi policy malo ya a ku e fai kele me ya ia nga fa le kongo ya ia uanga ia mangko fo ia o si mo nga sa kongo mga ave ese portfolio Pacifica ka Pacifica Malia ia kasinga ia lo le se me wanga la kele mafai ia lo nga la ngonga ia ke la ngonga inga sor ki amao Malia nga o la ku fongua ia o me fo ia ke le fa le kongo le ia vai le nga ia so o me malo fo ia le la ku pu fa le kongo ile ya anga ko fongo fo le pa ma ka wa e mo ya o iska ka ya nga vote for i mole i wo ese mai male le pa lo wo ya nga me le ila o ka kongo o le pa lo ka na fa ngai pa lo ka ile swinga ai le pa lo ka i policy e fe ka wi mo lo nga inga swinga mania so wo ka fa nga le for change ai forget le me winga le o le policy al ma lo fo por malo kuai e fe kaui mo a umalo ai la la wo le swinga ya le wa ku fa le kongu la wa unga va vai ia mani faso la faso nga mo de ngia so ya o wa ya mo la konga le fa ifinga nga lo kele o le ku mali ai pa wal me ya i uman manguia ia sol ke anga ka mau wa nga ku o ke halu sol ke fa le la fu sa mo lango a u ia mo la ia langa sa u ma i vo nga fi ya nga o nga ulango inga mau li se la paseng la ko sol ke ele wa la ko nganga ia fa ka vo yo le mela le la ko twiti ya ti wa tang ya monile ya ka fa lungo fo fa so mai ti David Seymour ia e fa ngo e fo ia fa longo fo ia ka ko inga le Winston Pizza ia ka mau ia ese fo ila ko fo i la ngongam le winga la ka le fa ngo o nga la divide mau di le me anga au kasi mau di mala vai me kas e ele ai ele ai ia fa le kongolanga au ka fia o maka ku fa inga la ko nga ho nga fi ko pa la sa la ko la ko la ko kaka ai wai au ele kemi o le fe kau ila fa longo le ko le kupu o sa lesa e mau ko ia e mo aso nga mo aso pungsa aso le malama ya la o mar kemi ia ele sa se pule sa lesa ngai fai ka mau di mangi ila wa ka ko ia ele fa ia finga lo la kelele ka ko ia mai foi la vidia pa manguia loas tai lava manguia le yes le ai oile sofa bol moli o yogi tai lava yoni ma ne fa so tai manguia le yes se fo sunga le yoni se ta si fo i ma sanina fa so mo proclamel ni
Mana ia o nisi o vainga tāua e Ioane, vainga foi e teimi o whainga pālota i le tele o tangata pālota na pālota mo se suinga, ai le pālota mo ni polisi e talawhea unga le malona a inga. Mana ia tele wa o nisi ne vainga tāua sa vapeona tato whamanatu pēla pēa a onu mana i whainga pālota le o mawai atu nei, ai le ia tato polisia. Tāua i o le vaenga le ia o le watu wat whenga malo a le wa matana wheto i tūlango o soltite. E li atua se vai aso a le ua o soltite e ia e tangata i whenga malo fau. O le na whailo mani i tai au. Le ua maise tasi o polo inga le tupu Maori. King Tuheitia. E whaia se whanotanga national meeting e po le national hui. Ia a tangata Maori u mai nei nusila. I le aso lua se fulo Januari. O tai o iwi ia o whalaputonga Maori. E whaia leila so lua se fulo Januari. Ia le le wha tanoanga pos whanotanga le tele. Ia e tau i lea mana te mile o la tu wha moele o le rātana ma le waitangi tei. Ia i le tausanga fōu. Ia e la tu mawhaia e wawa aini vahanga fōu le ia o mai whaatasi tangata Maori tu whaatasi o le National Call for Unity. Whanotanga na le wha mai lungo le a la tau le TV tasi. Ia o le proclamation, a royal proclamation, nono winga o se polo inga mai le tupu o tangata Maori. Ia e lono winga, all voices are heard when holding the new coalition government to account. Lono winga, o le o mai le whaurulunga o tangata Maori ia po la tau tupu. Ia le la whaisi whanotanga. Wawa ai po la ania wala la tali atua i le whenga malo fau leo i e. Ia ua wai le tu mama ina le tangata Maori. I fua leo mai le ua mai le folo inga tupu. O le maali, o le wama watonu mai a i le tato i talafou i lungo penga tawailangi ia le finangalo fo i le tato sui leo mai atu e te taona tutu whatasi maloto ngatasi ai pangaolo o whapeona vai luaina ia finangalo tangata Maori taimi nei i le vaenga le tutu e taimi nei a me te tali atu fo i polisi a le whenga malos o whatasi. E tā ua te le vaenga nei wā whanau silwhiro tāno tunu. Ia wae o nei a meo tutupu o le porkiki lava. Ia e ila awhianga oe i vula awhianga o au. I nei ha tūlanga. Ia e peo na tātu tatano i tūlanga sora te ele na ila swan nafi. Ia lei mani vaenga vore ele na Wellington e la. La tunu wa toa ia e na file e mu. Na ile le sora te na fai ila loi Kleistete. Ia pole Aoki Riso. Lea na ila fiafi. Ia ele ia polo kani a wala wana ui tua ho ile. Ia o le fo ir po kala men. Ele pela o isi sorte te e tu load fa fo mara tatu tinu. Ia polo kala le tele ia tu waitanga tene nganu. A misala tu ia no fo wala wala ma. Ia e se fo ia le anga file mule muli fe au. Ai o tono la tu nei. A me sa tunu fa democracy e fa tangai that's democracy o fa democracy na o lo walu fa no walu atalu mata la ta sai lu mai o alu tu lu mai o ma sa fa ele fa ia fo sistata o esa la ngola ta ya ta na ya ta ni tunu ai mana ia lo tala peta to laina mana ia fo ile o le finangalo o tamale o ma tuna te lango ina sol te e tata Maori na te lango ina fo ia ia le fina watu Maori e tuainga ia fo i mata upu fa porkiki mana ia tato sine musika moni le fa malot fa ila to le o mafuta mai ma walo fa mai lungo tato Facebook ma le YouTube fa tai le mafuta mai o lo mo pela va no le ti merta au e fi fa so menu tato proclame le usa tato va la tu fina talo fa malol soifua manuia ia talo fa manuia fo le malol soifua Malor se fua. Le kai a fo. So fio. Malor se fua. Alo fa lo suga. Malor se fua. Tai. O sala le. Alo fisa. Ia fa malor tu fio ia mailau fa soa. Ia malo fa tai a mole malo ia. Ia va poisi fa soa foi ula va pe o kala melenga ni tai usai ko mani se ka o polo. La walunga ngai vai kau ai ma se foi nei vai aso ma nei ma sino vai winga foi nei tau tau ia o le tula ma sol ke nga ka o sunga mai ma se foi o e foi le ma fine ana ia e ku se foi ma fa so le uso mo vai atu po le ia e mongi am fa maongi
kai ko mo pa lo ka le fainga iri ka ko ko me ko pa lo ka me ka ke lo mali i ka ko wi ka me je voi ka ko ke lo inga ko ka fainga maoli ia la ka wa ka ko ma pasifika ia ka ko ma vakas ia ai ka ko pa ka ria o e mo i asa ngo ga le songa o le rile o ai vole ngo mo kai o le rile o Peters wa vasa mana ka mo wa vasa mana ia o ia le ska ka ole maoli ai ka ko wa ia e pa ka vo yo le ku pa ka se maoli ngi vai ka uma ma se vo ia ku la uma ia ka ku ke la inga vo e vo ngi swinga fo fa nga malolo anga mai ia ai ele me fa inga ku ia o fa nga malo ia le ku le me ka ku lo le ia ka pa lo kai ma la ku la ia o ka kai ai o isi ku fo nga le fa nga malo le pas ma me ia me foi ele lenga foi nga malo lipas malia ia o kala pe isi me ka falo ngoi ke mi ka ko le mai foi le lipas ka ko la nga ko lipas me funding foi o ka mai a me so isi o se la foi e mai gran ku pe ko ia o isi me pe wa mai wo ese fa nga inga e wo ese me wa ba nga ia ai fa ka le ko la fa nga mai ia ai ka ko si ele finga malo kule mai kule ali bela o ia a kula ngai solo ke ia vi ele ri o ngai ti le mu ma ia ma ka ko le uso nga pini ma ka ia pa lo ko le winga ka ko fa ia e moni pa mau ia nga ka yo pe ka e ia le la lo ka ko malo ka kule nga a pe ka ni mali ia ai me vai ka wi ka ko ke lo ali me ka ko ke ave ka ko nga ka ko ile ku mali i ka ko si ka o le ia ai ka ko fa ka kari ola ai ka kilo ngong inga le fa mo maudi ka kilo ngong inga ai talo fai mari wo motu mai fa so stamalia wo motu mai fa so sunga a fiol ni tau a te tau fai pempe a ai mani le te ngona fa so le wo i le tau le malo sila valang mo nai malo sila lang tata mari o tata Pacifica a ole si vai ko mele le na fai le vai fa le pa te men tu le mele malo a tatu tali ia whenga malo fōle wa i le nei teimi matulanga pēna pio ni le sau noanga le songa a fiu moni le ia malvainga fo ile e langolango ina fo ile le taua o le swafa o le tupu ia King Charles ia i tautonga ia peo o lo fa malo sia mai fa so at mai a fiu ia vainga fo ile malo si lava tato na o le tua lava e tapua i matauto ia i o nisi o vaenga ia ono vaenga fo ia mta upu fa porokiki ono tato fa soa ili neita e au le ua lusu fitu minute te eli tula sifulo te lo fo lava vai foe to e tali mai fa au tato por kalame o le ato fe va ili ai Ia, le wiri tātou walau, tālo fa walau malo se fua. Maro tai fua maua, marima, ana. Se fua manuia i lau fioga le toa? Tālo fa le toa. Maro ma, maro ya ka ko ilu ma ya lo po kalame, kaya. Malo. Me te fo ile. Te kaya o fainga me a lo pa yo. Amu ia utou tina. Ka ke aka wa fo ya. E kusala aka mala aka ana so ya ana. Oi, pe ngane. Pe
fea mga ai kan kina ya wang he fare ko ngula ka me alo mai le ana wa ngai ara nga o ye la wa lu le lang istio kama la upa nga ale me o ke fa be kai o ko ke le o la upa nga mali o longa winga la aku le lo loko si ko ama ko grandparents ia oni le me alo para ka fa nga me alo para ka grandchildren ia Kake lo leleya ora asolea extonga ora asole million e grandparents ia oni le la tokini si masi o kai piu e kalai ke ukusima ia ora si kuela grandparents me la le ka fa pe kai ai ko ke ho si ka fa ngau mali o e ke le lo kama ai no okay ora foi ora so ke ele Maori, o so ke ale a Maori aya, ngado. Ora taonga. Mo ke ro ele am so ka ko de so nga kau, so nga pikanga I Maori. O kala nga fa foi ia. Ka ko paranga, ia maka ko ai nga ngo ko yo, ia o uruai grandchild, ale le criminal lo long ki ngar king Maori. Oh. Ai fa be sia lo kwenta ke ko fonga lo manga ola le pela mele o ke ngo poma foi fa be sia lo ma fa wa ko foi o nga sa le ya le nga ma wa mele e sui mo mua nanga e fai ka o me so ma ko lo singa la ma ele se alo fangi maoli ele mo spirile mo ka ko ole ale se ai mga kukasirosa mo le balasi o mai uma sa mo ele ko ke sa mo ya pai mala fai ale meu pe palong sa mo la si follow sa o makua pa fale uma sa mo lo mela ai ele mo la kengi ya e maoli le spilling ka ko me ngai o ke vom pa besimo panga upulo krensan le ngolo la ke lo ele ku vai mai se vai ai mali e se vai ai mai manga ku ko ele kasi se ese foi ia maoli ese mo ia fai foi la ko ku ai manga ku mai foi mai mana ele or ko foi nga maoli uma mali ia mali ese foi melanga ele kai maua ia ka ko ka ko sa moa ole amale au ka ko e kasi lo ka ko ke lo le ia ave ka palo alo mali ia ba ko ahora que saber que kilo apo esse uma ko nga ule fia ka le o lo ka fi pai uma la ma ko aya au fa longo la me sa ngo ma la ma ko nga au ke ro spiri mo nga ke lo le mamalo sa mo mali ese le ile ava ia il fa lo lo le foi ele au la iki lo la ko kulanga mai fai a kongo la ele amaka kwa ya inga mali ako foi a fai a me ko inga ia pakaria ko au maku pe ala ko ngai fai ko ale pa pengala le kuma le anga sa mo ele mo wala e maoli me foi ngai la wa vai ele kai onga ai maoli ngai mo yo la ko e onga le nge sa le kilo sa ngo ai mo la ko onga ngunga ni sila ele se kalanga ape kai e lo ka ofi ngai pa ngele mele o yai la karsawa wa ele lava la finga aya ele lava foi la finga mas sair malo fefe ko ngofo ko solo muli ele pe ka ko sa mo ta wa ya sa mo ke bingi dar me lo wa yai e va ko ngalo fica ngalo wa ku ke va ko ngere ke mika yo ku o fea le o mai aku parangi la o mai le kalamanga yo sa mo o fea me ke fea me la ke bibika e la fa no i oi per kangi mala se mi kai
o la ko sa mo ino po pe ku le ku i ene pai pe mi kai lo nga ku ngo ai ngi ene le pa le ka kai la le palangi la ka sa wa ole ti voi me o ke fu ki ho ka male o pira Winston Peter wa ku la ka sa e luangu e ma sa ngo makal go pe ka lueka wa bo kere e fia foi ka wa ke ro ke le o ke le ser muy o ka go ya anga fa pe ho nga le e ku ma lo si lo e ku ma oli a kongo pe lolo ai la nga le ma fai fo inga ma lo si lo la ko fo i finga la nga kai luangu ku va ku pe yo Samoa kai luo la ko ku mai pala ai loko mai le ke kele la ko fa ku pe o ka ko fa ku va ku ale ma malusa o ma anga fa ku aka mai bo kalame tai lo fio ka le toa ma le fa so i oi ia ai abe o ka ko lo ko ka ko ai nga e o nga le langa fa ka langa belele tai allo fa kele aku ka le yesu ya oi o fai balo filima ya ma malo le ki o Samoa tai fa pina foi ya so foi ya si foi ma le fa so le te le ngal top profio ya le ton le tao il tina ya ma le foi so lo mana tu ile foi tao moni le o mta upu la valo fa peona la walunga nei aso mai an nafi so te e an fanga solo i tai te lo mari pena o nisi o nia wo so te e a on te le o wona o so te a me sai la to le venga wenga mtanga wenga o fela wa inga New Zealand e na o malato fu ana e tu si la to ngo maori ia ai baba ya to foi to tele foi alum fa na o ila to na o nafi ma aba to malum fa na ia pe o inisio lai tusi la to fa ilo ia o so te e mo la to mo kupuna o la to walom fa na light ole tu lai me foi o nei fesinga e ile sa noanga le palemia ta to tunu Christopher Luxon la sa no ile so na fi pe ilona va ai o pu fa Britannia na ia fa ngai na unfair ele la fa sa mo ino le fair e lo fe taui pe e lo te se ava no tu mai tangata Maori whenga malo le fat o le sau noa ngā laksen le fat o ata sirva ia sor whenga malo tu mai se ava noa e se i whaise ngā luenga a le whenga malo fo mo tangata Maori o te tau pi ama fo ila ile whina ngā lo le palemia se tatu vava ai pe o le sau no le sunga ngā fiu se tatu tā lia ia wai e se fo iama natu tangata pe o na tau no le whetelanga le to e se ama natu tatu tangata pero veatu e lo Maori o mola ngola wina e foi Maori o lo te e tūlanga o mei o tau whai mei isi vai ai e tā ua le tātou tū sewa no wai le ale upu hui lele the benefit of the doubt tū sewa no se vai ngā malo fusi tātou ai ia wai o tero nisi pōrisi wale sao mai pēla le pōrisi tau whai mai le national o le act e tūlanga o le pōrisi wale mwhai a o lo e nisi o pōrisi la e o mwhai no sui ia pēla tūlanga le o wha mua ia involve ma Britannia ia fa mulia ngana fa mauli o ai ono le mana tu le mo tanga tala tele le mana malam ia wal waka ko tahi le tu fo ile the national the transport agency on mali ia ai ma le si vainga mata ina na ai na fi mario tele loa pe o le tatu te fa so ile vain foi le mau ese maori ave toi tu pulanga tala voi i la tola papa na fi o la tu si me fa pe fa airport ta vale tu lo pe fa pe tele fa ilonga lanu ono no winga o isi manatu ia o isi tangata maori fa pe e fa ilonga lanu ia polisi nisi o polisi ale venga malos o fatas mana ia o le vainga le vai le tu lai mo tu pulanga tala vo ma ho e fo ia le tu lai mo tala vo e voi vai fo wa mata a me se la to ila lo fo fase fulu to saka pa tu e le maule e il to fine ana le vanga fa Maori party Maori o to telo la tu au palo tsa mo le vanga fa party Maori to saka ni o tangata la lo fo fase fulu lo mi ai it's a young population o mi o tangata o tala vo ai o le vanga la le vo le tsa ai vo le i vanga ni il fengo fio o tala vo na mala malama i me wa ta selva o tala vo se me pe ia ona tu ona fi naula o tala vo
se mai ta kata matutu o liver na o lol si le fia o malama i mele tupu ya ata vo atu o mai se vone va vea no so vo le e lango se fe aula e te muli mai wala ya fia ia o la to na tua inga a me so la to tanga tatu ai o la te mana tu vo i talavo ia malama i me tupu le mane fa so le sunga ya a meto le lofi e unfair but they're already starting to remove Te Reo Māori from science. So why should Māori wait and give Luxit a chance? Ia mane le manatua a meto le lofi i le vaega le pe ona iei. O ne i tu ua seava no i le ile whainga malo fau le so lātou manatu. Ia, o manatu o tangata lātou, tō lima lo o whātasi. Me fia whaasoa mai le te mara mana i whaasoa i o au mai langa foi. Ya ole tūlanga fo ile le Apple Pay le wa ye. I po i si te lo tangata i wa ai. Te le lo mari pit fa nga ina o te fa nga le wallet. Wallet i telefoni Android. Ron ASP la o fa nga ina. O le te fiu fa ya tola ki wi bank le o. O le telefoni o te fa nga ina la ANC da. O le vaenga la fo ile na mawai i tausanga o te app lua tausanga talu ai a o bank le ANC. Vaenga fo ile o Wai nei lawa le ro telefoni. E wale lo atu ai ma o pe o tūlanga na o tūlanga le anga na tau ia le upu e le. O le vaila le pe ate o le lo telefoni a tam whaila lai ma whai on tala tangata la telefoni. Ia walo la tangata na sio wai lo whanganga o lata wallet. Pe o le tau le tatele whanganga le iPhone o nei lin tatu pe. Pe o le Android le whaonga. Ai maa lia foi lono winga na o le Apple Pay na o le iPhone ti um fain whaonga Kiwi Bank mari le. O le saonga na pe o na mei tanso telefoni ni tai au. Ia maa ni ai whai olo e whaonga ina vahanga ni ma unanga ni. Maa ni whaaso mai pe ai whai olo e whaonga ina. Ai o ye pe lewa no to is fuliva minuti. Yo na tale lutu lai sumartasi au ina tu polklame whaale ngango le moli o lewa ni tai au. La tato sina musika ile late martao tasi ai lasi le Samoa Pearl of the Pacific. Se me apule oe o le fitu wao sa o swinga mamao o le dole ala ku o punu kia iao wa lu si wa a wa lu wa se te tele o fetu ese o le fitu wao sa o swinga mamao o le dole ala ku o punu kia iao wa lu si wa a wa lu wa se te tele o fetu ese oi lo wa we e te pama o ni se me apule oe oi lo ue e te fama oni ea oi sole mie vai se tono po fea e tali ita i sofia le lei ai di lo ane oni ma sei oi lo ue so se me apule oe
Te whamano atu ia ona so la tatou wala au toi tam whai mai te lol tatou wala au muli foi lea ona lewa toi 5 minute wha amuta tatou tautua lo tatou iei pel tatou pokalame ato whewa elia e lo maua pele ama noa mwhai ona wha asonga mai ai Minoi pe o se loi, a siva o la oi oi, no lo fa me e pe e o loi loi, suiti su mani pe o se poi. Minoi pe o se loi, a siva o la oi oi, no lo fa me e pe e o loi loi, suiti su mani pe o se poi. La te lupe aue, tangi aue, o lo tu le a tu vina fa pele minoi tele, minoi vai la pele. Te alumata, imoto tu alo ofisa, tu e ai sofa manu malera, so ia te alumala. Te alumata, imoto tu alo ofisa, tu e ai sofa manu malera, so ia te alumala. La te lupe aue, tangi aue, olo tu lea, tu vina fa pele, minoi tele, minoi vai la pele. Awele pululole, ela mole, ala mulamu apeio selole, avane ailoa male pukofi, ue ole ulusele mole. Awele pululole, ela mole, ala mulamu apeio selole, avane ailoa male pukofi, ue ole ulusele mole. La lupe aue, tangi aue, olo tulea, tuina fa pele, minoi tele, minoi magana minoi magana pele.
Toe se furu matasi minuto toe ne o tale lui July. Se furu matasi tale July se matasi o polo klame fa lenga ngol molio lama. Mole nei tai manatu. Ia ele o toe sisi wala au nei tai mo tai au tatu polo klame o atu fe mai ia fa tai atu. I to ia na fa so mai le sunga theo sunga ia Joanne ia mana fionga ia le toa. Ia ua fai foi na mafuta mai le tai au. Ia fa so mai fa la we telefone mata apu. Au jas vai a meto le lo file na mafuta mai lungo ni YouTube ma mai foi so na ia manatu. I lea fo ia mata o puli tai au. Tu fini ana ta o yo fa so na tudu. Mana ia mai la tai ana ni na Mari. Ia le fo mana ia fo iwo se le vai manatu fina ngalo tangata tono la fo tangata i ona manatu. Ta o ia le vai ngai I la fa so mai fo I fa tu manatu fo I tangata. A me se la va nisi fo yo o mata o pu fa porkiki I o ta o pu o lo la walunga I tatu telefone nei le nei aso. Ai fa malo atu ta poi sa mo nei vai ngo le tai au le otoe le te mau e tali tu la sfutasi ia fa manatu masani awani ngalo ia appointment on nei aso fa la au fo ia nei tato te mama tina matutua siaki au ato malanga pe papia le te fufu te malanga I sa mo le fiafia na nei po tai au amu ia la to ia la malanga ta ua ia vai ngale Mari I vai po sa o kilo I vai po ia ini vai nga fo ile le te tauna ia tono la otpa ia sa o le la wai a me sia la tu la o kilo ma van pena vai fa le fu fa le atu lo tu o mala vale le tu tau la o mai fa fu si me ma tu si me o le fu la tu o manisi ia fa ta le tanga tana ina ele ia lu le tu o mai por rua fa tu a vidi mo le o la wale o le fa ina ave si me vo ia ta o te le vai to tongi lunga online li so isi package va popo por iso atu to fiat I lo melo tau tongi nei o mala ma le ia e fanga mai lunga ta wa se la wa ai tau fiat tu pe fa tau ni si a kilo I lunga online ia fa ngare ia tu pulang telefo e la tu fiso soania tu tulangana mai sia ia kilo ia tu mai ia wai e fai fo le watu ia au te mila tu fo mai ia mai sa mo ele o le umu o meu o me ana e le fa tali o fu ila to ye fa koko ana me o kulai ia we vai dei me me o mana lai ia ai manu bia tele fenga malanga la to la malanga tu I sa mo fa ngoni fu tu sa e tato to fele la solo mo oni le tato to fele ai fa mania fo I fa unga lo fa tano ina nei aso ia po Victoria ele fa la to fa unga I le stimul le aso ia ai mania tele ia fa mo moenga nei aso o le tato pokalame fa le anganga le ala fa to fa funga mai ai le tu la sfutasi fa mangalo fo tau tua ma sunga ia marinate au ai alo fa tele atu fa monia le atua I la fa sa sa mo nei aso tau lunga tu por klame pispisenga nei mai le Pacific Love Band fa au te tamo le folfolanga ia por klame fa le nganga o le mulio le avole o so mai nei por klame sunga fa finga pa station le asi ia o por klame mai ona winatu ia lam fa na te fa fongai ile tau le tula sumartasi tau lunga tu por klame tatu tu filo ila ile tatu no le tula sumar loi fa po pongo tatu telefon tala me samo e vai va tuala isi tali tula lu le fo ia wori fa tai Maria,
Yesu o le pepe le la o le file nu ang maya se waina sing fa aman wiha len sai fu mai Yesu le Mesia Tamai Pichara Mausubi Inga Maria Ma Josefa Apollo Akina Angelu Mai Melani Uenata Longo Mai Maria Le Taupo Yesu, ole pepe le la, ole file mu.
O te whatalofa mwhawhelo i atu le nei tai au fōu i le pa ia mane mamalu o tātou atunu. Pa ia fōi lau whainganuenga tofi a le tua i so se whatawhaitaulanga ia e taina ne fōi ia pa ia o e kalesia ese. Whatalofa atu fōi le pa ia mane mamalu o tātou atunu i nei tamam tina mātua. Tupu mai e o tātou atunu ia o lo mwhai o na whaafungfunga mai tātou porkalame. Te whalofa mwhawhelo i atu i ate o le suafa malu o tātou alii o Yesu Keriso. Whatalofa atu fōi nei tai au ia i nai o tātou wō paanga ia me se fōi o lato umalawa o lo maua mai tātou porkalame. Whea lava so o se tū se tafa o le nei ke lope o lo e whaafongafonga ma mai moa mai ai tātou porkalame. Ia, whaatalofa atu le suafa o Yesu Keriso le nei tai au. Ai, whaapitola o whaatalofa ia ona o tātou paanga masani o tātou mori o le awa. Ia o e fo i mwhai o na whaasoa ma tufa mai tātou porkalame. O te whaafeilo i atu i le suafa lava leo Yesu Keriso le tātou arii. Ma lo tātou whaaola i le nei tai au. Ma noro soi fua manuia. Ma lo fo i le langi mama. Ya ma lo fo i le talo ma lo ta puai. Ya i ngā luenga whita ma ngā luenga wha ngā solo fo i. Ya au tātou iai fo i le nei vai tau. I la vai na lualuangia i tātou i wha mai. Ya ma tūlanga pe o na iai le nei soi fuanga ma laulangi. Ya iai atari tonunga. O lo anga le lei pea awa lofa o le atua. I lo tau soi fua ma lo tātou wola. Ia alumaia o le tātou porkalame fo le nei o le mori o le ava. Ia e peo na whaatinoina ia so lulu o vai aso taitasi. Mai le tūlai sumaritasi e whapau mai le tūlai sumari lua. Ia tātou te whaasoa i fo i ma tātou whetufa i ai. E ala i le awhionga pa ia le atua. E la tātou sauni nei tai au mo tātou porkalame ia i fu mai lo wao le awhais tātou talo. O le anganga o le whaafitai, o le anganga o le whaamanu, o le anganga o le whaaneenga mātou te avatu whaatasi ai le vi inga, ma le mana i le ona le mamalu, o le paia o Israelu, o le atua lava oe o Abrahamo, Isaako, ma Iakopo. Whaafitai lo walofa la bea i tamā, ua mawhai ai o na mātou toi whesila whai le neia so fou, e ala i la mātou por kalame whaawau o le mōli o le awa. Anganga pa i ai, a fio mai oe malau whaau unga mana, e te whaau ina ai o mātou tangata, e ala i manatu malangona fou mai au tuspa ia, e ta i ala ina ai o mātou wōlanga, a o mātou iai le nei lalo langi whaingatā ma le le tū mau. Whamnui ai lātou uma o le ātufam whaasoa mai, ai mai se o le whaalongolongo tā pua i mai o lo watunu o Samoa, e le ngata i tonu o ni usila nei, a o so o se vaenga lava o le nei lalo langi o lo mātou iai. Tātou a mata ma oe ngang pa ia, tātou toi whaai u whaatasi ma oe, tū maule vi inga i lau a fio ta mā, ono Yesu o mātou wole matatalo tuai. Amene. E iei tātou tusi whaitau lea sa whailo atu le sunga i atasi tai au le nei. No manatu lava e wawe avatu tātou tusi le nā. Ina ia tātou mawaso wawa noa mwhai ona e sila sila iai ma e whaitau iai. Ia mwhai e fwoi ona mawaso manamna maanga. Ia e tere tonu lava o tusi wa masani ai tātou. Na e maua i le lua no fwai ngā tupu i lona mtau pue lua sifumo le ono. Fai upu mua e whapau mai fai upu lua sumare tolu te lo le tusi atoa lava le nei. Au manatu fo il nei tai au tātou te whasoa ai. Ia avatu fo ini langona le au auna nei. Ia au mai fo i le tō whawha le anganga. Ma le tō whawha le atua. Tātou te whetuwha i ai. I le mātango fie ma le leo le atua. E iai lava whe au i te tonu tusi pa ia. E tā ua tele a mor tātou taimile nei ua tātou iai. Ia e maise fōi o le o langa ua tātou iai e le o tai whaingo fie. Ai a vele upo le atua e so soani i lo fina ngalo ma lo loto. E tau soa whaatasi e li tātou avenga.
ina ia mawhai o na māmā ia mawhaamalia ina i o tātou loto e ala li sosoni mai o le nganga pa ia. O manatu e le whaitawina ni tātou mta upule nei ia o na whasawina o tātou taimi. A lela o tau mawhai o te tala atu nei vaenga o le tusi le nei o le mta upu e lua suma le ono le lua no wha inga tupu mai le whai upu mua e whapa mai le whai upu e lua sifuru ma le tolu. O le autu atoa le tusi le nei o lo o wha autu ina i le tupu e swafa i a usia. O usia o le tupu le o yuta o le isi o na ingoa lo ta uai o Asaraya o ia o le tupu lona se fulu i lona foitaimina tu lai mai ai e taita ina le malo yuta o lona tamao amasia ia o lona tina ia o le fafine Yerusalema ia le fafine ingoa ia Yekalia. O le tulai mai o usia e whai matupu sa tulai mai i le sifuma le ono o ona tausanga. Lona winga e tulai mai tamalea ia wana o se talabou. Lona winga laila i titi lona soifua. A o le taimi a toa o le tulai mai o le tamale nei i lana nofua inga. O lo ta ua e 5 sifuma le lua tausanga o lana nofua inga. O le tasi la lea tupu e whaisi tele o lana nofua inga i te tonu o le malo sauta. E eila risi tupu e sili atu o le tupu leo Manase na mawaela ia usia ia aetula i mai peia o le atalii e o le atalii o lo na atalii. E whanau la Manase wa Manase o le atalii o Eskia. Tula i mai la Manase ia e 5 tausanga lana nofua inga o le tupu pito sili lalena o na lana nofua inga ia aelo na lua i le tupu le nei o usia. O le tala tusi pa ia i le tusi lea lua nofua inga tupu e lona ta upu e lua suma le ono. O se tupu e le lei tele le laso o tanga ma le atua o lona winga o lea mau. O se tupu ami o tonu i luma o le atua. O ia o se tupu e fia e sa ili i le atua. A whametus pa ia o le tupu a ofo i na tautaua e fesoa soani tele le atua ia te alona wingana. I se isi whaupunga so o se taua e tauina e usia e mauti noa le manu malo le tupu lea. O le winga o le ngoa usia o lo ta ua i tonu o le tusipa ia le ngana e pelu o le alii o lo umalosi. Ia po o Yehova o lo umalosi Yahweh is my strength. O lona winga o the Lord is my strength. O lona winga na ilona ngana e pelu. O le tupu o sauta, sa ta ua le tupu lea, o se tupu sa fia iai i le atua i le taimi o lana tula i mai, ma lana nofua inga. A mantua fo i tātou o tupu nei o Utah, ia ese mai tupu o Israelu ina ua maelua ina le malo, sila fia e tātou le tala. O tupu la i lunga i le pito i lunga, ia sa iai tupu na Israelu sa lato laumua i Samaria. A o tupu ia i lalo i le pito i lalo Israelu. Ia lea sa laumua i Jerusalema, ia sa iai tu ainga na e lua o Utah ma Peniamina. Ia o lesi umasifuru sa pito i lunga. Mo le sefeino tātou taimi. I le tula i mai o tupu nei o le malo taita ina le malo sauta. Malia le tātou waba i atu i le tula i mai fo i o nei tupu. Ia tāti ia taimi o Tavita ma Solomona. Ina ua bailua ina le malo a mata mai loa le i taimi o Rehoboamo. Sa ia whaasolo mai lava. O tātou mai tau ia i le taimi lea. So se taimi e tūla i mai ai tupu, e mau e tūla i mai e ami o tonu. Ia mau fo i lātou e tūla i mai, lātou te whaia le ami o le anga i lumo le atua. O nisi fo i tupu e a mata i le ami o tonu, ai whaaiu la lātou no fo inga, ia ua o ese ma le atua, po ua whaia le ami o le anga i lumo le atua. Ia o nisi fo i tupu, ia e pei a mata mai o whai le ami o le anga i lumo le atua, ia ai whaaiu.
ia o fai le ami o tonu luma o le atua. O nisi la tupu e fai e amata i le ami o tonu. Ia ato e fai u fo i le ami o tonu. Nisi tupu e amata i le ami o leanga. E fa matu ispa ia e fai u fo i le lato nofo inga i le fatuma wina pea i le fai o le ami o leanga. O le tupu la le usia i le 5 le lua o tausanga o lana nofo inga o se tupu na matua fia iai le fina ngalo le atua. But e iai le mea na tu lai mai i le nofo inga usia. O le tatou mta upu le tai au le nei. Ua o whaonga ina le whai upu le nai lua sifuru ma le o le mta upu e lusu ma le ono whai upu sifuru ma le ono. O tamina o whai le mta e le whai upu le nā ma tatou matua. Ua whai tawina whaapea. Ua ma losi o ia o na wha maualunga ina leo lona loto e i uai i lona malaya a ua ia anga salatu ia Iova lona atua wa watu ia i le malu o Iova e wha amu ai mea manongi i lunga o le fata e wha amu ai mea manongi o le whai upul nā leo tamana o e whai matua o le tātou whasoa le nei tai au a o le autu o le tātou whasoa ia tau sisi le tua oi o lo tātou wala awina mai le atua. Ia tau sisi le tua oi o lo tātou wala awina mai le atua. E le aise tātou fesili e pe ona masani e whaatupu manatu i tātou a Porkalami. A e pau le langona o le whai Porkalami le tai au le nei. Ua a vea le tātou autu le nei. Ia tau sisi le tua oi o lo tātou wala awina mai le atua. E au mai e so fina ngalo, ma tātou whaasoa whaatasi ai. O le tula i mai o usia, na a mata i le la mafutanga mawala lata ma le atua, o se tupu na ia whaia le ami o tonu i le atua, a e whaaiu le nofoa inga, a le tupu le nei o usia, ia ua oti i se oti, e le fia i aita ngata o saita. Maolo i te tonu o le tala lo na mafuanga, i le tula i mai o lo iei mea tā ua i te tonu o le tala le nei, ua laua lunga i le tangata le nei usia le la vāma le atua, mua le tangata matau to e whai le ami o tonu. Lua, o le tangata e sa ili tele i le atua. Whamatu sipa ia a sa ili usia i le atua, e whamanuia le atua i a te ia. O le melo na tonu, sa fisosoani i le atua, i le tau ino o taua. A o ina taua e mauti noa e ala langa le nu o sauta ma lato sisi le tanga vai o le manu malo a ua fesoasoani mai le atua. A iai la le mea na tupu ai a o le tala tuspa ia nta upule nei. Ua tele mea te tele ua whai e usia. Ua ia whau olo te tele o lana vainga au ua matua mautu mea uma. A ole si mea tā ua o lo tā ua i whamai ua o lona longo, lona winga ua ave o na tala i le matau tia usia, ma lana ta ita inga, mai tau mai 5 le lua tau sanga o lana nofoa inga. Ai ai la le mea na tupu ai. O le mea na tupu ai, whai mai ua ma losi lona loto, o na wha maua lunga ina leo lona loto, e i ua i lona malaia, a ua ianga sala ia Iova. E leo matua tā ua e tuspa ia, po le atonu wale anga sala ua whaia e usia. E au ngāre tātou whaasoa ma tātou tilo i a tusile. E iei le mea mata utia na tupu ai. Le pe ua manatu e wha au tu i aire tātou mata upu. Ia tau sisia le tua oi o lo tātou wala wina mai le tua. E ila le mea na tupu ua manatu usia ua ia umia le paua ma le malosi, ua le aise isi e sili atu i a te ia, ua tele me te tele ua ia whaia, ua mautula na vai ngā au, ua mautulo na malo, ua mautu ta mau ainga, mea malava. Ua ave tala i le matautia o lana nofua inga. Ia e mai sao le umi o lana nofua inga, 5 ma le lua tausanga. Ia ma mea na sopo loa ai, le tupu i le mea e le tatau ona ia whaia. O le mea ua whaia le tupu ua alu i le manu,
ia mai a tango fia mea e le o sana matawhai o e tau na whai. O i nālana a fua mai ai ia le whaasala le atua ia te ia. A o se tupu na matua fia ia i le fina ngalo le atua. Na pio se fola sanga le nā leo o whata o te atu mo le tātou por kalami. Ai o te manatu e a mai e se whaasora tātou o tunu. E toso mai le autu lea ia tausisia le tua oi o tātou wala uina mai le tu. Langa o mea le tu tupu e o mai le so. O le tātou sopo i le mea e le tatau e tusa mo le tātou wala uina. A o lai ai tangata e patino fo i ai. Mea lai ua wala uina i fo i la tau. O le mea fo i la lea e tā ua tele i lo tātou fo i taimi. Tātou te mana tu natu whatasia i le atua. Ia, a batur tātou whaasoa le nei tae au, tala tu fo i tātou laina. A mai e so whaasoa mai e whatatau i tātou autu. O le a le sootanga, o oe ma le atua, tātou maisi tangata, a wā ia mauti noa, o tō whinga uma, ma wala uina uma, o mea uma lava ua to tofi ai tātou e le atua, ma wala uina ai tātou e le atua. Ia, a batu tātou whaasoa le nei tae au le tātou telefoni o le 315 lua o whaatasi. 315 lua o whaatasi. O le tātou numero na mai sau whaasoa. Ia la tuina tu fo i le tamaita ia ana. Ia e tā mai tātou pese tale fo i wala o mai o tātou tunu. O te whaatala whaatu i tātou to le wainunga tātou laina whaatala whaatu. Talofa. Talofa, ia, le wainunga laina, ia, saunoa maia. Taila molo ovanofa. Whaatala whaatu lau sunga, whawhianga inga, siau nele asi. Ia, malo manaia tatu mtaa upuri ni taia, whawhitaila. Ala whaalo tātou au tua, ni manaia li, ia tau sisi tua oio tātou wala awina. Mai le tua Ia. O le mana e sao, ni le lau saunuanga. Le mana i o le ulanga na mata mai usia a. Le fatu ato fio o ie fai matupu isfugono on tausa. Malfai ngalo sembe e a po inga. E fa alongo lo ni tala po ile le poa. Tu lo fo fete aile. Tau ta ua ilo nata mai ma mea a mana tua foi. O le poto le tangata o le poto mai le atua. O le mea alofa le atua tu ina le tangata. Ma o ia fo le tupu lai to fio ia matupu lai titi watu asfugono tausa. A pela wa vea ma meu fa ma walunga inai o ia a. Ma fai upola sfugono lo fa pe mai. Wa ma losti o ia. Ona fa ma walunga ina le lo na lotu. E wa ilo na mala ia. Wa wo yang salatu ia yo valo na tua a. Pe wo mimita fo o pe wa. O ta wo o ia tanga ke lo na tamai. Au mea uman fo ia le tua na ia unoli ni leo lava ma le tua. Le laptop ta inga ma le tua. Fa pe ona fa ma o ni le tua. Ai asisi lo tanga. Tua inga lo le tua mana wa ia na o ia a. Be al mia fo le na tu pe ane puka lista le na fa pe fo. Pe lo pa pe lo ni tele alien o fa ia lo malus. Le o iloan o le tua na fa ia mea uma ta to muli le tua. Me la le na tu po ya usia. Fa pe o e o na o le malu a. We ala tu fa ia ta ulanga i lo le tua a. O le mele a ia. Mari. Fa pe we ala tu fa amol me manong. Ala ia fa ta ulanga ya asa rai a fa pe na ia ma fa ta ulanga. Na la tu ia umai tu no manwa. Ya la tu usia fa ile. Sunu me no ya fa ta ulanga. Wa sa fa pa ia ina ila to ia o fa ta ulanga tanga to fa pa ia ina a. Tu sa pen amata mai a rona ale tu so a rona len to fia. E fa ia ta ulanga pa wana le tu ai o levi.
la te fai taulanga ai le iai nisi tāta po ile o sia lai wa ia o ia ile te taona ia fai le taulanga ia wala tua ia fai ia lena ta mai mo ia la tu fa mu me manongi ile malu ai le ia o le wanga sala o ia le wanga sala o unai tai le o sia mai sai lona lima le ipo e mu ai me manongi o ito o ia au fai taulanga na tupula leo le pela ilona muaulu iluma au fai taulanga ile falo yo vai tafta fata e mu wai me manongi wa ai ati yo asaraya fai taulanga sili mal au fai taulanga uma fa au foi wa ya te le pela ilona muaulu na la tuli tu ile ya te le me e vai me le tupu tangata ma walunga wale ma fau le atua na so soania yesu se me na wai fia ia ile tua ale wa seina ile tua le mamalu na ya tia no luna le wale amana ia le tua sa tu ina tia tia le tamai mali pot awa faia yo fa te o ia la wa mawalunga wa ia wa ia la wa ia me le se me la le ia ale wana faia ale se me la ia faia le la wa una le pela tu via wa pa vio se ma fa vai lo ma tu nei atu no ini so fa so mai pa lo tele tatu mata o pa fa tele pa tatu ta o puline ya so fa tele ya ya china fa so mai tatu por kalamia foi o office fa sala ya fa taila fa mi foi le tu ya cho ma le ainga taila ya fa talo fa tu le si tatu to le lu ngor tatu laina fa talo fa tu pasal pasu lo songa pasta nei tai au fo ma lo la verso fo minuia alleluia pasal fast fo ile uso il fasto ya ana to sala tasu le tiolo su ile fo e ile tua pasal fo tas of fa fonga lo por tasu por kala me matongo fie solo sai tati ile tua nei tai au fo ya la va semana alleluia on la manasu le la upulela fa autu ilo manasu be ona isa no es fuluono fa mua le atua I mea uma o ia I male loso maulalo a soa male alofa tusia mea uma fa maoni ona sato va ia le alpa ia mal mamalu le atua le onoa basta ngo fiel tala ele uso ya nga ya Israel tu lo ola ya nga au se ne sini ona nga o isa to so sunga I fa fianga mai ma to o lo sung tau tua le fionga le tua le pa io le tua au mai me ia ta to te va ai ile mamalu ma le pa io le tua ale na fai tau wina o tele o me le na fai nei tanga ta usia le wo o ia na au tau o no fu ma fai pulo tau o me mai ngai taua o le fai pe na sta no o no fu ma fai olo me maulunga eli vai eli kasi ango me wa faia talo fai le mea la ititi ai longa tu lo le tala ai longa fa manasi el musio po usia san ia lu o tu lo o ia tanga ta Israelu tanga ta la ngo sa yuta o le na la so ola mai ama tu po ai tono nu ko la so sila fia le feta la ngai fa so anga ele no wo fo ele no kanana ele aini ele avea mo sofilea le ausale vi le ngo laso o lo laso sofilea e ole me vastu fai tau langai pa lo laso sofi foilea fai tau langai o sti lo laso tua pa lo laso tua soifua amen aleluia ale usango yai wa avea le telo me wa fo ele tua moia wa avea fo ele telo me e so ani ele atua moia wa ngalo ia se lo na so soifua wa lu lote me pa ia ele te tau na o iai ma fta ile atua basta fa fta ile atua wana o ia awale te tonu wa pe no mai ole nu e o mai ale ingal sama to alua mal fanau e o si mai me lea ai fa fta ile atua wa au mai le tupu e pa atilo stilo ia sanga I ele malu Israelu e moni am fa maoni le atua e o fa fa
e sa lava ona tango e sa ile me pa ia se tau lava o le lesta ona tango fia pa pena I maso tanga salos amen pa pena I maso tanga salos sani o maso o lote tu lo me fai tu lo o lava to stonga I fa fia ngai me aso se fai sa se vanga nau au mai o to se fa tanga mo I maso tanga salos ona maso tanga fia lea pe maso se tau salai au la ulea porka la ulea ba ai o ka seanga le leo le atua nei tupu au wa ave lava nei mea ma mea ua fia o iai la una sila fia ele o iai ala le mea lea se ile pe la fo ina le lima ai fa mai le fai ai le lunga le ulu tulo alen fa mua fa pi ele pela e tau soi tanga ta umai mua tanga ia usia lo mafau fau fa amaua lalo lo losto e te mau lalo lo losto ma e alofa I le atua na e loa le inal ma malu le atua I le noa ia o le angata I so langona tele mele lei ka tfia tau sala ai ai fa stai le atua wa au mai se mele lei wa mai foi se fanunga lei ia I matou tina ia matou sa watu ia matou fanau fa amua le atua I mea uma ono so va ai le pa ia man manu le awani ave me o to u yo so lima e ngalo ai le tua o le ona malo si malava ia e ava I lo tua I lo o fo I mai le tua yo lima yo so lima o afi au mga luenga fo I le tua fa afi sai fo I vinga te vinga ngalo vinga sta to tua so fo fa fo au vale no fa mani le tua lo sto ne po kala me nei sai fo le pasu mo la stunga ke fa unga le nganga pa ia ma fa faunga malangona fa pena na ala male mana le upsala I mele upfola fola tu mo pe e upala ina mo le sofa pele su ke risa lo ftele su fa tu men no falo fa ia le sinasio le kalesia ia mai se fota so le tio familia ia le tu me uma familia le tu na tu le tu lo ta ala la ta ia ma ho ma so le ma lo si ia le ali pasta tele pasta mo lo wa noa ia le tu ne sai au fo so fa pele su ke riso so fa so fua ia le fa tai mo le fa so ma to fie ia familia fo ile tu ia cho tina ia mes fo ile ainga fatalo fatu le stato to e lungo tato loina fatalo fatu ia fatalo fatu le sunga fa ke au ia po le fua pa fia ngai marta tumta o mata ngo fil nei ta yao ta no fa la tina ia me lo fina ngalo mata ngo fia ia ia ole tato au tu fa pe e tau sisi toa oi o le tatu bala awina mai le tua na tonu lava ia tau share tua o yo tatu bala awina mai le tua ole tulanga le la tau tala fa mala mai au tele yo o tu tatu mta upu pe ole va fia ngai o tangata e tangata pe a fa pela o au malo ainga ia lai fai o au le tina o te fa longo po le ale mea o lai fina ngalu ia le tamale ainga ma tala nola ia lea a leo fai mai ia I wa malo si o ia lona winga fa tu sale tala fai mai wa dele malo si lea wa ia te ia wa fa ma wa lunga ina I lona losto le la tu le la wa tu la o no tonon ta upu ia fa mai la o le lot a fa mai o le malo si le losto na ma fa ma wa lunga e o le malaia ai se ai o le malaia wa fo I fa mua lon le mela ia te ia a live e wo le mua le tua I lona ia a le fai mai o le tulanga le wai ai o le mea sili ona ele tatau ona alu la ia tangata wa umana fa pa ia ina e la to te loteina mea ia wa fa pa ia ina mo le taulanga I le tua po le o ye ile fa tu sama ele au fai taulanga o ila to ia wa uma ona fa pa ia ina
au wale tango fia o mea ia mea manongi ia whaamuai i le mole le ia ai whai mai wa tua ia le tatu sia whai alo na ia poto ma ia usia wa whai alo na ia wa mana o ia ai lewa ai o la ia i whai taulanga ma i lātou wa umana whapa ia ina o lea po ina tā ngā ruenga ia o lea ala le mea na whamai lea ana o ana whai mai ia le vaenga lea o sia lea ai e te lea ia o na whaamua mea manongi lea li awa o lea wa ia i le au whai taulanga o whanaunga arona ua uma o na whapa ia ina i lātou i lea tūlanga ile imeia le abele manu ia ai fa mai ole na o ia le anta to ba ai fa mai na ita ia ai ole wa umana fa mtala foi na isi na matulanga uma foi na le ia e pe ole sa ba tu ta ita mana tu foi e fa so at foi le mta upui i matango fie ole tau sisi to o yo ta to bala awina mai le tua a fai o ia da ai lo va i le va malista ngata ai wer fa pe wa o le wa fa pe fa te inga wa o le ma wo to fi ma wo ngale matulo una fa na fai ale mo ta ita ala eta te ma la lo e de tangata le ma lunga ita ona o lo ulala ngona ina e matango fiele va fe alo ai te va te alo ai lona winga o ina foi e mau ai le fialo fani loto a pale fai mea fia ia pe a fai e mau ai ata ita tūlanga na ba ai i o tafa ba ai lo wala awina o e te whaamui lo poto po le ase mea ai whaamui le atua o le atua e au mai ai ate oe ma whaunga le lei i ona e maua fo i le lua vāwhea lo ai ma le tangata le te whetu wha iai peo me fo inga ni le fa me lo fatu le toa oi tulanga pape ia e lua le lua vāwhea lo ia e ava i le tangata o le ua umana whaapa ia ina ia ai awat te o so toa i lalo i ba e kwai maulalo la e punga i lunga le o se meta wana e o iai ia o sia whaaso atu le nei tula ma le ava lava ma le whaaloalo ia ai la ia i fo ia na is whaaso atu e tutamanta o kumata o pie ia ma lo wava lava ma lo whaaloalo tele ia manuia fo le alo atu o oe lau sunga mo tatong ta upule nei tae o matango fie ia tai lava tina ia mo le ava noa fa manuia fo ile tua ia te o ma la inga fa tai mo fa so mo so son mai tatu por kalame tai lava mo fa manianga fa so i fua ia bi ia le tua ta o tele le nei ta upu e alla ngona fo ile le e moni lava ua au tausanga ma tele tausanga o tupu nei mea i tono nu o le tua ia ai manatua e hao ngā tele le tātou taimi ia tausisia lo tātou vātapuia e tusai mo le tātou wala uina mai le atua le awa mātangofia le whaasoa wa au mai ia te tala mai foi le tofā wha le atua ma le tofā wha le anganga ia atonu foi wa te lea se so soani ma se sao le tātou por kalame le nei tai hao ia tu ina tu mo tātou pese ia tari foi nei tātou wala au nei tai hao Talo fatu le si tatou to le tatou wala au lunga tatou leina ia sauno mai ia talo fa malo se fu ia malo foi le so fo nuia ma le langi mama ia le ia foi le mai alo mo fa malo lu asu te u pisa su langa o le fa ngal benga i fa na fo ia va ia a se fa so e batu tu sai male fesili wa mai fia fa ia tu so ta sao le nei sai al matungo fio le fe pa ia le tu ia se fesili foi fa su pu manatu la wa mai por ole so tanga o male atua male so tanga o mal tangasa pe yo le na fesili le tau ma wa ai fa au tu la fa so nei sai au e se fa si pu fa pe male son pa ia le atua ia fe wa i male atua male lo so fa ma wala lo
Wai ai uma le tua o yo mea uma. Wa tua o i uma mea uma. Pe ele i o fo le nu o Israelu tono le nu sa folfola ina. Ena mua tala ia ele atua le map. Tua o i uma mea uma. O le winga o lea upu le wha lea nganga. Tato iai le lalo langi lo tato iai. Tato o tangata wa ola le sala le lei. E iai lava le tua o i o mea uma ia te i tato. O le tato so tanga ma le atua. O le wa iai le alofa tu no le atua. Wa iai lo na nganga pa ia te i tato. Wa ta ua i tato o lana whanau. A o lea ta unga o lana whanau. Tato te wa ai le tino ne ia ta ita malasa whanau. E iai ale tapula o mea uma. Ele mawhai ai o na topo tapula ale tamaititi i ona mātua. Pei fo i ona tātou soifua mo tātou wola e tono tātou ainga. A o le so tanga ia. O le so tanga la e la ngona mai tono lo loto. O la e mawhanawhana. O oe mau mātua. Pei fo i o tātou ma le tamā i le langi. O lo tātou tamā i le langi. Ai lava le so le tanga e ai le tua oio o tātou e tauan tātou wava, tauan tātou whaaloalo. E tau fo iona tātou mātau. O le tupu nei o usia pe ona whaalongolongo atu ai fo inisio whaasoa a usoa mamai atu. E se le matanga o fie. E se le mamalu wa ave ye le atua. E se fo i le malosi wa ave ye le atua. Ma pe ona e tau whaailoa mai le amatanga. I le winga lo na ingoa o usia. The Lord is my strength. Peitai. O tātou wa ai. O le si fo i lea ne whaata ua. I le meo le suafa o whaasuafa ina i tangata. O lo ingoa i le winga le lei o lo ingoa. E ei fo i le loto ma le tā ua o le ingoa e pei fo i o ingoa na te umai le atua. I lana whanau te ngai ngatuai. Ia e wha ingoa e le atua tangata. Ai sea. Langa i le winga wha le anganga o mea uma. Wangalo ia usia. O lona malo si anga e mai le atua. A se stea i le la so tanga le male atua o so potapula a pe o lana mele o fai i lona vafe anga i male atua. Ia ona fa o matia le wa o malo si anga i mai le atua. E mai foi mo tātou le nei aso. Tātou te mafau ia fionga pa ia le atua. E iei le winga o lo ngoa. A fai te le ilo le winga lo ngoa. Ia sa ili ai. Tātou te maua mai ai foi le fa malosi ia mai le atua. Awa la tātou te no fo mala tātou mauti noa. Ilo tātou atua le tātou te au na iai. O isara elu wa na mawai vai o na tofi. Mai ai le amatanga. Na amata wha vai mai le anu. Ile tai pe o mose. Taua ia Yosua. Wha solo mai ai a pe o na tofia wha masino. Le ngata ile wa mana na o isara elu le tupu. Au mai fo ile tupu. O tātou iloa. Ele aia se ngol mele whai e usia. Ma le mea sa whaia le tupu o Saulo. Pa mei na watu wai atu Samuelu. Io lana mea fo lea sa whai. Ai au mai mo tātou e se le mana i o le nei. Pesili ma le nei tusi wa mai. Wa tu umata manga le atua mea uma. Sa iai wha masino le nu. E ao na usi tae uma i tangata. Wa iai a li isili ma whai pule o tai tribe ese o Israelu. A o ina whai tō whinga Israelu i la tau i tu lumole. E whai le whamasinonga, e whai mo meo whono. E o mai lava le whea ngai ngā whou. Ia pe wali liwa, ai na wasau Yesu. O la ia Yesu, mai a taito, e whaalongo e na whaafonga Israelu, ia iutaia, e whai atu Yesu. O le inei tangata e Silia Solomona. O le ale whaatu so Solomona, o le tupu. Le ala e whai e usia. O lawa iai le lei le whai taulanga sili pe ona tātou whai tau, mau tātou malamalama ia asaraya. O ia o whai taulanga. E ia o ia o lona lava lea tofi. E pei fo i ona amai a te i tātou. A tātou ngā lulue e kale sia lea tua. Tātou ngā lulue mau au na iai. Te la iai le au na lea tua. O ia le nā o le whai taulanga sili nā o le whai taulanga sili lea mole e kale sia lea tua. A o le tātou whai taulanga sili. O Yesu Keristo. Ele ma whai ano sopo tapula atu a ulea le whai a onga sā. Pole si a kono. Ile tiu te ua tuuina ma ua vala awina e lea tua. I suli va aia o lea tua e pei fo i o lau sunga le nei tae au. Lea mai ngol fe au. Ia lea li. O le tātou so tanga lea. Wai iai le vata puia. O a umale stangata. O a umale au na lea tua. Ia o loa o nofo ma o mafau iai.
ia o lo fo yo na tausi le va le va fe aloa i le aua lava ne isopo fua a ule ngaluenga ua vala a wina ai le faitaulanga silia le faitaulanga silia le atua o le suli va ai o le atua tono le kalesia al mele ua fai usia wa avea o ia matupo le nu o Israelu wa mafau fau usia oi I can do everything under my authority pe yo lesi le mea le wa mai ia te tatou nei tau va ai o tatou loso a tatou feo wa i mane loso fa mawalalo o le loso lea ai le nganga o le atua e taita ina i tatou i mea le lei uma ia o sia o le fa asoa atu le nei tau o le pule wa mai a te tatou ai lava le tapula o mea uma ma le soa o yo mea uma wa uma na mai le atua mo wau ma oe ia malotua oi ma le istangata ia se fa asoa le nei tau ia fa manu ia tele le atua i lau sunga ia fa fonga e mesel ofisa fa sala lau ia e sili le vi inga lota so atua tua fa Yesu amen Faftai vi ia le li faftai tele lava tina mo fa so ma tango fie ya family at fo ile tua ya te oi mane ai ngani nei tai au patalu fatu le stato to e lunga tato laina ya o mai lo fina ngano ia fafitai ya mo mata upu mana ia mata upu ni tai au na sunga fafia ngai na ia o ni mata upu e se ta o ni mata upu dia la ole o se ufa so ia e ole tau po au mai o te fasa ole upule ole tua oi dia la ole tua oi ora tate sila file le ya tato soi fuanga le ta se ola i te o tato mai ai fo i tato atu i Samoa e ia le tua oi o tua oi o fanua o yo tua oi o aina tua oi le va ma tua ma pana ma tato fafia ngai ma e kalesia ma le au o le tua oi le o te fai o te mafau au ia e awane o tato pasia le tua oi le o wai a tato pasia lo le tua oi le ia na tato lo le ne wa oi ia italava ia awa ole faupunga ole va tapu le mo tato matua e tapu foi o tato va maleri dia la o te laima wa uma to sia o tato matua i le taimina tato wola mai ai le nei la o tato mala malama le nei upu o le mea foi la le tupu mai le nei ta upu tato palongolongo to i nei taia ese mana ia tele me wa tupu ai nei vai tau e o le sia pia e la sunga pa te ngana ai me po i el tato atu nu o lo pa fonga mai le va tapu te tonu ainga le ngata fo i te tonu ainga tonu e kalesia le ngata fo i le te tonu malo le fo o tato tilo atu i se meo tupu mai tonu tato fo i malo i Samoa ia o le mea lava lea o le tua oi lava lea lo o tupu mai ai le telo le vede ma le telo me tupu mai pe o le nau te fata ua te le ai nei mata o le e o inga ia i tatou ai mai se tatou whanau o lo feo lei a wai e misi loa i tatou whanau le vale ia o le loa le tatou whanau le mea tupu tauna a o a ia tatou whanau le vatapu ma le tua oi e ia le tua oi le lei e ia foi le tua oi le o le tua oi e le fatua oi o le alofa i so si tangata a le tua oi le peona tautala nia nei taia o le tatum tau e se le tau ia ta awane e sopo awa e le aia si tangata le sopo tua oi lea ele o yen popuanga pe o nei tau no ye tatum sa upu me taia e mana ye tele nemta upu i tono tato ainga tono e kalesia mai se po ile atu no tato ola mo soi foi tono le nei atu ai mai se po i tato atu no pe tawon tato mala malama le i tato ile upu le o le tua oi a wata ke sopolo i lunga tua oi ma sopo ile situ
io tātou I loa le mea tupu ia I tātou. Ua umana whātātia tu umanga I le tua, ia la tua umai au na tātou wola ma sāba wali ai. Le ngata fwoi lea, ngai o tātou mātua. Ua umana whātātia e ngai tātou mātua le ala fua tātou sāba wali ai. Le ngata I tonu le whaletino, ai mai te fwoi le whale anganga. Lea la e alai nei tai o tātou o mai au tātou whaola ina o tātou o langa I le tua. Ono o upuna tu mai o tātou mātua le vāsapu, ma le tua oi e au na tātou sāba valai. Ia o sea upasoa atu le nei tula. Ia whaamani ia tele lava le tua I lau stunga papiangaina. I le nisa upu au mai nei tai au. E au I ngā poi mātua whanau, a nei te poi le tāponga anga le tātou atino. Ia manu ia tele lava nei atu. Stai lava tina, ma nei tele whasoa ia. Ia le li ia lo fa fo in famia tu le tua ia te o male ainga. Ia tai lava. Tai. Ia talwai ono tātou taimi ia a wale mwhai lava le fia whaangolongo I manatu mwhina ngalo au mai. Me fo ila le ia manatu ia peto e tasi tātou wala au. Ia ona whaamuta lea se tau mwhai atu so soani mumuni. Ale whai por kalame whaatalo whaatu tātou to ole runga tātou leina. Whawhero ia tu tātou to ia tawalunga mai o e tātou por kalame leita eo. Ia mana tu ale mawatu ia toi tamu whai mai. O te manatu wa langa e whai lava foi e tātou muri tai le taimi, langa e pule lava taimi a tātou. E wha manoa tui nei tina na wha soa mai le nei tae au, ia ua soani tele lava le tātou por kalame, mai manatu fo ia o le tali fo ile na o le tātou wha soa. O le tala pei o na tamu whai e oto toina atu, ia a tonu lava ua whai tau wafe tau sanga talu na tu tupu nei mea ia Israelu ma le nu o le atua. Ai au ngā tele ro tātou taimi. O le tātou au tū e peo nā matu e mai whina ngalo. Ia tau si sia le tua oi o le tātou wala au wina mai le atua. Tā ua tele. Mai peo anu utamu whai atu taimi wa sola. E le o matua mauti noa le mafuanga. Wa lai o na malosi le loto usia. Ma pei ua wha maua lunga inai. Ma wha fefeta inai lon tangata. Ai paule mea tātou te manatu natu iai. Masalo po ua umi telela na nofo inga. Lima sifu male lua tausanga. Ia ua manatu fo I usia. Ia ua iate ia le manosi lea ma le pawa lea. Ia ua tu faitalia iau ia fai mea uma. Wa o ai lona atua sa ta uami tonuina I le vama lona atua. Ia e pei ua whaangalo maalia lava e usia. Lea ua tatou vai peo na whaasoa mai ia naitina. Ile nei tai au. Ia ua o lava I mea pa ia ua apa ia ile malosi o le tupu. Whape nā tātou au nanga I le atua. O le tele lava o taimi e peisa I ua tātou maua lo le poto ma le atamai. Ele se me leanga o me le lei. Ai awa an tātou whai ma le whautauta ma ia tātou I loa le ona mea ia tātou te maua. Ma le malosi na ia au mai a te tātou. Ma neia I o stangata e amata le lei toi whai u le lei. Ai o stangata e amata le lei ai whai u le lei. Ia peo se whaano noanga le nā. Le maita watu la I le tupu le nei o usia. Ia ona olona loto ua whaafeteina ma whaamaua lunga ina. Le whai maitu sipa ia uai ua tuai o ia I le manaia. Ai le fina ngano le atua tātou te I ui le langona. Po le atu langa. E mana o le atua ia I u tātou le manuia. Stangata sa ili I le atua. Stangata me tonu e matau. A le atu langa ua iai.
ua le iloa e usia le tuaʻo i le vaoia aua nei avea lona tulaga maualuga o ia o le tupu o le taʻitaʻi ma mea peisa iuana le iloa ai le ʻaufaigaluega a le atua ma la latou foʻi ma tafaioi o le luʻi le peno fai atu e aogā le tatou taimi mea o loo tutupu i tonu aiga nuu ma malo ai maisi atu tonu o le ekalesia po le alava lo vaai atu i lau faifeʻau e lē lelei sanalauga pe vaai atu e faamaʻimaʻi pe te vaai atu o le a le tulaga ia e iloa o le tagata ua faapaiaina i le atua ma vala auina i le atua ia e iloa le tuaʻoi le vaoe o le tiakono ma le aʻoaʻo ma lau faifeʻau ma le tagata ua faauina i le atua o le upa le faisalamu fai mai e faailoa e ia ona hala ia mose a o ana galuega i le nuu o le atua po le alava lou naunau e te fia iloa ala o le atua ma mea uma o la ua faailoa e le atua i lana auauna na o lana auauna lava na te silafia a o gana galuega na te faailoa i le nuu o le atua o le mea foʻi la lea ia tatou iloa tapu le tuaʻoi i le vao i tatou ma auauna le atua e le gata i auauna le atua ai faapea foʻi le vao oe ma le isi tagata ia e iloa tausisia lou valaauina tu tiakono i lona tiu te faatiakono tu le aʻoaʻo i lona tiu te faaʻoaʻo tu tagata lotu i lona tiu te faatagata lotu faapena foʻi le vao i tatou ma le mālō ai maisi o faalapotoga eseese o mea uma ma tofiga uma ua uma ona totofi ai tatou e le atua o le feʻau tāua o le taeao nei pe ona māua i finagalo ia tatou maua le loto maulalo o le tāua ma le aogā le o le afio mai o le tatou alii o iesu keriso e leʻi manatu a o ia o le alo o le atua o le tupu o ia o le osi taulaga silisili ae faimai tusi paia tusi a filipi e lua lona tafaipuelima e o le valu ia ia te outou foʻi lea lava manatu sa iā keriso iesu o ia sauiga faatasi ma le atua e leʻi manatu o ia o se mea faoaʻina ia tusa o ia ma le atua a ua faamaualalo o ia iā te ia ua uiga faatasi o ia ma le pologa ina ua faia o ia faapei o se tagata na iloa foʻi o ia ua tino mai le tagata ua faamaualalo o ia iā te ia ua ana ua ooina maliu mai le tala a paulo o le maliu lava lea i le satau sa moae ia o le tatou polokalame lenā faafetaitele lava ia na valaau mai ia faamanuia le atua iā te outou mai se foʻi ia o le aga atu le faaiʻuga o le vaiaso ia manu ia foʻi le faafogafoga mai o le tatou atunuu manatua ia tausisia le tuaʻoi o lo tatou valaauina mai le atua a le a tatou faamaulalo i le atua i le talo faaiʻuina i tatou lo matou tamae o le lagi faafetaitele lava i lauafioga ua toe au mai e se aluu i tau mo i matou ina ia matou iloa ua uma lava ona e faataoto le tuaʻoi mo le tagata ua e valaauina ina ia matou iloa ona galua le tagata e tusa ma lana tofiga ua e filifili ai i matou i lenei ola matou faafetai e ui o se feʻau ua au tausaga a o loo au mai pea le faamanatu ma le tatalogo ina ia matou iloa ona matou faamaualalo te isi ma ia matou iloa ona vaai ma ave le faamuamua i lē tatau i ai le faamuamua faamanuia i matou uma lava faamanuia sa moa atoa mai lava i lea tafa o le lalolagi o loo maua mai ai lenei polokalame ia iai lo manuia faamanuia ia auauna totofi o le tala lelei ma la latou galuega o si taulaga o loo faia pea ma le alagaina o le feʻau o le manumālo ia faia pea le feʻau ma le loto tetele ma le faamalosi puipui sa moa i lenei faamaʻi ia aga lelei ia maua pea le toʻafilemu ma le faapalepale ia matou usi taʻia foʻi faatonuga uma ina ia manuia sa moa ma le lalolagi ato faamanuia lenei ofisa faasalalau le alii pule ma le ʻaufaigaluega ia iʻu mea uma matou te faia i le viiga o iesu o le matou tatalo le faamagalo se lape o lenei aso i le toto iesu keriso o lo matou alii ma lo matou faaola tumaumaia i o matou luga uma lava le manuia silisili o oe le atua le tamā le atua le alo ma ia mafutaina i matou ma lou lava agaga paia
nei maso umai o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Ia, ia le tua sa moa le atanu pele i le loto malenganga ni teimi on le a woli. I o le ua tātonu li tulai se fulmane lua na ua whaafonga le atanu i le tātou polo klame whalenganga le nao le moli o le ava. Ia peo na tāpena ina le sunga le whaafengainga Pastor Sione Leasi i o le whaafengainga o le Ecclesia Samoan Assembly of God i Johnsonville. E pei ona whailo atu ste mosola i o le polo klame le nao maea ona au inatu le neifu i tausanga. Ia ona ua taualunga i le polo klame o le mori e le ava i le neifu i tausanga. Fai foi sina malolonga lau whainga luenga peona taupati mai eile. Mai lava ia Januari o mai foi nei teimi. Ia le na taulunga e tu le asorulu vea son vai atu nei. Ia amor nei teimi o lo wha ua atu tātu polo klame i replay po podcast o polo klame. Wha le nganga ua maea ia ona au inatu. Mori le nganga whaafatai ia mo le whaafonga o le tātu tunu. Nei teimi o lo tali tu le suma lua si mai le whaafonga. I le whaapoponga neo tātu talafoma tātu talamai Samoa. I le nei au oli whaafatai. E toi whaatalo whaatua sa isi lea whapoponga o talafou mai le sifofonga le lau mua mo le ni vaenga o lau auli. E lima se lau luas fulu tāla le tupe ua whaatonuina e le Tenancy Tribunal se landlord i le motu i sauti e tutongi atu se tina no foto atasi e mawele ngase o le kānisa o le whai ai. Ina ua ia tu li whamalosi e se le tina ma le whale na nofo mau tutongi ai ona o ni vaenga o le whale na mo o mia le toe whaale leia. Peita aina toe whaasara lau i lungo le maketi o whale le toe sa i linga o nisi e no nofo ai i le wha aso muli ane ma le whaopoponga e se lau tolu se fulu tāla e whaopopo i le tau o le whale na iai mua. O aperila i le tausanga nei na mawa i le whale e nofo ai le tina malana whanau. Aina ia mawa muli e na o le lua aso whainga luenga nau e se mai ai ma le whale tuai. Ai toiva aia o lo o whaasala la wina i lunga o penga ta whailangi le trade me. Na tā ua e le tina le te leo le mawhatianga na ia te ia ina ua whaatonuina i le landlord e ta tau ona o ese. Ua whaasala ina le e ana ina le whale i le lima se lau lua se fulu tāla. Ona o le leai o ni whaamao ninga o ninga luenga whaale lea i le whale ma le soli tu la fono o le tusina tuina atu i le tina. E le na o New Zealand le atunu una pa uma walalo le fuainu mera o tamaiti e le leile tusi matematika faitau tusi ma le whaasai nisi. Na whaalia isu enga la tamai na whaia i le porkalame a le OECD po o le porkalame mo tamaiti a onga mai fafo ato New Zealand e se furu lima maka na pa ua i le numera mo tamaiti ta e se furu lima tausanga i le mata upo le matematika. Whaase lau fitu se furu iwa maka o mata upu whaasai nisi ma le faitau tusi na pa umai i le wha i le lima maka
maka, 5 selau ma le wha, ma le 5 selau ma le tasi maka wha maumauina. Ua si itia le wā i le numera o tamaiti mai i a inga matitiva, ma tamaiti maumea, o whai numera pito i pa u lea talu mai su inga, peitai, e le na oni usila lea tunu u olo o whea ngai, ma le pa u i ia whai numera, e walu se fulu tasi isi a tunu una awai i ia su inga, se fulu fitu maka ua pa u ai le matematika, se fulu tasi pa u mai le whai tautusi, talu mai isi whai numera wha maumawina na whai ai su inga, i le lua fe se fulu walu. O le porokalame o le pi isa a, po o le Program for International Student Assessment, e ta i tolu tausanga ma whaatinoina, talu mai le lua afe. E wha afe fitu se lau tala vou ta i se fulu 5 tausanga mai ia o ngai se lau ono iwa, na sue i suenga o le kuatalo na tolu o le tausanga talu ai. I ono se lau iwa se fulu afe tamaitia o ngana sue i suenga i whafo ato New Zealand. I se suenga whaavao malo na whaia inisio tula fono e tau fia i le ula tapaa na whaailo ai o le toa tele o tupolanga talavoa New Zealand o lo o lango ina manau ia tau fia si kaleti i New Zealand. Mamana na au ia soifua ane i se si o manga sa oloto mai le ula tapaa. O le suenga na whaia i kānata na whaailo ai o le fitu se fulu iwa pasene o talavoa i New Zealand mai le ta i se fulu ono i le lua iwa tausanga e mana na au e tau fia le ula tapaa i New Zealand. E tutusa le leima le lango ia ave e sea le nikotini mai le ngao singa o sikaleti. Na whaalie Dr. Jude Ball mai le University o Otago e maoa ele i ungo suenga na whaia e o lava i tangata ula tapaa na lango ina lea fuafuanga a le whainga malo ua mawai atu. Na ia talo sanga ina le whainga malo so o whaatasi wai ai nei se i toe tō manatu i nisi o suinga ua fuafua e fesuia ai ai fuafuanga a le whainga malo a le leiba le ana tau mawhai ai e whaititia le ula tapaa i to tonu o New Zealand. E le i titi fo ma le 5 i tula i le aso e whaalu e le toa tele o tata New Zealand i lunga o le initaneti pe ona mau e suenga fau a le University au Kilani e tolu a fese lau tangata na whaia i le suenga o se vaenga o sa ili ilinga mo le poloketi o le World Internet Project. O le ono 2% o tangata na whaia i le suenga na tele ina whainga luenga mai le fale e whaonga ai na i le initaneti. Fase 10% ua si iti ai le ia o mai le COVID se fulu iwa i New Zealand. Ni mas 10% na suia ngaluenga mai leo i whaiwhainga luenga i le whainga luenga mai le fale. E na o le 2% tali tonu o loo ngā solo le leile lanolangi o na o le initaneti ma upenga ta whailangi peitai o le 3% na whaapea mai ua whaaleanga ina le lanolangi o na o le initaneti. 3% ele i mauti noa ua wholasia nisi o fuafuanga al matanga luenga mo mata upu o le loto i fale e fuafuanga i mata upu o ngaonga e lamati ai soifua o le lautele i lunga upenga o feso o tainga i le masina o Uni. O le asona na fina whaatauto ina i whaipule o le palemene, masai ai nisi o suinga ina ua whaatauto ina whaipule o le te pāti Maori. Sa le ita ua i whaipule o le pāti Maori, le suafo le tupu, King Charles, i le ngangana Peritania, peitai, na suia i le ngoa Maori o King Hare Hare. I se whamatalanga le liti o New Zealand whaapea, o le upu Kingi Hare Hare e whaaliliwina o se papala i le pautulo, po se mea e whaatinga i le isi tangata. Peita aina whaamanino i le isi taitai o le pātia Maori, Rawiri Waititi, o le upu Hare Hare, o le isi ingoalia e ave i le tupo sa lesa, na whaia fo'i waiata ma siva tau a Maori i le taimi o le whaatautonga. Na whaatauto le sui o le National Jerry Brownlee e avea mafofonga whetalai e le kovana sili o New Zealand. Ua mawhaine i tangata e whaonga ina le whale tupe o le Kiwi Bank mo te ngā tupe, ona whaau ngā telefoni whi avea ai e totongi ai whaatau a wala atu i le Apple Pay o le whale tupe le ANZ na mua ai whaalawi loa ma whaau ngā le app i lunga o telefoni whi avea ai e totongi ai whaatau e au noa ma le whaau ngā ina ni cards a mata mai a o ke topa i le lua whese fulu wono o whale tupe o le Westpac, ASB ma le BNZ na muli whaataita ai i le aitu a inga te konolosi i le mai au na mua ai whaau ngā ina e le ANZ. Ua lewa o na whaatali le toa tele o tangata i te wala tau tupe le Kiwi Bank mo le taimi e whaonga ai e le au nanga whale tupe lea te konolosi fou. E silia ma le tasiwa e tolu o au nanga e nafa ma le waainga o pepe ma whanawiti ua iai se malilienga e whaatutu sa pea le tutongi ina o ala tau whaia onga
mawhaia onga o au nanga o au onga a mata i le tutongi tutusa. Peitai, e na o le tasile maasina o lea malilienga pe ona lipotia le leitio New Zealand. Na whaali ei whainu mera wha maumawina ale matanga luenga o a onga, e afe ma leono au nanga ua malilie e tutongi o lato tangata whainga luenga i tutongi ato atoa e tutusai ma tutongi o whaia onga ia o onga a mata mai i le aso mua te sema. O le isi afe ma le valutasi na malilie i le tūlanga tutusa mo le whaalau te linga o ia tutongi. Lea sa le lava mai le tutongi ato atoa mo whaia onga ma pulesili whaapele 5 se lau ma le valu na talosanga ia tau mau i le tūlanga tutusa o tutongi mo whaia onga e le tūlanga ono o le whaatūlanga nga o la asanga i se fulutasi mo le whaatūlanga nga o tutongi. O au nanga ua malilie i tutongi tutusa mo whaia onga wa onga a mata o le ate le se tupe whaatupe ai e le matanga luenga wa onga. O le masina o aperila i le tausanga fau fato a whaamai aina i le suesuenga o lo o whaia e le suetu Cecily John Ryan whaasanga nga i le komisio whainga pālota. Ma le mafua anga na sisee ma whaale tonu wa i le au nanga i le whaitaunga o pālota mai le whainga pālota tele ale atunuu na se ima vai atu nei. O le ai loi na ai po o a whainga whaavae na whaamautino ai le ngā solonga le lei o le whaatūlanga nga e le komisio whainga pālota. Sa whaatino i le whaitaunga o pālota i le whainga pālota o New Zealand. Na maua le komisio whainga pālota ni mea sisee i le whaitaunga o pālota ina ua umale whaitaunga aloa ia pei ona whaalie Ryan. E to o te tangata malanga mai i visa whainga nuinga, o lo whai esu enga o na o la au whaasaina lena maua i seno whaangai au kilani mai se o sofa inga i le vai aso taluai. O le to o lua se fululua na lokaina i leo, e to o se fululua ua fuafua e to e whaafoi o lato watunuu. O le to a iwana na nofo whaasolitu la fono i to tono New Zealand, ua lewa ona mai a aso whaatulanga ina mo o la tau visa whainga luinga. I se pepa o whaamatalanga mai le MB, o lo o whai esu enga i le isi to a se fululima e malanga mai i Accredited Employer Work Visa, po o visa mo tangata e ai o lato to mai whaapitoa e mo o mia e New Zealand. Masu e pe le o a wai ka mupani whainga luinga i ia soni ngā tu la fono i le whaonganga o la au whaasaina. I se lipotia leo le vai aso taluai. Na tā uai o nisio i lato mai Vietnam, na malanga whaapitoa mai lava ona o le whaangai o inga ma le whaatawa inga o la au whaasaina. Ua whaasala lau i lunga o upenga ta whailangi se atau se ali i tolu sfuru tausanga na tau fia manofo wawa aia leo i Mount Maunganui. O lo ova aia i le ata le tuli vai leo o le ali i luma o se mga ala pisi i tauranga. Na whaamaunia mai Ele1 News na toi maua i leo le ali ma o lo o fuafua e toi tula i luma le whaamasinonga whaitu maloa tauranga i le aso se furulua o le masina nei. O lo molia le ali i molianga o le whao o lima i se tangata o lona ainga ma le umia ina lea o nia o penga. I whafohatua New Zealand, ua iai se fuafuanga ale malo wharani e fuafua e whaasa i le whaonga ina o i tu ainga sikaliti o le vaping. Po o le tu ainga vape lea e tasi le whaonga ina matiai. O i tu ainga sikaliti ia e ese o na wheleiva, ma ua ta atele i tupulanga talavou. Ua ta mawhaile malo o wharani e whaia se fuafuanga e tau fia i le whaonga ina. O le fuafuanga na langolango ina malosi e le Palemia Elizabeth Bourne, ma le minister soifua malolo ina, Orlean Ruzu, ma le naunau ta inga ia puipui ai le soifua malolo ina o talavou, whaapea puipuinga mai suinga o le tau. Na whaamoemoe whaataunu uina se whainga pālota e winga i le apili i le pō le asonga fua. Ma a whaapea e pāsia o le atu ina atu i le senate. Mai ono a mata whaamamaluina ia se tema o le tausanga fau. Na whaalia Marian Caitlin o le sui mai se tasio whaalaputupotonga e te e atu i le tapaa. Le Alliance Against Tobacco o le tele o iei tu ainga sikaleti po o electronic cigarettes e ngao sia mai i pepa i ila. E whaonga ai naita mai maa e iai le lithium i tonu, ma isi fasi u a mea e iai le cobalt ma le bromine. E tele fo i nao fia i tonu le nikotini. E tele isi atunu ua mafaufau i se fuafuanga e tau fia i le whaatawina o ia sikaleti e iai Beritania, Ayalani, ma Siamani.
Ua fautuaina le kamupani wa alele ali Fiji Airways tangata o loo fuafua e whai malanga i waitai mioaso fia o le afa aititi ano fua o malanga wa alele i atu motu o le Pasifika. Ona o le vaitaulea e tele i nā whāti ai motu o le Pasifika i a whā. I se pepa wha matalanga na whailo ai e le kamupani wa alele o nisi o malanga wa alele o le a le talia ina ato e ave lalo. Mo tangata ua umau na tutongi e tā ofi pāsese. O ia suinga o le a awhia i malanga wa alele i le malai wa alele whaavao malo i Funafuti Tuvalu, Port Vila i Vanuatu, Vava'u, ma malai wa alele whaavao malo i Tonga. Tala fōia mai lisi ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le aso. Toi whatalo whalengang fia le ngā tutonu nei vai aso lo tātou atunu, e se isi foi le nei whaopoponga o tātou tala melo tutupu i Samoa. Wa amata nia o onga e sila ai le matanga luenga o whātu angam whainga whaiva, e sa idi awala moni fafo, e tinei e le whaamai o le FIFA Afrika le waila tunu e a awhia ai me tuao lo, mai e au ina pepesi, o le au atu ina matua fia la fupua a, sedi atu ilo le nā, o le a fia o le soifua malolo ina o le tangata i le tau mawhaina o ano le manu, pe a whai ua whaavela ina o lo iai le siama. Wa ripotia mai nisi lau whai lafu manu le ua o atu iai le wha mai, o lo ua a fia i ma la fupua a whanga whao, wha pia fo i pua ata aloa po pua ai vau. Wha alia se sui o lau fisa o wha atu anga, o le siama le mo pua a po le swine African fever, e leo tele se vaila o ima whai o Natalia tu e leo whai la fumanu e tinei ai le wha mai. Ai o lea wala le nao le phone tanga o lo whai e le vai aso le nei. E tā ngofia i nisi o wala e mawhai o na te te atu ai. E tā ngofia i le pipisi wha ta milo lea siama e la fumanu i lo tātou o tunu. Wa toi tu ina atu le lui ma le tawana wa atu motu lai te le Pasifika, i malo te tele le lololangi lana phone tanga o lo usui e le te mile nei, e na ia tu i ti tia le kasa o ona le whaalanga i nai le ea o lo au mai e lato whalinga o si mea te tele, ona o i lato ia o lo o te lelo lato sao, e le whaalanga ina leo leo sone, a o lo tau mawhai atu lava atu motu lai te tu malosi, e pui pui a masa ilia awala, e tu i ti ai le whaalanga ina o le ea, ona o suinga o ngongo le tau lea e tau tinaia. Oni whaenga i o le launga le whionga le minista o le mtanga wenga o sio manga mpuna o whaale natura, to susulu Cedric Schuster. E fontanga malo laulangi le o lo usui e tupai, mai o se tasio vaenga o mata opusa tala noina, o le sa i lia o se wha upunga e tō sina uma i ai mafu fauta i tae o atunu o le laulangi, e le onga o suinga o le tau le ua aia i le ona po nei. O le wha nau te inga i suinga o wha upunga, e o ai loto atunu uma, le matau ti o le awhianga o tangata soifua, mai kasa o ona e le o whaai ti tia. E le o mawalawa se toa i le mata au pule li tala vaua o ngali universite na maliu le lua tausanga taluai, o lo aveni mamata au putu ngai lunga o pengu ta wha i langi, e na ua nga i nisi o mōni mau mawha ari o lato fina ngalo. O le fontanga le kapeneta le ua wha ngā solo, o le atango fia i lo le mata au pule nei, o na satu i natu le fionga le loia sili mosa na fautuanga, pe ono awina maini leo mai fafo lato te whātou te yasu e suenga. Peitai, e le i aise whaai unga mua le kapeneta e au mai aini leo mai fafo, e fesoa swani leo sa moa le whaatino ina o le asu e suenga. Paule tu langa na whaai loe telefou, wa mai ale telo ngā yo inga le ofisa le loia sili, e le whaatala noa ino moli mau uma sa mo o mia, a e toe tasi le moli mau le o lo tali pelo na sa ilia, o lo talo sanga i pea le ofisa le loia sili, e na ia susu mai ina ia whaia sana moli mau,
e tusa i mana mori mau sa whaai loi lunga o upenga te whaai langi. Pei tai u whaai loa mai alo fisa le loia sili, o mori mau ia wa mai a whaatala noa ina, e lei wha malia ina ai su e su e ngā leo leo, e tusa o nisi o tuwa inga, o lo whaasanga i nisi o e mautofi o le atu no. Wa whaatatia e se le whaamisi nonga se tasi utalo sanga le fia anga wa whenga, mo le ave e sea leo ni ainga se toa wha o lo no fo ia o lātou whanua, le o lo tua oi ma le visa le imoa, ma o lo iei se fe ese inga o lo iei le te minei. Pei tai le whaamisi nonga i le aso na nafi, na whaauru whaatope tope e loa tālo sanga ia ainga, i le whaamasi nonga e tusa o le tālo sanga a whenga. Pei tai na te ena le whaamasi nonga, ona o le tūlanga o le tuai o na whaao fiatua lātou tālo sanga, a o lea ua whaanga solo le mata opo. Whaeloa se tasi o sui o ia ainga, whato ao lātou i loa na nafi i le whaamasi nonga, o loo ua iei se tālo sanga a whenga e ave e sea i lātou ma whanua o loo na no whai. Ma o lea la lea, na whaauru whaatope tope e loa lātou tangi, pa ngā lea, ua te ena ele whaamasi nonga. E leo mai loa se aso lua tolu po i ele talo sanga le fio anga o whenga, e toi ilo ma wha wawai le nei mata opo. Ua wha lia popo lengo le te tai o le po kalamea po tasi whanea lili, e nisi o suinga o aia inga o ngā luenga wha vai teimi mo alo ma whana o le atu no. Mai eilo na talitanunga o le a fia e le po kalame, e meise lava i le vave o na maua o manuia mō tātou te ngata ma ainga i le tūlanga tau le ati nae. E a ngā i le whina ngalo atuatanga Lord Joanne and Dale, e le whai tionga lea watu ina atu e leo whai pisi nisi ma company, watu i tia hea lātou te ngata whai ngā luenga, e na ua wha maa vai ma oanga i ngā luenga wha vai teimi whafo. Sau no tuatanga loa, e au ona sila pisi nisi ma company i nisi o awala, e fō i ai lea whaafita ole. Pe a fuatu i le tausanga lava lātou i e tasi pe a whaatusa i tupe maua, e ati nae a ingo i lātou sa whai ngā ruenga mo le tausanga ato i nei bisinisi ma ia company. Wa sidi atu lon te leo le ese esenga, e le vave o na tali mai o fua ngā ruenga o i lātou o lo malanga, i awa noa o ngā ruenga whaavai taimi. O se tasi o awala e te tau na sila i eipe na whaai loa tuatanga loa, o nisi o alo ma whanau ia ua mae a onga e li ausia ia maka ia nga e ia onga i whafo. A e li ausia fwoi tausanga ia nga vaai mo awa no ngā luenga whaavai teimi. E a oa oina le lei la tō ia ngā luenga i olo mo o mia. A e maise fwoi la tō retire o lo i iai le to mai masane. A e o lo ma whai lava mai iai le whanau naunga ngā lulue. E whaonga ai ia awa noa e to tonu olo tātou atu no. O tala fōwia mole o ngā tutono neiva yaso, manuia Samoa, whasoi fōia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Ia le na ufa fonga tatu tunu ufa poponga lona lua na ia pol fa poponga ia o tatu telefon tatu tal misamo tatu no litula suma lu lia wuli le tatu se antu musika mfa fianga su fefiloi ia mole nei fo ia so lulu tali tula lua tau lunga tatu tau tua e tali tula tasi tau lunga tatu tasi ono tesi martasi famo ia mafuta mai I musika su fefiloi ia o al faivo fo ia I tau mftanga ia mamalo longo le ia wuli fa aftai
tala lele mo e, le tala lele mo au. Na fata wina mea manongi e asi ai le tunga mau. Le tala lele mo e, le tala lele mo au. Wai no le tunga maua manoa, wale o iai toe o iena la e ai. Wale o inei o ia ai, ua to soi fua mai. Le tala lele mo oe, le tala lele mo au. Ua longo mai le tala ua to e soi fua Yesu. Le tala o le file mu, na longo mai e angelu. O ulu ai misionare na tala ina o tina. Le tala lele mo oe, le tala lele mo au. Wai no le tunga maua manoa, ua le o iai toe o iena la e iai. Ua le o inei o ia ai, ua to soi fua mai. Le tala lele mo oe, le tala lele mo au. Wai no le tunga maua manoa, ua le o iai toe o iena la e iai. Ua le o inei o ia ai, ua to soi fua mai. Le tala lele mo oe, le tala lele mo au. Le tala lele mo oe, le tala lele mo au. Le tala lele mo au. Le tala lele mo oe. Te amata
solela o e o le tala moa utalo sanga o se mitima se itula ma i vasalea kua te a e Samoa o lau tautua sa le lolo mai o i muli whanua o lawe tau lupu i au fuafuanga malo le fo e ua wha malo taua sa i Samoa o lau tautua sa le lolo mai o i muli whanua o lawe tau lupu i au fuafuanga malo le fo e ua wha malo taua sa
se I e tanga I vai whanua o le nubali pe a pio ai o le malasi ma le solo solo o matangi masi o vai o vasi vasi e malono ai mai la o peni na le auro le la o pululi pano e po fea o e la umana me ai le whaangalo ia so fai pe ano fia fia e ua le ngata mai lea
Sio utawafiafi Sawia tasa bali Mase ie tanga Vai whanua ole nuubali E avio ai ole valasi Male solo o matangi Masi o vai o vasi E malolo ai mai La o penina ole aurolea La o purolipa no e pofea O e la umana mea ele whaangalo Ia so fai pea no ufia
whaya inga o me fo i mata a mai le suain fulu o pua awa le vesi ai o le lalolangi Whaapea fo ina o tangata e maua i le mai o le fulu ai masela wala to olo o au mau i atunu o malulu o le a fo i wa fulu o pua a wata fefe ai o se mala e o ina sau se fulu ma mo se i fulu ai male al baka a fai wa enga se ngase na faloa i le fale inu se fala alu i te i ua se lalau ma ai fo Samoa fo ina lo moa e no le ko feo le kano o le mamisi ato atoa move that swat move that swat move that swat flu move that swat move that swat move that swat flu sole o le pulupua o o solo pepe oi mai pepe ai mai le pale mia e tike o pe ai le fa ai tete ya fa ke o le tele fa la ve pa tele ya no mai o ai venga me ma o le suwain pa pena e o ile langi ai be ya ka ikau mau aku el swine flu hey move that swat move that swat move that swat flu move that swat move that swat move that swat flu Samoa e lo u tunu ia pa aunga o fa utuanga mo se ikau so aku o pe a u maua o ile fulu pua o se talo fa inisi o ni so ifua u mai mau pui nei lo ainga o e fa pe a malau fa nau Lalo o le toto maua lia luma roa pura la ai luma toi la ai tua mauso mai loa i luma vai leo super sa pali au takau u pui mana va e manga ia fo inga kanga e mo wala ko lo malos ke le ko mo se ko ei wa a fai wa enga se ngase ni ko lo ami la fale inu se fala alu i te u se la lau va ai fo Samoa fo ina lo moa no le ko feo le kano o le mamisi ato atoa move that swat move that swat move that swat flu move that swat move that swat move that swat flu move that swat move that swat move that swat flu move that swat move that swat a fai wa enga se ngase no polo a le fale inu se fala alu i te i ua se la lau ma ai fo Samoa fo ina lo moa e no le ko feo le kano o le mamisi ato atoa See
la la la, ta la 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 la, ta la la la, ta la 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 la, ta la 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 la. Le masina waba ai lunga o maunga, mafau ngai le uma. Le masina waba ai lunga o maunga, mafau ngai le uma. Ta la la la, ta la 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 la, ta la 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 la. We te oli oli, se uo ai pa amaoni, ne ave tau I le oti. Ata te musu, se uo ai pa apupu, ne ave ane pa se le mutu. Ta la la la, ta la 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 la, ta la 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 la. Ta la la la, ta la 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 la, ta la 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 la. Si fe, tango ilo. Na me oia o si fe ua tilo mai ua le malia lona loto I le mea ua fai le mo ina negi te iane ua e pa
Tofi alea faina te wanelo manatu o insaisi aso etasi ai uema Tofi alea faina te wanelo manatu o insaisi aso etasi ai uema o insaisi aso etasi ai uema o insaisi aso etasi ai uema Amatele o te au ile sabi moana o apau o
te lelea e pei o lea e to ta fia fata si vaoe Yesu Keriso susuru mai o lou mamalu nganu e mai i le lalo lagi susuru mai i le ua seva mai vai Yesu e susuru mai ka pia mai atu yon kufonga Yesu langona lo alofa langona lo piebu Yesu ana oe ole ala moni ilunga ta pia fata si vao ia somba susuru mai olo mamalu nanu e mai ile lalo lagi susuru mai ile ua seva mai vai Yesu e susuru mai olo mamalu nanu e mai ile lalo lagi susuru mai ile ua seva mai vai Yesu e susuru mai Sang
Samoa. Ole ano fala o Samoa lea. Tau fimau, lo pale Samoa. Ole ano fala o Samoa lea. Samoa, ala mai do, sapa lo wingoa, mea e te fai, paia ma fai, tamo pe ona e ai, lo fa avai, ia fa amua mua, tamo ole manuia le nau ta ua, pe amu fani, no fo fatasi, sa amo o a, o oi ole penina, pe amu fani, Amuye o Samoa, talolangi ato, lo fa avai, te atua lea. Puasa wainei, ile va au mani, malo, fai mo fie. E lima fetu, o la fu a Samoa, ua ngia, ile era. O tu puta ma se tu puana e fide au Samoa, o le tama a inga la u Samoa lea. O tu puta ma se tu puana e fide au Samoa, o le tama a inga la u Samoa lea. Good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. Oreli ile na le fai fa choanga. O tamaurina mai o Yokohama. Ualai pa ile tutongi fa tova. O isi o fasi pai, a o isi ai kukama. Oreli ile na le fai fa choanga. O tamaurina mai o Yokohama. Ualai pa ile tutongi fa tova. Oisi o fasi pai, a oisi ai kukama. Ua ala fia ole
tamaiti. Talu o lea ve taavale ina ua tuso i le papalangi. Good morning, you are Fama. We are Nico, Tuko in Yokohama. Ua tau le ai ni tamaiti. Talu o lea ve taavale ina ua tuso i le papalangi. Good morning, you are Fama. We are Nico, Tuko in Yokohama. We are Nico, Tuko in Yokohama. We are Nico, Tuko in Yokohama.
tau lau Lili o le vau O oe o lo uau Valasi manu lele o le vau Te te talia si o umanao Ina te tala mai alo fatu Na oia mai lasi O te papa si ulangi O te fola fetalai Pe atafa fesangai E te alofa moni ia te au Ina tatala mai alofa tu No, ile ufi Ai fe ile papa E tau mao tau sala Afai wa e musu Sau se I fai mai Longo e tino le masia Eu finangalo tau sala Wata upu fai mangana Tele manava ai leva ve atamai Ai fai pea ia tali tawane ai Fai va utamali io le fetalai Fa'afia siri e fa'afia vi Olo umana o le atoa Mai tau anga fau Tau pea malafo atu Le I e pea mai ua o le ma fau fau For love No, ile ufi Ai fe ile papa E tau mao tau sala Afai wa e musu Sau se fai mai For lava Ai ino yanga Tia for lava O whawhiwhianga sui whiwhiroi nei temi o le au uri tau tō mōre si whonga lo mui Wellington i amlana polo klame ia ile nei fo i e vaengo le aso lulu a sono i o nei masina o io a te sema i le tātou wholonga i o nei tu sanga rua whenua se fulu ma le tolu manatu
e leo te mau i ona tau runga tu leo tu tuar si fonga o la mua i ana sa mo capital radio mo le ya so lulu manatu ia o lo o so lo leif fuanga i mga ruenga o la singa i ono whenga i marita tu tunu ia ua mana ia fo ia tātou musika so i whiwhilo i le ia wuli ia wha no file mo e fo ia le nei fo ia so lulu whia mga ruenga mesi fo i tāpu inga nei o tātou mātua i lo tu me panga i mota malau e le te mo la wuli atala watu risunga ia peni mala le mafuta mai lunga tatu apio fo linga mara tatu YouTube channel Roof Liu atala fatu risunga ia Jack Sparrow atala fatu fo ia Sina Leo Jack Sparrow le mafuta mai Vanuatu ma lolo se fua fafuta le mafuta mai i le nei temi o le a woli driver awa e te ona le soifua o tangata ua yo lima se tuulongi mita bero ma se tene e ba aisi fai le le fatali mai le fale awar so onsi ile ta o au pa se se ne ite iwa e oso atia e ga tabale ma ba I love you o ka starting at linga with the beep beep and the boo boo taxi driver overload dice I see the man all over and so go by taxi driver Tātou se atu risio musical Christmas i mwhawhiwhianga le uto sumar toro minuto to neno le tali tulai lua tātou lulu lima i ma tātou whātou whāwhoi wa fo istau tua mo le nei fo i aso Lulu Pacific Love Band i ma lanto Xmas Mix i mo oe ni vai ngole woli te whaatala whātou i la ua vipasi la ua viupa la ua vitaxi la toro whiai mga luenga i lunga leala ma lol whātou tua saunga le mu i a mana tua whaatala whātou i la tolo ma futi mai tono whalwhenga luenga o ofisa ia o felava ma lor tau ni vai ngole aso e leo te mau tau runga foi leo nei aso ma fufuanga Pacific Love Band ma lato pesbisega Christmasi
from the way to go. Yeah, you don't stop now. We mix. Yeah. Are you ready? Love your mercy, girl. You don't stop. We go. This is the king, everybody. Yeah, yeah. Jam it with us. Here we go. Tell them, girl, don't stop. Be by with the girl. Rejoice, rejoice, when Jesus reigns, and saints the songs employ. While fields and flowers, broad hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Aleluya, aleluya,
Ia sa mo la tunu pele le loto ma le nganga manatu ia o le ua tātou ma le teimi tātou te lulu lima tātou whaatou whai foi. Ia wafo istau tua ia ale si fonga lau mo le Samoa Capital Radio ia mo le nei foi ia so lulu. Peno ia le tātou polo klame mai lawa li tu lai fitu le tai au ia si pa ia mai foi le nei teimi o le awuli. Manatu ia wha mo lalo atu le tātou polo klame le nei teimi se upo se tala se ngana o le tauta mali ua pa o papa wa le tonu foi ia o sale lau whaafoa mai. Ia o le mātu se talo wha mangalo se a leu, ia se wha le tonu le tātou tautua. Lafo inu le aina, ia se wha vai vai, ia ma se a leu le tātou o whainga luenga. Wa e poto lava le tautai ia e se lava le nātu yama. Manu ia tele le leia fiafi ma fuafuanga o tutoe, me se fo ile anga iatu i maanawa i o ngā luenga, me se fo ile mai e wha o ngā alo whanau. Tātou te whailua ili te masani le aso a tau le tulai fitu, e songa a tasi tuto le waa, ia molo ni tangata la tātou te whailua ili tau le tulai fitu. Ia molo te mnei, mātou te whaatou whawha soi fualau whaasau saunga Samoa. Tau lunga atu le pespesenga tala le mātou tia, ua whanau mai Yesu. Manuia le fiafi ona, o le tātou polo kalame, ia ua wha moteina le teimi, soi fuama i manuia.